Azul fell-awen, nekk d Nadia Baroud, ad iliɣ yid-wen, ncallah, tameddit-agi, di Radio Numidya. Iḥu! Ay, ay, akkenni! Teddawarem, tettezzim, yeɛreq wayen tettnadim, slet-aɣ-d akken ad d-tḥeyyim, Radio Numidya di lebɣi-nwen. Imawlan n tmeɣra, qqleɣ newweḍ-d, qqleɣ da, s lferḥ nejmaɛ-d merra, neḥḍer ur nettu lɛada. Imawlan n tmeɣra, qqleɣ newweḍ-d, qqleɣ da, s lferḥ nejmaɛ-d merra, neḥḍer ur nettu lɛada. S lehna ɣur-wen nusa-d, d imraḍen n Rebbi, slam yelha ma yerra-d i wudem-agi d-newwi. S lehna ɣur-wen nusa-d, d imraḍen n Rebbi, slam yelha ma yerra-d i wudem-agi d-newwi. Ay imawlan n tmeɣra, qqleɣ newweḍ-d, qqleɣ da, s lferḥ nejmaɛ-d merra, neḥḍer ur nettu lɛada. Imawlan n tmeɣra, qqleɣ newweḍ-d, qqleɣ da, s lferḥ nejmaɛ-d merra, neḥḍer ur nettu lɛada. D ṣṣeḥ ssenɛud ikun, ad nzeyyen tameɣra-nwen, leḥbab yellan da ad zhun, s lbaraka n lxir-nwen. D ṣṣeḥ ssenɛud ikun, ad nzeyyen tameɣra-nwen, leḥbab yellan da ad zhun, s lbaraka n lxir-nwen. Ay imawlan n tmeɣra, qqleɣ newweḍ-d, qqleɣ da, s lferḥ nejmaɛ-d merra, neḥḍer ur nettu lɛada. Ay imawlan n tmeɣra, qqleɣ newweḍ-d, qqleɣ da, s lferḥ nejmaɛ-d merra, neḥḍer ur nettu lɛada. Ssadat lawliya, kenwi d-yusan s wannus, dɛut kra s nniya, tiṭ cciṭan ur tettrus. Ssadat lawliya, kenwi d-yusan s wannus, dɛut kra s nniya, tiṭ cciṭan ur tettrus. Azul fell-awen, nekk d Nadia Baroud, tsellem di Radio Numidya. Ay imawlan n tmeɣra, qqleɣ newweḍ-d, qqleɣ da, s lferḥ nejmaɛ-d merra, neḥḍer ur nettu lɛada. Ay imawlan n tmeɣra. Qqleɣ newweḍ-d, qqleɣ da, s lferḥ nejmaɛ-d merra, neḥḍer ur nettu lɛada. Ay imawlan n tmeɣra, qqleɣ newweḍ-d, qqleɣ da, s lferḥ nejmaɛ-d merra, neḥḍer ur nettu lɛada. Ay imawlan n tmeɣra, qqleɣ newweḍ-d, qqleɣ da, s lferḥ nejmaɛ-d merra, neḥḍer ur nettu lɛada. Ay imawlan n tmeɣra, qqleɣ newweḍ-d, qqleɣ da, s lferḥ nejmaɛ-d merra, neḥḍer ur nettu lɛada. Anṣuf yes-wen, azul fell-awen, lɛeslama, kunwi d kunemti d-isellen i usadrar n Numidya, gar-aɣ 30 dqayeq ad nemlil srid la akked tnaẓurt, la akked tcennayt Nadia Baroud. Ssarameɣ ad tilim yid-neɣ deg waṭas yid-wen, i wakken ad tessiwlem, ad temmeslayem yid-s. Ça va, ça va, tameɣra, tout va bien. Ad tili di lebɣi-nwen, tizlatin ḥlawen n Nadia Baroud di lebɣi-nwen, si ar d-nemlil ar deqqal. Wid tid yesɛan timeɣriwin, ad awen-iniɣ, lfuruḥ ara idumen di lehna. Ass-a d tameɣra, ass-a d tameɣra, c'est la fête, la fiesta. C'est la fête, la fiesta. Ass-a d tameɣra, ass-a d tameɣra. Quelle ambiance, quelle joie. Quelle ambiance, quelle joie. Venez chanter, danser, vamos baila, baila. Nezhu sans pitié, yiwet temɛici nesɛa. Iḥu. Ça va, ça va, ça va. Ça va, ça va comme ça. Tameɣra, tout va bien. Tameɣra, tout va bien. Ça va, ça va, ça va. Ça va, ça va comme ça. Nezhu jusqu'au matin. Nezhu jusqu'au matin. Y a de la joie. Ça va, ça va, ça va. Nefreḥ, nezha. Ça va, ça va, ça va. C'est la fiesta. Ça va, ça va, ça va. Baila, baila. Bailamos di Radio Numidya. Ass-a d tameɣra, ass-a d tameɣra, à ce qu'on s'amuse bien, à ce qu'on s'amuse bien. Eyyaw mɛaya, eyyaw mɛaya, ad nar ccḍeḥ d ccna, ad nar ccḍeḥ d ccna, ad nar ccḍeḥ d ccna, akka jusqu'au matin, eyyaw akken ma nella, bâton, bâton des mains. Ça va, ça va, ça va, ça va, ça va comme ça, tameɣra, tout va bien, tameɣra, tout va bien. Ça va, ça va, ça va, ça va, ça va comme ça, nezhu jusqu'au matin, nezhu jusqu'au matin. Ça va, ça va, ça va. Y a de la joie. Ça va, ça va, ça va, nefreḥ, nezha. Ça va, ça va, ça va, c'est la fiesta. Ça va, ça va, ça va, baila, baila. Ass-a d tameɣra, ass-a d tameɣra, ɣer lebɛid les soucis, ɣer lebɛid les soucis. Les problèmes berka, les problèmes berka. Profitons de la vie, profitons de la vie. Viva, viva, viva. Ifennanen merra, اليوم فرحة وزهوة، يا وغنيو معايا. Ça va, ça va, ça va, ça va, ça va comme ça. Tameɣra, tout va bien, tameɣra, tout va bien. Ça va, ça va, ça va, ça va, ça va comme ça. Nezhu jusqu'au matin, nezhu jusqu'au matin. Ça va, ça va, ça va. Y a de la joie. Ça va, ça va, ça va, nefreḥ, nezha. Ça va, ça va, ça va, c'est la fiesta. Ça va, ça va, ça va, baila, baila. Atan nesla di Ça va, ça va sɣur Nadia Baroud. Aql-aɣ yid-wen srid deg usadrar n Numidya s tezlatin ḥlawen, atan tizlatin i d-tessuturem, dɣa tizlit nniḍen ara d-nsel sɣur-s, tizlit n Camélia, ad tili di lebɣi n weltma-tneɣ Soraya, yellan di Fransa, d nettat i yebɣan ad tsel i Camélia. Tenna-d ad s-tt-hduɣ i yelli-m, ad s-iniɣ tanemmirt, ula d nekkini ad s-tt-hduɣ i yelli-m, u ad tt-hduɣ yakk i teqcicin yesɛan isem-nsent Camélia, ladɣa yelli-s n Nadia Baroud. Camélia, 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 Camélia. Tḍelmeḍ ddunit-iw seg wasmi d-tusiḍ, teɛdel seg wul-iw. Tḍelmeḍ ddunit-iw seg wasmi d-tusiḍ, teɛdel seg wul-iw. Camélia, camélia. Camélia, camélia. Tbeddleḍ ddunit-iw seg wasmi d-tusiḍ, teɛziz ɣef wul-iw. Tbeddleḍ ddunit-iw seg wasmi d-tusiḍ, teɛziz ɣef wul-iw. Am kemm am tlawin, aṭas i iɛeddan, ur ttamaḥ di lḥeqq-im. Taqbaylit n tudrin, mechuren s zzin, ddunit gar ifassen-im. Am kemm am tlawin, aṭas i iɛeddan, ur ttamaḥ di lḥeqq-im. Taqbaylit n tudrin, mechuren s zzin, ddunit gar ifassen-im. Anta tagi? Anta tagi? Camélia. Camélia, camélia. Camélia, camélia. Tbeddleḍ ddunit-iw seg wasmi d-tusiḍ, teɛziz ɣef wul-iw. Tbeddleḍ ddunit-iw seg wasmi d-tusiḍ, teɛziz ɣef wul-iw. Azul fell-awen, nekk d Nadia Baroud, ad iliɣ yid-wen, ncallah, tameddit-agi, di Radio Numidya. Yesferḥ-iyi. Iban-d waggur s lehna, tesram ayen i tmenna, tecbeḥ unfel luna. Awi-d asefru n lmeɛna, ṣɛlay ṣṣut i yemdudna. Awi-d asefru n lmeɛna, ṣɛlay ṣṣut i yemdudna. Ɣenni seg wul ay aqbayli, ay aqbayli, lehdur-ik ẓiden fell-i, ay aqbayli. Cnu meddaḥ imelk-iyi, imelk-iyi, s ucewwiq yessefreḥ-iyi, yessefreḥ-iyi. Sufella n wedrar umalu, abeḥri ḥnin yeslufu. Sufella n wedrar umalu, abeḥri ḥnin yeslufu. S ijeǧǧigen yesseḥlu, yelha ad yessusteɛfu. S ijeǧǧigen yesseḥlu, yelha ad yessusteɛfu. Ɣenni seg wul ay aqbayli, ay aqbayli, lehdur-ik ẓiden fell-i, ay aqbayli. Cnu meddaḥ imelk-iyi, imelk-iyi, s ucewwiq yessefreḥ-iyi, yessefreḥ-iyi. Cnu meddaḥ imelk-iyi, imelk-iyi, s ucewwiq yessefreḥ-iyi, yessefreḥ-iyi. Sufella n wedrar umalu, abeḥri ḥnin yeslufu. Ɣenni seg wul ay aqbayli, ay aqbayli, lehdur-ik ẓiden fell-i, ay aqbayli. Tizlit-agi teffeɣ-d deg useggas-nni n 90, di tesfift n Nadia Baroud, 96, 97. Aṭas n tmeɣriwin i tcebbeḥ tezlit-agi, ccna umeddaḥ iɛǧeb-iyi. Nekk d ccna n Nadia Baroud i yi-ɛeǧben, watan tameddit-agi tizlatin-is umi ara d-teslem srid deg usadrar n Numidya, akken i nxeddem yal tikkelt mi ara d-nawi inebgawen, nesɛedday-d tizlatin-nsen. Ihi Nadia Baroud, ad nemlil yid-s gar-aɣ d 20, 18 n ddqayeq. Aya! Ey, ey, akken! Ad iliɣ helkeɣ, mi d-lliɣ ṛṛadyu ad ḥluɣ. Serreḥ-iyi ad ruḥeɣ. Ad wen-iniɣ ḥadret ha, jemɛet-iyi dagini yid-wen, aql-i gar-awen s tezlatin ḥlawen. Nadia Baroud, ay yilin akk di lebɣi-nwen. Serreḥ-iyi ad ruḥeɣ, ad ẓreɣ medden ay ẓran, tameɣra ad ḥeḍreɣ, lferḥ n weltma ɛzizen. Serreḥ-iyi ad ruḥeɣ, ad ẓreɣ medden ay ẓran, tameɣra ad ḥeḍreɣ, lferḥ n weltma ɛzizen. Werɛad i kecmeɣ, bdiɣ sseɣratin, anda-kem a weltma? Anda-kem a weltma? Axxam s lɛejlan, akken ad kem-waliɣ, tqefel-iyi-d yemma. Tqefel-iyi-d yemma. Ẓriɣ di melmi ɣliɣ gar ifassen-is, ɣur-s ḍelbeɣ ssmaḥ, ɣerba yewɛer ufeksi. Serreḥ-iyi ad ruḥeɣ, ad ẓreɣ medden ay ẓran, tameɣra ad ḥeḍreɣ, lferḥ n weltma ɛzizen. Serreḥ-iyi ad ruḥeɣ, ẓreɣ medden ay ẓran, tameɣra ad ḥeḍreɣ, lferḥ n weltma ɛzizen. Ttwaliɣ cḥal ferḥeɣ, feǧǧeǧ am tiziri deg urɣu yezzin itran. Deg urɣu yezzin itran. Arrac tiḥdayin ceṭḥen, nnan-ak ur nḥebbes, alamma lefjer yuder. Alamma lefjer yuder. Ay ass-a ur ak-tettuɣ, deg wul-iw ara tzedɣeḍ, lferḥ ur aɣ-teǧǧeɣ, alamma yerna-d wayeḍ. Serreḥ-iyi ad ruḥeɣ, ad ẓreɣ medden ay ẓran, tameɣra ad ḥeḍreɣ, lferḥ n weltma ɛzizen. Serreḥ-iyi ad ruḥeɣ, ad ẓreɣ medden ay ẓran, tameɣra ad ḥeḍreɣ, lferḥ n weltma ɛzizen. Qbel ad ruḥeɣ, sslam fell-am d ameqqran, tajeǧǧigt n tefsut. Tajeǧǧigt n tefsut. S ubuqal n lehna, ṣṣeḥḥa d lbaraka, xir fell-am ur Serreḥ-iyi ad ruḥeɣ, i d-tenna Nadia Baroud, nekk ad awen-iniɣ jemɛet-iyi kan dagini d Radio Numidya umi d-tsellem. Qqaren anef-as abrid i umcum ad iɛeddi, ad yaweḍ anda tuddi, ad yettwet ur yettaf amḥaddi. Yella Rebbi yiwwas ad nuɣal ɣur-s. Yella Rebbi, yella Rebbi, wi xedmen kra ad t-ixelleṣ. Yella Rebbi, yella Rebbi. Yella Rebbi, yella Rebbi, yiwwas ad nuɣal ɣur-s. Yella Rebbi, yella Rebbi, wi xedmen kra ad t-ixelleṣ. Yella Rebbi, yella Rebbi, wi xedmen kra ad t-ixelleṣ. Allah fell-awen, nekkni nusa-d s wannus. Nsewweq leswaq-nwen, d lxir n Rebbi ur ixuṣ. Sslam n Allah fell-awen, nekkni nusa-d s wannus. Nsewweq leswaq-nwen, d lxir n Rebbi ur ixuṣ. Ya la la, ya la la la. Ya la la, ya la la la. Ya la la. Imawlan n tmurt, kbir deg-neɣ ur yelli. Ya la la, ya la la la, ya la la, ya la la. Ssyadi imawlan n tmurt, kbir deg-neɣ ur yelli. Yella Rebbi, yella Rebbi. Yella Rebbi, yella Rebbi, wi xedmen kra ad t-ixelleṣ. Yella Rebbi, yella Rebbi, yiwwas ad nuɣal ɣur-s. Yella Rebbi, yella Rebbi, wi xedmen kra ad t-ixelleṣ. A ssadat lawliya, wigad ifehmen lumuṛ, aql-aɣ nusa-d s nniya, nẓur lwali mecḥur. A ssadat lawliya, wigad ifehmen lumuṛ, aql-aɣ nusa-d s nniya, nẓur lwali mecḥur. Ya la la, ya la la la, ya la la, ya la la la. A ssyadi imawlan n tmurt, kbir deg-neɣ ur yelli. Ya la la, ya la la la, ya la la, ya la la la. A ssyadi imawlan n tmurt, kbir deg-neɣ ur yelli. Yella Rebbi, yella Rebbi, yiwwas ad nuɣal ɣur-s. Yella Rebbi, yella Rebbi, wi xedmen kra ad t-ixelleṣ. Yella Rebbi, yella Rebbi, yiwwas ad nuɣal ɣur-s. Yella Rebbi, yella Rebbi, wi xedmen kra ad t-ixelleṣ. A tegmat ay at nnif, ad yili Rebbi yid-wen. S kra n wi iɛacen di lḥif, sefḍet-as imeṭṭawen. A tegmat ay at nnif, ad yili Rebbi yid-wen. S kra n wi iɛacen di lḥif, sefḍet-as imeṭṭawen. A ssyadi imawlan n tmurt, kbir deg-neɣ ur yelli. Ya la la, ya la la la, ya la la, ya la la la. A ssyadi imawlan n tmurt, kbir deg-neɣ ur yelli. Yella Rebbi, yella Rebbi, yiwwas ad nuɣal ɣur-s. Yella Rebbi, yella Rebbi, wi xedmen kra ad t-ixelleṣ. Yella Rebbi, yella Rebbi, yiwwas ad nuɣal ɣur-s. Yella Rebbi, yella Rebbi, wi xedmen kra ad t-ixelleṣ. Yella Rebbi, yiwwas ad nuɣal ɣur-s. Yella Rebbi, yella Rebbi, wi xedmen kra ad t-ixelleṣ. Yella Rebbi, yella Rebbi, yiwwas ad nuɣal ɣur-s. Yella Rebbi, yella Rebbi, wi xedmen kra ad t-ixelleṣ. Yella Rebbi, yiwwas ad nuɣal ɣur-s. Yella Rebbi, yella Rebbi, wi xedmen kra ad t-ixelleṣ. Yella Rebbi, yella Rebbi, yiwwas ad nuɣal ɣur-s. Yella Rebbi, yella Rebbi, wi xedmen kra ad t-ixelleṣ. Yella Rebbi, yella Rebbi, i d-tenna Nadia Baroud. Aql-aɣ yid-wen deg usadrar n Numidya. Ssarameɣ ad tesɛeddim tagnit yelhan igerrzen yid-neɣ, gar-aɣ d 10 dqayeq ad nemlil yid-wen srid. Lak tnaẓurt i tḥemmlem, Nadia Baroud, ad aɣ-d-temmeslay ɣef tezlatin-is, ɣef wayen i txeddem di tudert-is. Sya ar imir imir ad neqqim yid-s. Ad nruḥ, ad nruḥ. Ad nruḥ, ad nruḥ. Ad nruḥ, ad nruḥ. Ih, nekk ad ken-ǧǧeɣ ad teslem i tezlit-agi, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ Nadia Baroud wa d-uɣaleɣ. Qqimet da. Azul fell-awen, nekk d Nadia Baroud, tsellem di Radio Numidya. Wi bɣan ad yeddu ad iheggi iman-is mebla lpaspuṛ, mebla lviza, ad ken-awiɣ srid si Marikan Ugafa, ad nruḥ ɣer Lispan, anda tettidir tnaẓurt i tḥemmlem, nḥemmel merra, Nadia Baroud, ukud ad nemlil gar-aɣ 6 dqayeq. Qqimet yid-neɣ. Acḥal i ṣebreɣ lesnin iɛeddan, ur mennaɣ ad awḍeɣ ad d-ggrin wussan. Yusa-d win mennaɣ, yusa-d yewweḍ-d di lawan. Targit-iw teffeɣ tecɛel tafat ɣer ṭṭlam. Yusa-d win mennaɣ, yusa-d yewweḍ-d di lawan. Targit-iw teffeɣ tecɛel tafat ɣer ṭṭlam. A zzin, a zzin, awi-yi ad dduɣ yid-k. A bu teɛyunin, ur zmireɣ ad ṣebreɣ fell-ak. A zzin, a zzin, awi-yi ad dduɣ yid-k. A bu teɛyunin, ur zmireɣ ad ṣebreɣ fell-ak. A zzin, a zzin, awi-yi ad dduɣ yid-k. A bu teɛyunin, ur zmireɣ ad ṣebreɣ fell-ak. Ya zzin, a zzin, awi-yi ad dduɣ yid-k. A bu teɛyunin, ur zmireɣ ad ṣebreɣ fell-ak. A zzin, a zzin, awi-yi ad dduɣ yid-k. A bu teɛyunin, ur zmireɣ ad ṣebreɣ fell-ak. Ya zzin, a zzin, awi-yi ad dduɣ yid-k. A bu teɛyunin, ur zmireɣ ad ṣebreɣ fell-ak. A zzin, a zzin, awi-yi ad dduɣ yid-k. A bu teɛyunin, ur zmireɣ ad ṣebreɣ fell-ak. Ya zzin, a zzin, awi-yi ad dduɣ yid-k. A bu teɛyunin, ur zmireɣ ad ṣebreɣ fell-ak. A zzin, a zzin, awi-yi ad dduɣ yid-k. A bu teɛyunin, ur zmireɣ ad ṣebreɣ fell-ak. Azul fell-awen, nekk d Nadia Baroud, tsellem di Radio Numidya. Azul fell-awen, nekk d Newwara, tura ad tsellem la Radio Numidya. Nekkini d Ǧilali Ḥamama. Nekkini d Mulud Ḥabib, Tizi Lɛaḍima. Nekkini d Lyas. Nekkini d Amiruc. Wagi d Racid Kan. D Kamal Rayaḥ. D Lḥusin Aẓar. Dagi d tacennayt Tanimru. Ɛli Ǧudi. Nekkini d Rafa Ferḥat. Cnu-yaɣ-d ay atma, nekkes-as lqamus i wul-ik. Igenni ḥwaǧ-k akk zzman, lɣaci ḥwaǧen ṣṣut-ik. Cnu-yaɣ-d ay atma, nekkes-as lqamus i wul-ik. Igenni ḥwaǧ-k akk zzman, lɣaci ḥwaǧen ṣṣut-ik. Inebgawen d inaẓuren n Radio Numidya. Azul fell-awen, Lḥasan Aɛrab, aql-iken di Radio Numidya. Tadwilt sɣur Sonia. Imdukal di yal tama, azul merra fell-awen. Ansuf yes-wen, mreḥba, lɛeslama ar usadrar-nwen. Nezzi-d ar ɣur-wen ass-a i wakken ad neqqim yid-wen si tura ar taggara n wayen akk i wen-d-nefren. Azul ad n-yas d aḥmayan, ad n-iẓur akk timdinin, ad yekkes ṭṭlam i wallen, ad n-yawi ddwa i umuḍin, d tayri d ijeǧǧigen ara wen-buddeɣ d aɛwin. Deg idurar neɣ tiftisin, ansuf yes-wen d tirni. Attan d Sonia i d-yezzin ɣur-wen tameddit-agi, mačči d inebgi, d tinebgiwt n tezlatin swayes awen-dduɣ di lebɣi. Ass-agi, am akken i d awen-d-nniɣ, am akken i d awen-d-ṛeggmeɣ, am akken i s-nexdem adellel di Facebook, lakk deg usadrar n Numidya, tɛeqlem anwa neɣ anta ta tinebgiwt n wass-a, imi tizlatin i d-iɛeddan i wass-agi d tizlatin-is, tagi d tanaẓurt tacennayt i tḥemmlem merra, Nadia Baroud, umi ara iniɣ azul, ansuf yes-m Nadia ɣer Radio Numidya. Azul, azul a Sonia, azul d aḥmayan s lḥamu-yagi nella nekkni syagi si tama n l'Espagne, am d-iniɣ azul fell-am, azul yakk i yimsefliden yakk i ɣ-d-yettmeḥsisen lawan-agi di kul tama, Leqbayel surtout, Imaziɣen di kul mkan, akka d-iniɣ. Tanemmirt-im, aṭas iseggasen ayagi nettnadi Nadia Baroud i wakken ad d-tili d tinebgit. Lḥerma dagi ɣur-neɣ almi d aseggas-agi yekteb, xaṭer tuɣaleḍ-d s umaynut. Aql-aɣ s lferḥ d ameqqran i kem-id-nemmuger, 24 iseggasen ayagi i tcennuḍ. Ar ass-agi ur teḥbiseḍ ara, xas ulamma kemmini mačči d tanaẓurt i d-yessufuɣen mkul seggas tizlatin, maca mi ara d-tessufɣeḍ tasfift, tettaǧǧaḍ-d later-im, yettɣimi akkagi yisem-im deg unnar, mačči d tacennayt i icennun i wakken ad temḥu tezlit-is neɣ i wakken ad tɣib. Ihi nekkini ad kem-rreɣ alma d aseggas n 92, akkenni, anda i d-tessufɣeḍ. 62, mazal ur d-tluleḍ ara. Mazal, mazal. Akkagi. Ihi, 92, tasfift-im tamezwarut, ad aɣ-d-temmeslayeḍ akkagi cwiṭ ɣef amek i d-tufiḍ iman-im di ccna, i d-tiniḍ nnumeɣ qqareɣ-d ayagi anda nniḍen, di radyuwat nniḍen, am iniɣ imsefliden n Radio Numidya sellen-d si mkul amkan, d widak ladɣa ur d-nsell ara aṭas i radio tis snat. Ihi, sagi d tagnit i wakken ad kem-issinen yid-neɣ wid ur kem-nessin ara, i wakken daɣen ad kem-id-mmektin wid i kem-iḥemmlen, i yettnadin fell-am acḥal aya. Ad sen-d-iniɣ akka, tout d'abord, ad sen-iniɣ aql-i da. Nadia, d ṣṣeḥ, qrib akkagi 25 sna yakan i bdiɣ lfen. Ula nekkini, wigad-agi akk yettnadin fell-i, ẓriɣ, c'est vrai qu'avant, ulac akkagi les réseaux sociaux-agi, anga ad nemlil, anga meḥsab ad nesxaber f iman-nneɣ, ad nẓer yakk acu i yellan, inaẓuren i nḥemmel, s wakka les amis-nneɣ yakk, tura, lḥemdullah, llan, yella surtout le Facebook, nettemlil yakk yakan, soit d tasa di turew, bien sûr, wigad i yessnen, bien sûr, ad t-utilizin bien, akka i d-iniɣ, toujours lliɣ di ccna, xas akka ǧǧiɣ Lezzayer akka, ça fait quand même des années akkagi, meɛna yeǧǧa-yi lqerb, meḥsab ur ruḥeɣ ara sani yebɛed, qqimeɣ toujours di lfen, qqimeɣ xeddmeɣ akka amek i d-tenniḍ, ur xeddmeɣ ara chaque année, d ṣṣeḥ, xaṭer ttakeɣ lweqt déjà i tezlatin i d-ssufuɣeɣ bac ad sent-tissin, yeɛni lɛibad, ad sent-smeḥsisen bien. Xeddmeɣ nekkini ttwassneɣ bien s tuɣac-iw, seg wasmi i bdiɣ, yeɛni ccna ur cniɣ ara tuɣac n wiyaḍ. C'était peut-être akkagi d lmiza d imeyzen nekkini, akka i kem-id-ffɣeɣ, ur bɣiɣ ara meḥsab, ḥemmleɣ aṭas les idoles i sɛiɣ, ur skaddbeɣ ara, yeɛni, bien sûr, yeqqel-k, amek qqaren, ccix bla ccix mačči d afennan. Ccix bla ccix, mahu ccix, akka. Mahu ccix, voilà. Nekkini l'idole-inu akka, aṭas i d-iceggɛen akken les premiers temps, ɣalen, même la première et la deuxième cassette, si je me trompe pas, aṭas i iɣilen d Karima, xaṭer Karima lawan-nni akken i tt-iruḥen yakk ar Fransa, amek i neẓra yakk acu tesɛedda Lezzayer. Nɛam. Eh ben, c'était un honneur, cebhen-iyi ɣur-s, parce que c'est vraiment, c'était l'idole-inu. Yeɛni nettat, imi di ccna n teqbaylit, ḥemmleɣ yakk, bien sûr, imeqqranen-nneɣ, swa d irgazen neɣ d tilawin, beṣṣeḥ nettat teqreb, amek ad d-iniɣ, akkagi, on avait des points communs, nettili di lɛaṣima, c'est-à-dire, nekkenti nxeddem akken i timeɣriwin, les Algérois plus, nxeddem, on peut dire les Kabyles algéroises, ḥemmleɣ aṭas taɣect-is, lleḥn-is, ma tcennu, ḥemmleɣ ayen i txeddem akken i les débuts, soit des, même f la tenue-nni-ines vestimentaire, ḥemmleɣ-tt akken yakk, amek i bdiɣ nekkini, c'était nettat l'idole-inu. Akken i déjà nniɣ-am, la première cassette, mi tt-greɣ ɣer lposte, akka cfiɣ-as, di rradyu, lyamat-nni, ɣilen yakk d Karima. Karima, nɛam. C'est un honneur, ar tura ḥemmleɣ-tt, mlaleɣ-tt-id yakan, nniɣ-as belli nettat, c'était une idole que je l'adorais, ttabaɛeɣ-tt akka. Umbeɛd, bien sûr, j'étais obligée bac ad xedmeɣ abrid iman-iw, c'est clair. Akkagi, bien sûr. Ur tesɛiḍ kemmini ṣṣut-im yeqwa, yeǧhed, mi ara tcennuḍ tizlatin-nni n tayri s wudem fessusen, lhant. Am tizlit-nni n Mélissa, i txedmeḍ ɣef Mélissa, aɣanib neɣ ṣṣenf-nni, le genre-nni i tcennuḍ, ṣṣut-im iwulem i wayenni tzemreḍ ad txedmeḍ tizlatin-nni, u ad sen-d-ternuḍ aṭas akkagi i ccbaḥa, xaṭer nwala tameṭṭut taqbaylit, mi ara tcennu tayri, mi ara tcennu lmeḥna, daymen tettak-as udem-nni n lfolklore. Maca kemmini tessufɣeḍ tizlit si taddart neɣ seg udrar, tefkiḍ-as udem akkagi amaḍlan neɣ universel. Voilà, parce que justement, win yunaden nekkini bac ad d-iniɣ luleɣ di Lezzayer, imawlan-iw d Leqbayel, je suis kabyle, yeɛni de souche, lḥemdullah, yeɛni taqbaylit lemdeɣ-tt f yemma, f imawlan-iw. Bon, j'ai eu ça, l'avantage, nekkini ttmeḥsiseɣ i kullec, akkagi, bac ad d-iniɣ, parce que qqareɣ la musique toujours, ur tesɛi ara les frontières, ur tesɛi ara meḥsab tiwwura, ur ur ɣelqeɣ ara tiwwura, ḥsab deg wudmawen yakk akka les genres akkagi musicaux, ttmeḥsiseɣ i kullec. Soit l'occidental, tout ce qui est beau, soit kullec, l'oriental, l'occidental, ayen i yi-d-yeǧǧan, sɛiɣ, balak amek akka d-qqar kemmini, aṭas i t-id-yennan, sɛiɣ, berrɣem nnu aṭas, asmi ɛeddaɣ akkagi, ad d-mmektiɣ tikkelt tamezwarut i ɛeddaɣ di rradyu, deg umaṭṭaf wis sin, Amjad Ḥamid. Ruḥ ad m-d-iniɣ, Mǧahed Ḥamid, Mǧahed Ḥamid i kem-id-ijebden ar teqbaylit. Exactement, iḥulfa akken, yeɛni bdiɣ, asmi d-yenna nekkni, yeɛni ad d-meḥses ayen i d-yenna akkenni di lawan-nni, yenna-yad, meḥsab d lleḥn cceɛbi, c'est normal, j'ai eu tout ce mélange. Ça veut dire aṭas, anga d-luleɣ akka, c'était le cceɛbi, mon père yettmeḥsis akka i imeqqranen-agi yakk n teqbaylit, soit d Meɛṭub, soit d Ayt Mengellat. Umbeɛd le côté wayeḍ, c'était l'occidental, par rapport mi bdiɣ, bien sûr, qqareɣ, j'étais branchée am nekkini, am tezyiwin-iw, yak, tout ce qui se faisait dès l'époque-nni, bien sûr. Et ça a donné le style-agi n Nino, Nadia Baroud. Anɛam. U kemmini, ass-n fi tɛedda. Je pense, ncallah kan ad yili yeɛjeb. Anɛam. Amek? Amek a Sonia? Kemmini mi telliḍ, mi d-tɛeddaḍ di tilivizyu, tɛeddaḍ s tezlatin s taɛrabt, tagini n Lezzayer, u txedmeḍ opérette d wayen nniḍen, ur telliḍ tettmeslayeḍ s taɛrabt, xaṭer telliḍ teqqareḍ akkagi di tseddawit, u txeddmeḍ nniɣ-d s taɛrabt. Maca Mǧahed Ḥamid yenna-yam kemm nneɣ, ilaq ad d-tuɣaleḍ akkagini ɣer wudem n teqbaylit, tesɛiḍ ṣṣut-im yeqwa, yeǧhed, u yerna aṭas i tzemreḍ ad t-id-tefkeḍ. Cfiɣ tkukraḍ di tazwara, telliḍ tuggadeḍ ad tesɛewjeḍ taqbaylit-nni, meɛna tefkiḍ-as ṛṛuḥ, tefkiḍ-as yiwen n wudem, uɣalen aṭas i kem-iḥemmlen, i kem-ittabaɛen, tiqcicin yeqqaren di tesnawit, di lycée, tiqcicin yeqqaren di tseddawin, nekkini mi d-teffeɣ Nadia Baroud, mi d-ttarun medden i wakken ad hdun tizlatin, ssuturen-d Nadia Baroud. Aṭas i tewwiḍ. Voilà, peut-être c'est un avantage. Aṭas i meḥsab, amek i qqaren, amek am d-iniɣ, ttlumun fell-i, balak qqaren mačči s taqbaylit, niɣ tuɣac-im, nekkini c'est pas, meḥsab, mačči, c'est pas de ma faute, ma yella ulac l'accent-nni n teqbaylit, parce que je suis née di Alger, taqbaylit, tebɣam niɣ bɣan ara, nekkini taqbaylit tamaziɣt, yeɛni, je suis fière de l'être, yakan amek akka d-tenniḍ, d ṣṣeḥ, j'avais la possibilité bac ad cnuɣ meḥsab l'autre genre musicaux, beṣṣeḥ di lweqt-nni aṭas i yeǧǧan tamurt déjà, aṭas, surtout kni la voix féminine, ulac aṭas di lweqt-nni ki d-ffɣen kini. Eh ben, j'ai opté pour la chanson kabyle bac ad teqqim tbedd, bac ad teqqim tella, bac ad tili. Et je pense, ma yella bac ad d-asen akka, mačči d akken kini, aṭas i d-innan, llan aṭas di Alger bac am d-iniɣ, eh ben, les Algérois yettruḥun ar tmurt, ur ssinen ara taqbaylit, bas ttmeḥsisen i tuɣac-iw, axaṭer d-qqaren ad nfehhem, ma d-tecnuḍ ad nfehhem. Ma d-hedreḍ. Yeɛni taqbaylit-im, ur ẓriɣ ara, balak c'est pas le cas pour les autres qui parlent taqbaylit-nni, amek i qqaren, taqurant, nekk, amek am d-iniɣ, nekkini, je pense que taqbaylit di lkuti-inu, di lǧiha-agi n lɛaṣima, leǧwayeh-nni, nnan-d ad nettmeḥsis i taqbaylit-im, surtout même les collègues nnan-iyi-d taqbaylit-nni ma tcennuḍ, on arrive à comprendre. Je ne sais, eh ben, je pense, ncallah, amek ara xedmeɣ, yeɛni, j'ai donné, xedmeɣ lwajeb-iw nekkini, côté-agi, et voilà, amek i d-tenniḍ kemmini, j'aurais pu entamer une autre carrière, balak ad ruḥeɣ, dire que, yeɛni, ma nniɣ-am, cennuɣ kullec di tmeɣriwin, la preuve, cennuɣ kullec, c'est cceɛbi, c'est kull, c'est lɛaṣimi, c'est ccawi, c'est, yeɛni, nekkini ur xeddmeɣ ara, voilà, ula tizlit ad nruḥ, ad nruḥ, acewwiq-ines tefkiḍ-as udem ccawi, mi ara Voilà, on essaie toujours. Anɛam, mi ara tebduḍ akkenni. On essaye, a Sonia, voilà, bac ad d-nessufeɣ, mačči ad s-nbeddel, amek i qqaren, parce que je lis des fois des commentaires i d-inin ulac tarwiḥt n teqbaylit. Non, il faut chercher belli tarwiḥt n teqbaylit, madam tella tutlayt-nni, tella, nebɣa neɣ ur nebɣa ara, tella. Anɛam. Ṣṣeḥ, ula neǧǧ iman-nneɣ, nettɣimi kan di les années-nni kan, amek meḥsab tizlit taqbaylit, niɣ tutlayt taqbaylit, ulac les moyens di lweqt-nni, necna-tt kan s ubendayer, nexdem-itt kan s umundul. Tura lazem ad neffeɣ, ad neffeɣ, ya aql-aɣ di 2016. Moi, j'encourage même llan les étrangers, tura cennun, on a vu belli xedmen tura la publicité, même des étrangers qui chantent le kabyle, c'est un honneur. Moi, c'est, j'encourage, je ne suis pas contre du tout. Ad nuɣal ad nemmeslay ɣef tberraniyin-agi ɣer deqqal, ad s-iniɣ azul i Dda Ḥsen si tmurt, azul. Lɛeslama-inek. Lɛeslama-k. Wah, ṣṣut-ik. Kem yeɛni Rebbi lɛeslama, kem yeɛni Rebbi, kem yeɛni ɛfu ya Rebbi, ncallah. Nura, ur d-yettban ara mliḥ. La connexion yettruḥun. Ulac uɣilif, atan yid-neɣ, atan yid-neɣ Nadia Baroud. Tzemreḍ ad tmeslayeḍ yid-s, efk-as aseqsi d ak-yehwan. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Alors, Nadia, de quelle région que vous êtes, dis-moi, vous êtes kabyle, de quelle région à peu près ? Ini Tawasift, Tawasift, deg At Ɛebdelɛli, exactement. A Tawasift ddaw udrar, a Tawasift ddaw udrar. Anda deg At Wasif? At Ɛebdelɛli, nekk At Ɛebdelɛli. At Ɛebdelɛli. La région. Allah ibarek. Je connais la région. Voilà. Akkagi, tanemmirt-ik a Dda Ḥsen, tessneḍ? Eh ben, bien sûr, bien sûr, je vois les CD, je l'ai vu, les fêtes et tout. Ah, igerrez. Inchallah. Ah, bien sûr. Inchallah, ad yili l'occasion, inchallah. Non, kini tasmi lliɣ meẓẓiyeɣ ciṭuḥ, ḥemmleɣ akk la musique. Tu vois? Nɛam. Tura tḥemmleḍ la musique. Eh, bien sûr. Muqel, Sonia, je vous ai envoyé déjà, ṭṭfeɣ-tt-id, ṭṭfeɣ-d tizlit. CD n mmi-k, ad t-iḥrez Rebbi, ihi ula d netta ad t-id-neɛreḍ ɣer ṛṛadyu. Ad t-id-nawi ṛṛadyu n Akka, ihi, ttsellim fell-as, in-as atan ad sleɣ i tezlatin-is, wa t-id-awiɣ, ula d netta ad s-nexdem tadwilt. Ṣaḥit. Ṣaḥit, yiwet tezlit i sliɣ teɛǧeb-iyi yakan, meɛna ma akka d-nniɣ nekkini nettak tagnit yakk i yinaẓuren iqdimen d imaynuten i wakken ad uɣalen ad ttwassnen, wa ad asen-d-sellen si yal amkan. Nettmenyif ad nsel i warraw-nneɣ, i wayla-nneɣ, wala nruḥ ad d-nawi icennayen iberraniyen. Ah, bien sûr. Muqel, j'ai fait, c'est-à-dire, c'est un genre de publicité, xedmeɣ tura. Ulac. C'est-à-dire, win i d-mlaleɣ, as-iniɣ tella la radio Numidya, ma teṭṭafeḍ-tt-id. Ṣaḥit, teɣzi leɛmer-ik. Tanemmirt a Dda Ḥsen. Ad k-iɛin Rebbi. Merci. Tanemmirt, ar tufat. Akka, merci. À vous de même. Ar tikkelt nniḍen. À vous de même. Tanemmirt, ruḥ di lehna. Ad s-iniɣ azul i Samir si Mirabeau. Azul. Azul, anṣuf yes-k. Azul fell-awen, azul i Sonia, azul i weltma-tneɣ Nadia Baroud. Azul fell-ak, azul. Azul Ḥmayan. Selmek. Bon, j'ai entendu à peu près acu d-nniḍ akk tura. Bon, ça ne veut pas dire que ur zdiɣeɣ ara di la Kabylie, donc mačči d taqbaylit. Voilà, ça c'est L'accent-inem, ama di les chansons, ama mi d-theddreḍ tura, d taqbaylit, et soyez fiers. Yaxi normal. En tous les cas, voilà, je dis ce que je vois. En tous les cas, je préfère les paroles i d-teqqareḍ kemmini, parce que la plupart des chansons-inem selleɣ-asent. Je préfère les paroles i d-teqqareḍ kemmini que la plupart des chanteurs-agi-nneɣ, zeɛma n dagi di la région de la Kabylie, ttɣennin n'importe quoi. Des fois, bon, on veut pas juger le smooth, بصح كل يوم لازم تسقرن هكا، c'est des, كل يوم amek yettwali, ça veut dire, هكا, les goûts et les couleurs, ça se discute pas, voilà. Non, mais je cite pas les noms, je parle en général. Bien sûr, c'est clair, c'est Je préfère écouter les paroles en famille. فهمتي؟ نعم. Oui. Allô ? La d-nsel. Oui, oui, ça, merci. Bien sûr. Je préfère écouter les paroles de Nadia Baroud que d'écouter la plupart des chanteurs. C'est parce que gma nekkni ur d-nettak ara chaque aseggas, nxeddem quand même, on analyse, nettaru ayen ilaqen, neẓra belli quand même on est une famille, neẓra d acu i ilaqen la famille, sociale, parce que akkagi, ma txedmeḍ lfen-agi, amek i teqqar Sonia, c'est-à-dire rester di lfen, mačči kan d idrimen, mačči kan d les galas, mačči, ça veut dire ad txedmeḍ lḥaǧa, azekka ad tḥasbeḍ, ur tettiliḍ ara dagi, d ayen kan ad d-iqqimen. Ça veut dire d ayen ad d-iqqimen, ad t-id-teǧǧeḍ i lɛibad ad k-slen, et ça me fait vraiment plaisir et un honneur pour moi. Ma ad d-iniɣ quand même, mes chansons ttruḥunt à les familles, ad sent-sellen en famille, voilà, bla, bla. Voilà, personnellement, kima 75 sna deg leɛmer-is, tettmettat ɣef les chansons-inem, tḥemmel, mi s-nniɣ acu les chansons-inem, arid Nadia Baroud. D winna. Atan, ad d-rnuɣ kan deg wawal-ik a Samir. Ad d-rnuɣ kan deg wawal-ik a Samir, nekkini yemma, mkul ass teqqar-d melmi ad d-tawiḍ Nadia Baroud. Atan, tura i s-nniɣ i yemma, wallah, tura i s-nniɣ i yemma, aql-i akked Nadia Baroud, ad k-teqqar siweḍ-as sslam. Siweḍ-as sslam, ini-as ad kem-ssudneɣ seg uqerru, merci, aḥuddu ḥunnu fell-am, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. J'ai une question. C'est quoi l'histoire tagi n Sofia Nadia Baroud ? J'ai pas compris. Alors, Sofia, c'est une des fans, justement, de, voilà, nehder justement f Facebook-agi, c'est une des fans-inu, meḥsab tebɛ-iyi yakan, ça fait des années, kagi les débuts, et elle, muqel, teḥfeḍ yakk ayen i txeddem Nadia Baroud, et ça m'a fait un très grand plaisir, tellement moi, ça veut dire, je l'autorise à, c'est-à-dire, c'est pratiquement la seule ay yettpartajin les vidéos-inu, texdem isem-is, parce que c'est elle qui, pratiquement, c'est la gouvernante yakk i nxeddem di Facebook. Voilà. Manager-inem, quoi. Exact. Nettat, si on peut dire ça, ça veut dire que c'est une fierté pour moi parce que mecṭuḥet, et tḥemmel yakk mes chansons, tḥemmel yakk le parcours acu xeddmeɣ, et teḥfeḍ-iten seg wul, et ça me fait plaisir quand même, elle est jeune, c'est une autre génération, elle aurait pu quand même ad truḥ ailleurs, ça veut dire se diriger vers d'autres chansons, un autre genre. Beṣṣeḥ, c'est taqbaylit n ṣṣeḥ, tḥebb yakk ayen ixeddmen di teqbaylit, mais plus Nadia Baroud. Ça me fait plaisir, voilà. Encore une petite question. Oui. C'est vrai, nnan-d tacixet taɛrabt, d ṣṣeḥ? Wagi xedmeɣ, oui, justement, parce que fi Alger, c'était ça, j'ai fait une licence. C'est ce que j'ai fait, c'était ma licence taɛrabt di la fac centrale. Licence en arabe. Donc mes sources sont fiables, swaswa. Voilà, exactement. Acu les sources, isem-is? Di Lezzayer. J'ai enseigné la langue arabe, exactement. A Samir, anta tala deg i d-tugmeḍ? Ah, wa yeččur, le répertoire-inu yeččur. Pas uniquement Nadia Baroud, mais je peux vous assurer que les chanteurs, je connais leur biographie, hein. Yelha. Ah, d'accord. Les chanteurs imeɛnen, hein, mačči n'importe quoi. Anɛam. Voilà. Dɣa bɣiɣ ad ẓreɣ anta tizlit i tḥemmleḍ. Amek? Anta tizlit? Isem-is akken, ṣafi tizlit i nesla tura. Anta i nesla tura? Aṭas i d-nesɛedda. Ah là là, c'est la... Non, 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 je viens de voir, c'est la vidéo avant que... Ah, mačči di Radio Numidya tebranchiḍ, ihi ad k-xeṭṭiɣ. Xaṭi, xaṭi, avant de brancher, ok, aya Sonia tedrewc. Avant de brancher, ok, j'écoutais le YouTube, sliɣ tin quand il a rendu hommage i Crif Xeddam. Ah, d'accord, ouais, Lezzayer. Voilà, il a chanté Crif Xeddam. Mais la plupart des chansons, wallah, ar ssineɣ, parce que mačči 8 giga i sɛiɣ am Samir Saɛdawi deg uqerruy-iw. Même Samir isem-iw, mais je m'appelle pas Saɛdawi, donc ur sɛiɣ ara 8 giga deg uqerruy-iw. Mais la plupart des chansons, wallah, la plupart des fêtes i nesɛedda, presque ɛeddant akk s Nadia Baroud. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ça me fait plaisir, akka. Le plaisir est partagé. Voilà, kam a gma, merci beaucoup. Je vous en prie, madame. Yak wigad arrac n Mirabeau, tullas, tilawin, timɣarin, yak dinna. Ok, yelḥeq, ncallah, yelḥeq. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Samir, ar tikkelt nniḍen. Ruḥ di lehna. Ncallah. Tanemmirt. Wagi d yiwen usteqsi d-yusan si Tewrirt Musa, sɣur gma-tneɣ Akli. Yenna-d dɣa, bɣiɣ ad ẓreɣ d acu yettxemmim ɣef tizlit taqbaylit, ma d agla tessefreḥ-ikem taɣect n teqbaylit ussan-agi, u d acu-t umkan n tmeṭṭut di tezlit taqbaylit, acku la nettwali belli ulac aṭas n tlawin am zik deg unnar n ccna. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, yeɛni, zeɛma, la question est pour moi, yak? Anɛam, ih, i kemmini. Déjà, ad nebdu f tilawin, c'est vrai, c'est une bonne remarque. Yeɛni, nekk ad d-nini zeɛma ad nexdem une comparaison kan acu n zik, anga i yewɛer, yeɛni, anga i yewɛer tameṭṭut ad teffeɣ, yewɛer ad d-tawi l'autorisation bac ad tecnu. Twalaḍ ani sɛeddant yakk tigad-nni d-inejren abrid, ad nefk les exemples, s xalti Crifa, s Ḥnifa. Yeɛni, nwala yakk la biographie-nsent, amek i sɛeddant lḥif bac ad ffɣent s annar-agi, bac ad cnunt, bac ad ssufɣent, yeɛni, ṣṣut-nsent. Yeṣɛeb. Ṣṣeḥ akkenni, nettaf akkenni, c'est vrai, di lweqt-nni, akkenni llant quand même, fuma, même si c'était pas la quantité, tella la qualité. Tura même ad naf, c'est pas pour zeɛma faire des reproches, yeɛni ad nehder akkagi kan en général, mačči kan di la chanson n teqbaylit, mais en général yakk lfenn aǧazayri, akkagi, azzayri. Nettaf tura, il y a la quantité, llant, parce que même kan ad hedreɣ f lweqt, déjà les années 90, début, il y avait pratiquement personne. Ar tura mazal les voix féminines, c'est vrai, mačči aṭas. Yeɛni, tzemreḍ ad ɣ-tḥesbeḍ akkagi f iḍudan, d-iniɣ, pourquoi? Balak akka, c'est le fait aussi, ur ẓriɣ ara, ça n'encourage pas, ولا il y a des gens qui n'encouragent pas, ولا ça veut dire qu'elles sont, même, akka ad d-nini, di lweqt-agi, même elles sont d'origine kabyle, elles se dirigent vers autre chose, elles préfèrent chanter parce que dans Niram, ça veut dire c'est un choix aussi. Balak ad d-nini akka, ni daɣen tuɣal, Allah ibarek. Ni par rapport aux jeunes, déjà, ad naf iman-nneɣ tilawin, mačči aṭas. Aṭas n les jeunes i icennun, Allah ibarek, ad truḥeḍ akka tudrin, ad tafeḍ, yeɛni, les jeunes, ça chante, yeɛni, tudrin yakk, Allah ibarek, kul, ad ttakent, yeɛni, les voix masculines, bṣeḥ tilawin, ولا, je ne sais pas, peut-être c'est, teqqim akkenni di lɛada-nni, balak ad d-nini, bṣeḥ je vois que c'est le contraire. Tura, quand même, les parents, ils encouragent, llant les émissions ttencouragen, llan les programmes-agi ijdiden i d-iffɣen, mačči am lweqt-nneɣ nekni. Voilà, pour ça. Et la deuxième question, Sonia? Tis snat, yenna-am-d amek i tettwaliḍ tameṭṭut deg unnar n ccna n teqbaylit, xaṭer, nniɣ, ayagi terriḍ fell-as, tuttra nniḍen, yenna-yam-d d acu i tettxemmimeḍ, ma yella tessefreḥ-ikem tizlit taqbaylit n tura? En général, ya ma nehder kan féminine. Ça veut dire en général, amek i d-yenna jeune, vraiment, elle commence, amek i teffeɣ cwiṭ seg ubrid, on peut dire ça, parce que par rapport les jeunes, ça veut dire, avec tous mes respects, llan les jeunes, ṣṣeḥ, maɛlic ad teffɣeḍ, amek akka i d-nenna, f les arrangements, ad teffɣeḍ d amaynut, d ajdid, parce que tura les studios, c'est sophistiqué, yella yakk ayen ilaqen bac ad txedmeḍ, c'est-à-dire les sonorités tijdidin, kulci. Beṣṣeḥ, ad neqqim, amek i d-yenna akkagi, c'est une question qu'il a posée déjà l'auditeur mi d-ihḍer, yenna-d ur zmireɣ ara, tfehmeḍ-iyi-d d acu. C'est ça le plus important. Ça veut dire, la base, c'est les paroles. Kini, akkagi ttxemmimeɣ, kini ad ttɣimiɣ 2 ans, 3 ans, parce que des fois, c'est le consommer. Ur nettaf ara les paroles ad d-nini, parce que kini, je suis dans un domaine, cennuɣ aṭas, pratiquement le social, cennuɣ f tmeṭṭut, tmeṭṭut acu tesɛedda yakk di lḥayat-is, soit cennuɣ akka des sujets qui m'importent et qui importent aussi au public, neɣ acu tettɛaceḍ akka di, beṣṣeḥ, yenna-yam-d ur zmireɣ ara ad sent-sleɣ gar la famille. Ça veut tout dire. C'est-à-dire, quand même, je dis aux jeunes-agi qu'ils fassent quand même attention. On tombe pas dans le même panneau. La chanson raï, pratiquement. Parce que la chanson, il faut rester, ad neqqim di, amek ad d-iniɣ, di tezlit-nni tazedyant, tinni i mu tzemreḍ ad tesleḍ akka d baba-m, d yemma-m, Nɛam. Je dis pas je vise ad tecnuḍ f tayri, c'est pas du tout ça le problème. Beṣṣeḥ tella, yella ccna, yella ccna. Llant les paroles aussi à choisir. Moi, je pense que c'est important. Zik-nni tella la chaîne 3, radio tis tlata, sɛeddayen-d tizlatin dinna, ḥaca wid yeɣran i tent-ifehmen. Akka, bac kan ad tesleḍ tizlit s trumit, wara ad tesleḍ i John Manson, neɣ ad tesleḍ i wayeḍnin, neɣ tayeḍnin, tizlatin d lɛib ad s-tesleḍ gar twacult. Meɛna, imi wid yeɣran kan i s-tt-isellen, maɛlic, ttɛeddint, mačči yakk medden sellen. Di radio tis snat, asenfi kkreɣ nekkini sɛeddayeɣ-d tizlatin n tayri, ṣubben-d akk amzun s anwi nɣiɣ, nnan-iyi-d ur tettṣeḍḥiḍ ara ad tesɛeddiḍ tizlit-agi-nni, atan baba-m isell-d, yemma-m tsell-d, radio teqbaylit d radio lḥurma. D acu lferq i yellan gar radio taɛrabt, radio teqbaylit, radio trumit? Acuɣer medden akk sellen, sɛeddayen-d kullec, meɛna nekni ɣur-neɣ s Leqbayel, ur ilaq ara ad tɛeddiḍ nnig, neɣ ad tneggzeḍ nnig ṣṣur-nni, neɣ ad tɛeddiḍ tilisa. Taqbaylit, i nnif akked lḥurma. Ur zmireḍ ad d-tiniḍ ḥemmleɣ-k di radio, neɣ ḥemmleɣ-kem di radio, d lɛib. Aṭas i yecnan, même iqdimen-agi, nezmer, on va pas citer les noms, bṣaḥ cnan f les sujets-agi yakk, mais il y a une manière intelligente d'aborder le sujet-agi, les sous-entendus, mačči akkenni direct, nwala daɣen, voilà, même daɣen ad nehḍer f le côté tani n la musique, ad yessemḥen kra n les jeunes, je pense, ma yella, yeɛni, je pense que ur ɣliḍeɣ ara, parce que aṭas n wigad-agi imusnawen di le domaine-agi, je pense qu'ils vont partager mon avis. F la musique, ma tesleḍ akka, des fois nekkini ttruḥuɣ akka, ttaliɣ ɣer tmurt, ad selleɣ akka meḥsab les DJ xedmen, ad s-iniɣ, zeɛma ad qqaren f nekkni, zeɛma nxeddem le mélange-nni, llan aṭas i ixeddmen tarumit, taqbaylit. C'est pas du tout ça le problème. Niɣ taɛrabt taqbaylit. C'est pas du tout le problème, même côté de la musique, d ṣṣeḥ, ad tḥulfuḍ belli ad truḥu, c'est carrément ad ikcem, nniɣ-am, ikcem deg unnar wayeḍ. Ça veut dire, lukan ur tettmeḥsiseḍ ara bien, tefkiḍ akka tameẓẓuɣt bien, am d-iwelha Paul belli la première akka ma tesleḍ i le DJ-nni, ad s-tiniḍ c'est des chansons yakk raï qui passent. Et dire que c'est des chansons zman, di lweqt winna, c'était interdit, un CD ad ikcem. Tura tudrin ttmeḥsisen i wayagi. Nekkini, amek ara d-tiniḍ? Nekkini ur cennuɣ ara, sɛiɣ nxeddem, keččini aql-ik-id en plein village, et je le dis, j'ai pas peur de le dire, parce que xedmeɣ, lliɣ di tmeɣriwin dinna ḥeḍreɣ, walaɣ acu mi ttmeḥsisen, ça veut dire, et tandis qu'il y a des mariages sur Alger, akkagi, am d-iniɣ la vérité, kecmeɣ di les salles, di Leqbayel, eh ben, ma truḥeḍ akka, ad taweḍ aɛbaḍ, niɣ ad ixdem le DJ, d'ailleurs, nekkni c'est interdit, moi, quand je fais mes mariages, soit, eh ben, tzemreḍ ad txedmeḍ un mélange d'algérois, akkagi cawi, ma tebɣiḍ, constantinois, soit truḥeḍ ad s-tiniḍ, ad d-taweḍ aɛbaḍ, ad s-tiniḍ ad iɣenni, d-ini non. Nekkini ṛṛay dagi, ala, par exemple. Anɛam, akka. Tanemmirt. Voilà. Aql-aɣ nesɛa yiwen n usiwel si l'Espagne, Muḥemmed, azul. Allô, azul. Azul. Azul, anwa i d-yettmeslayen? Cabḥa neɣ Muḥemmed? Sslam ɛlikum. Azul fell-awen. Azul, ɛeslama-k a gma. Muḥemmed, Muḥemmed At Naɛman, Allah yesselmek. Lɛeslama-inek, atan aql-aɣ la akked Nadia Baroud. La yi-d-tselleḍ? Ay, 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 si l'Espagne, meɛna ma ihedder, ad s-tiniḍ di tmurt i yella, ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik akken ilaq. Voilà, cwiya balak le son ulac. Amqaran nḥemmel tuɣac n isem-is Nadia Baroudi, nekkni s lǧiha n Wasif, nettɛici dagi di l'Espagne. Wakken ad seqsiɣ kan, ad d-fkeɣ yiwen useqsi kan. Nɛam. Aha kan, aha. As kan, ayɣer i textar l'Espagne, ur textar ara, comme la plupart yakk les chanteurs i yellan akk dagi di lɣerba, di l'Espagne, la plupart akk ttilin akk di Fransa akk. Di Paris, di Paris. Leqbayel ḥemmlen Paris. C'est pour ça, Acu ad d-iniɣ, wagi d lmektub, ikeččmen, mačči d nekkni nettextiri, balak ad d-iniɣ argaz yezmer ad, bṣeḥ tameṭṭut. En général, amek qqaren nekkni di tmurt, tabeɛ argaz-is, nekk tebɛeɣ lmektub, akka, voilà. Ça, c'est sûr, ula nekkni d lmektub-agi i ɣ-d-yewwin. Axaṭer dinna, voilà, kul yiwen amek i s-yekteb ad yili. Et je pense que ça change ciṭuḥ. Ad truḥeḍ akka Paris, bṣeḥ ça change le fait d'être en Espagne aussi, d tamurt n lfen, tamurt, et je regrette pas, lḥemdullah, ur beɛdeɣ ara daɣen f imawlan-iw, beɛdeɣ ara f tmurt, c'est déjà un avantage. Voilà. Lḥemdullah, axaṭer di Fransa, nella di Fransa, nettili cwiya, nettemlili dinna, tisma, nettwali, nettuqim les galas, deg wana tismis di Aubervilliers, deg wana tismis. Des fois, بصح. C'est vrai que Paris, ça travaille beaucoup, imi Leqbayel ttḥibbin ttruḥun ar dinna, yeɛni ḥemmlen ttilin dinna. Axaṭer tagi, ça date quand même de longtemps. Leqbayel aṭas i yettilin si zik dinna, même ifennanen aṭas i yettilin dinna, c'est-à-dire qu'il y a plus aussi le public, aṭas i yellan dinna, surtout Leqbayel. Et voilà, c'est un, kul yiwen amek i s-yekteb, akka ad d-nini, d lmektub. Lmektub, l'essentiel. Ana isem-is, am teqqar, Sɛeddi-tt-id a s-tini nettat. Azul. Azul fell-akent, azul fell-awen. Azul. Azul, ɛeslama. Azul. Ça va? Labas i kemmini, lɛeslama-nwen, tikkelt tamezwarut ad d-tessiwlem. La, wallah, nefreḥ s la chaîne-agi, asmi tt-ufiɣ, wallah, ferḥeɣ mliḥ, nsell-as. Slama-nwen, tanemmirt. Wallah, d iɣriben akk kif kif. Aha, tanemmirt. Bɣiɣ kan ad tt-steqsiɣ, tettruḥ ar tmurt neɣ ala? Aṭas. Aṭas, aṭas. Tamurt, d acu ma d-tiniḍ tamurt, tamurt ar taddart neɣ ar Lezzayer? Ar taddart. Niɣ ar Lezzayer, en général. Ar taddart. Ad truḥeḍ, bien sûr. Ah, yelha, axaṭer tamurt, ulac wa tt-iǧǧan, ulac. Ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ad neǧǧ tamurt. Sɛeddaɣ temẓi-w yakk dinna, ttɛeddaɣ les vacances aṭas, acu m-nniɣ, dinna nettili, ça veut dire, akka, lmektub n yiwen, kul yiwen nniɣ amek yekteb, nettili di Lezzayer, nul dinna, bṣeḥ nettruḥu. Bɣiɣ ad m-d-fkeɣ yiwen usteqsi, imi d-nettmeslay ɣef ccna, nettmeslay-d ɣef teqbayliyin, At Wasif weɛret aṭas, ladɣa ticki d-teffeɣ yiwet ad tecnu, neɣ ad texdem di ṛṛadyu, neɣ ad texdem akkagi deg unnar-agi n tẓuri, ur ḥemmlen ara. Ur ẓriɣ ara kemmini tawacult-im ma yella ɛemmden-am si temẓi-m ad textireḍ abrid-agi i d-tewwiḍ. C'était pas facile. On peut dire, di lweqt-nni cwiya kan yeṣɛeb. Mačči kan fidra n annect-agi zeɛma ṣeɛb. Xaṭer tura atan walaɣ, bon, balak ibeddel lweqt, d ṣṣeḥ, ṣṣeḥ di lweqt-nni, c'est vrai que c'était difficile. Déjà lweqt ur yefki ara, teẓriḍ lweqt-nni i d-ffɣeɣ nekkini, c'était les années noires. Akkagi, le terrorisme, rrebrab, ehe. Voilà, voilà. Déjà wagi, imawlan-iw bac ad kem-ǧǧen déjà, mačči kan parce que, zeɛma amek ara neqqar lḥerma neɣ n la famille, déjà ad tt-ugaden. Ad ugaden fell-am. Déjà ugaden fell-i ma ttruḥeɣ kan ad ɣreɣ, ma ruḥeɣ ad d-uɣaleɣ, niɣ ruḥeɣ ad sseɣreɣ, niɣ ruḥeɣ ad xedmeɣ. Normalement, ma tteffɣeɣ seg uxxam, fiḥel ad truḥeḍ, zeɛma ad truḥeḍ akka, ad txedmeḍ une tournée, neɣ ad truḥeḍ ad tsafreḍ, parce que j'étais obligée de faire des déplacements, des fois tu voyages akka, berra tamurt. Mais quand même, ufiɣ yeɛni lɛibad akka, lḥeqq mɛa l-ul, c'était un peu de les convaincre akka, umbeɛd cwiya cwiya wulfen. Umbeɛd uɣalen nitni yeɛni deffir-iw, ttɛawanen, bedden yid-i. Même vis-à-vis quelques, yeɛni quelques membres de la famille, je vais pas dire la plupart, lḥeqq, yeɛni les plus proches, c'était bien, yeɛni nufa-d quand même un avis favorable, mais llan zeɛma akkagi, bṣeḥ imawlan-iw ḥercen, ssnen amek ttarran i lɣaci-agi yakk. Parce que nekkini ugaden ara fell-i déjà, j'avais quand même mon bagage. Lḥemdullah, ur teɣriḍ. Ɣriɣ ara akkagi kan. Kemmini cfiɣ, baba-m yenna-yam-d ɣer, mi tekfiḍ leqraya, ma beɛd ad nehder. Exactement. Voilà, et c'est ce que j'ai fait. Ur ɛeddaɣ ara yeɛni f awal-is. J'ai terminé quand même mes études. Mbeɛd bdiɣ akken, amek i xeddmeɣ, yeɛni intelligemment, ttqerribeɣ seg umkan-nni bɣiɣ anga iruḥ. Akkagi, yakk chaque fennan di lweqt-nni, ay yettqerrib si le milieu-nni-ines cwiṭ cwiṭ. Ruḥeɣ akka ar télévision, bdiɣ xeddmeɣ tidwilin, parce que c'était aussi le journalisme qui m'intéressait. Xeddmeɣ akkagi tidwilin, ttɛeddiɣ des télévisions, mbeɛd cwiṭ cwiṭ c'était les films. Et petit à petit, j'ai explosé pour faire, où j'ai terminé par faire ce que je voulais vraiment, c'était la chanson. Là, parce que si zik cennuɣ, déjà, baba yettseǧǧilen. Lweqt-nni déjà d-yettawi kan, tecfiḍ i lmatuf-nni mecṭaḥ, ad yettseǧǧil akken ma cennuɣ tizlatin yid-s. Et voilà, et j'ai appris ça de lui, parce que netta daɣen nezga, yeɛni, nettmeḥsis i maṭaf, i la chaîne 2, maṭaf, naɛam. Les cassettes, baba aussi, il était ouvert, et il écoutait un peu de tout. C'est une chose qui m'a aidé dans les choix après, même le chant, c'est-à-dire je chante pratiquement yakk les genres i yellan di Lezzayer, surtout. Akkagi, tanemmirt, tanemmirt. U dɣa bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella weltma-tneɣ Cabḥa tesɛa aseqsi nniḍen, neɣ ma ulac ad nɛeddi ɣer usiwel nniḍen. Cabḥa? Allô, allô? Ulac-itt, dayen nesḥassef, tanemmirt-is. A Micli, ad nruḥ ɣer zzin di Micli. Azul a Ɛaziz. Azul fell-awen a Sonia, mselxir fell-awen. Azul, ɛeslama. Ça va? Labas, i keččini, ɣef ṣṣut-ik? Alḥemdulillah, ad ken-ihenni Rebbi. Alḥemdulillah, ass-agi ulac Sonia, eh? D Nadia Baroudi nesɛa. U tecna f Mélissa, tecna f Camélia, meɛna tameṭṭut-ik in-as ad ɣ-tsemmeḥ ass-agi. Non, netta tenna-k yella Rebbi, donc aṭas n leḥwayeǧ ad fehmeɣ. Elle a bien répondu. Voilà. Ah, ad ixẓer Rebbi cciṭan, d acu i tenniḍ? Yella Rebbi, mselxir a Nadia. Mselxir, azul, azul. Mselxir akk fell-awen, azul. Ɛeslama. Ihi, d acu tessneḍ f Nadia Baroud? Ma ur tt-tessineḍ ara, attan dagi, efk-as tuttriwin i k-yehwan. Non, xaṭi, la dernière fois i d-tenniḍ, nniɣ-am direct Camélia, nniɣ-am ma d tin i iɣennan Camélia, tenniḍ-iyi-d ih. Ih, d nettat. Umbeɛd ufiɣ-d belli tɣenna Yella Rebbi, donc la chanson-agi ǧeɛleɣ Ḥasiba Ɛemruc, non? Ala, la chanson-agi n Crifa, niqal bɣiɣ dɣa tesmektaḍ-iyi-d ad s-fkeɣ aseqsi-agi. Yella Rebbi, tizlit i tecna Crifa, mačči Yella Rebbi s teqqar Crifa. Teqqar-as Rebbi, Rebbi ad k-isber ay ul-iw, Rebbi ad k-isber ay ul-iw, si zzher-iw, deg wasmi d-kkreɣ nekk di lḥif ay arraw-iw. Kemmini tewwiḍ la musique kan, d aẓawan. Exactement, c'est pas moi, bon, c'est pas moi qui a composé. Naɛam. Le compositeur, comme neẓra yakk d imusnawen di le domaine-agi, bon, on a le droit de prendre la musique et puis quelques mesures de musique, on peut dire. Akka, le domaine public, hein. Alors, de fait, voilà, mačči yakk la musique, parce que nekkni ad tt-id, bien, twaliḍ belli mačči kif kif, ala. Ccebha. C'est que ccebha, la plupart ɣilen n Crifa, déjà, le parti, non, les paroles, elles sont de Farid Kzim et musique aussi, mais les quelques mesures qui est du patrimoine, voilà, d'ailleurs. N taddart akkagi, d ayen cennunt temɣarin zik-nni, mi ara xedment ccɣel, mi ad leqḍent azemmur daɣenni. Meɛna Crifa texdem Rebbi. La dernière chanson qu'il a composée pratiquement, nettat, Naɣ Rebbi Sidi, c'est le dernier album qu'il a composé. Et c'est la chanson-agi déjà, Yella Rebbi kan, d'ailleurs, umbeɛd, je lui ai rendu hommage, on l'a perdu, yemmut di 2008, voilà. Ad tt-yerḥem Rebbi. Anwi i yemmuten en 2008? 2008, c'est le compositeur et le parolier de la chanson, Yella Rebbi. Ur d-qqar ara, ur d-qqar ara yemmut Farid Kzim. Farid Kzim en 2008, oui, Sonia. Hussein déjà, tu connais les Freedoms. Nitni tlata watmaten. Ssneɣ-ten i tlata, nɛam. Voilà, yeqqim-d tura Saɛd, ncallah ya Rebbi iṭewwel fi ɛemr-is. Voilà. Yemmut Ḥusin déjà, mbeɛd Farid en 2008, oui. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, almi d ass-agi sliɣ, twalaḍ. 8 iseggasen. Almi d ass-agi. U dɣa kemmini seg wakken txeddmeḍ. En plus, l'époque-nni ulac Facebook, ulac bac ad ẓren lɛibad. Ad t-yerḥem Rebbi. D yiwen urgaz ixeddem akken ilaq u iḥemmel ccɣel-is daɣenni. Kemmini tḥemmleḍ Karima. Kemmini tḥemmleḍ Karima, u d netta, arǧu, nniɣ-am-d kemm tḥemmleḍ Karima, u d netta i ixedmen akked Karima, tuɣaleḍ atan yessemlal-ikem Rebbi txeddmeḍ yid-s. C'est une des raisons i yeǧǧan tuɣac-nni timezwura ɣilen yakk lɛibad mi nettcna ɣilen d Karima, parce qu'il travaille avec Karima, il travaille avec Chabha, Rebbi s lxir. Il a travaillé avec Karima, كاع في les débuts. Il faisait un duo avec Meziane Rachid, Allah yerḥmu. Ad t-yerḥem Rebbi, nɛam. Budɣam tili, budɣam yelli. Yelli, anɛam. Yelli, on l'a refaite. Umbeɛd yexdem Meziane Rachid, taɣect i xedmeɣ, d'ailleurs, je l'ai xedmeɣ-tt, je l'ai posté ɣef YouTube, xas ma tuɣaleḍ-d ɣur-i. Anɛam. Meziane Rachid, Tizim. Anɛam, anɛam. Meziane Rachid, ad t-yerḥem Rebbi daɣenni, d yiwet gar tgejda teqbaylit i d aɣ-iruḥen, aṭas. Sonia, anɛam. Côté-agi, j'étais gâtée, yeɛni, lḥemdullah, nekkini yakk mes débuts, d ayen, yeɛni, ur nedmeɣ ara mbeɛd les années que j'ai passées, lḥemdullah, j'ai eu, yeɛni, xedmeɣ pratiquement yakk d imeqqranen. Imeqqranen yakk, ad t-id-nɛeddi, Dda Ɛmer Ɛezzuz, Dda Kamal, Ḥemmadi, Farid Kezzim, Allah yerḥmu, Meziane Rachid, un peu daɣen, ncallah, ur tettuɣ. Yeɛni, xedmeɣ yakk pratiquement di tezlit taqbaylit imeqqranen yakk xedmeɣ yid-sen, lḥemdulillah. Voilà, soit yeɛni di la composition neɣ di les paroles, voilà. Akkagi, tanemmirt. Ɛaziz, asteqsi? Non, juste ɣef la chanson-agi, yella Rebbi, parce que sliɣ-as avant, Ḥasiba Ɛemruc i tt-yettɣennin. Donc, avant ǧeɛleɣ ines. Non, jamais. Ḥasiba Ɛemruc ulac. Si, si, ala, arǧu. Ḥasiba Ɛemruc ulac taɣect i tesɛa. Ḥasiba Ɛemruc d aɛiwed i tettɛawad i tezlatin. Voilà, u mi ara s-tiniḍ, ad k-tini, ruḥ ad tcetkiḍ. Ala, xaṭi, tesɛa des chansons-ines, xaṭi, ala. Ala, ala. Tesɛa quand même, ala, ala, xaṭi, Sonia, tesɛa des chansons-ines. Un album-ines akkagi, mais la plupart du temps, c'est vrai, tesɛa lḥeqq Sonia, c'est des reprises, déjà, Nna Crifa, c'est des reprises, yakk le patrimoine. Quand même, c'est des reprises, yeɛni akken ilaq. Nɛam. Magnifique, c'est une grande voix, c'est une grande dame de la chanson. Yeɛni, tɛawed-asent, tefka-yasent ṛṛuḥ tayeḍ. La preuve, tenǧeḥ, c'est le patrimoine, tenǧeḥ yes. Et c'est une, on a quand même, amek tella, c'est déjà, comment on appelle ça? Ça veut dire, nekteb-itt-id ɛla ccna n teqbaylit. Tella di lǧiha tayeḍ. S taɛrabt, umbeɛd tusa-d akka. Non, xaṭi, mačči taɛrabt, le style algérois. Ala, tella tettɣenni Werda d Umm Keltum, a Ɛaziz, kečč iḍelli d-luleḍ. Ah, Ɛaziz, kečč iḍelli d-luleḍ. Nniɣ-d keččini iḍelli d-luleḍ. Marakc bien informé. Si, si, acimi? Xaṭer tecna Umm Keltum, tecna i Miyad Lḥennawi, tecna-yas i Werda, tella tettɣenni l'oriental. Swaswa, swaswa, xaṭi, swaswa. Umbeɛd imi ur terbiḥ ara deg unnar-nni, tuɣal tcennu s taɛrabt, nnan-as acuɣer i tecniḍ s taɛrabt, tenna-as axaṭer ḥwaǧeɣ ad ččeɣ aɣrum. Umbeɛd, imi twala belli deg tizlit-nni ulac ur s-d-tewwi ara les petits pains, les croissants, tuɣal tcennu s teqbaylit. Mais quand même, t'as réussi des fois. C'est bien. Ih, tura tcennu, txeddem timeɣriwin, ḥemmlen-tt akk medden. Meɛna tesɛa un seul défaut, nniɣ-as nekkini, mi ara s-yini walbeɛḍ tizlit-nni mačči inem, ad s-tini ruḥ ad tcetkiḍ. Mačči akka i qqaren medden, in-as rriɣ-as tajmilt, in-as akken nniḍen, s-qqar ruḥ ad tcetkiḍ. Ccɣel-agi, wallah ma ẓriɣ ḥaca ayen sliɣ ass-agi, mais quand même, ticki txedem lḥaǧa, tessufuɣ-itt-id, yeɛni, mačči. Une grande voix, nerbeḥ-itt-id di ccna n teqbaylit, c'est déjà. Voilà. D'ailleurs, nekk selleɣ-as mliḥ, mliḥ a Ḥasiba Ɛemruc. Anɛam. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, vous êtes un fan. Amek? Tban belli vous êtes un fan de Ḥasiba, et c'est bien, c'est Ḥemmleɣ akk les chanteuses kabyles, mais selleɣ-as, yeɛni, non, nehder-d ɣef, la Rebbi, la Rebbi. Yeɛni, wagi, c'est les goûts et les couleurs, kul yiwen amek, c'est normal, c'est normal. Anɛam. Tanemmirt, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a Ɛaziz. Sɛiɣ am akken i d-nniɣ dagini yiwet n tamawt, yexdem-itt-id Akli. Yenna-d, nḥemmel-ikem, a Nadia Baroud, maca ilaq-am ad tqeɛdeḍ taqbaylit-im. Yenna-yam-d ma kemmini d tasedqawt, am yeqqar kemmini d tasedqawt, yenna-yam-d ulac lɛib deg wayagi, ma d agella tḥefḍeḍ axaṭer nḥeffeḍ mkul, ih, yenna-yam-d axaṭer nḥeffeḍ mkul taswiɛt, mkul lawan, yenna-yam-d ilaq Ilaq ad tfehmeḍ belli d leḥmala i kem-nḥemmel, nettabaɛ-ikem, daymi m-neqqar akkagi-nni. Yenna-yam-d axir tidet yessefraḥen wala lekdeb, tidet yesseqraḥen wala lekdeb yessefraḥen. Yenna-yam-d ilaq tidet sɣur-neɣ wala rregmat sɣur wiyaḍ. Yenna-yam-d ilaq ad tqebleḍ mi ara kem-sneqden medden, imi mačči d rregmat wigi, d kra n tamawt kan. Aɣ-isemmeḥ Meṣṭafa si Ziɣalda, si sgellin ad d-yessawal, ur ẓriɣ ara d acu i yeḍran, yugi ad d-iɛeddi usawal-ines. Samir yuɣal-d, Samir Abo. Samir? A Samir. Ah, Samir. Atan iruḥ. Ur ẓriɣ ara d acu yuɣen gma-tneɣ Meṣṭafa si Ziralda, ssarameɣ ad yuɣal. Ihi, aṭas n umaynut i yellan n Nadia Baroud, aṭas i d-nemmeslay qrib tasaɛet. Anɛam. Alu. Azul a Sonia. Azul, ɛeslama. Ça va? Labas, d Meṣṭafa, yak? Ah, d Meṣṭafa i si Ziralda. Amek tettiliḍ? Labas, wa fell-am, i kemmini, a tawacult-im? Labas, a fell-ak issa lxir, attan yid-neɣ Nadia Baroud. Lɛeslama-s. Lɛeslama-k ula d keččini. Ɛeslama, ɛeslama Meṣṭafa. Azul, azul, yelli-s n tmurt, lǧiran kid-s. Azul. Fkan-d i temdint. Azul. Azul, ça va Nadia? Ça va, wellah, swal fell-awen, labas, lḥemdullah. Dayma ssarameɣ ad cnuɣ, ad xedmeɣ un duo dans une chanson. Ad cnuɣ aṭas, aṭas. Ah, anta tizlit-agi deg i txedmeḍ le duo? Neɣ ssarameɣ ad xedmeɣ yid-s, ssarameɣ ad xedmeɣ yid-s un duo. Yessaram ad yexdem yid-m un duo, yenna-yam-d. Ma tella tezlit yelhan, u amek akka d-neqqar yakk, tesɛa yakk la structure ilaqen, les paroles, pourquoi pas? Y a pas n'importe quoi, Nadia. Bien sûr, c'est clair. Ah, tiziwin di leɛmer, tiziwin kid-m. Ah, d'accord, inchallah. Y a pas de souci, علاش؟ Pas de souci. Non, ḥemmleɣ la façon si tcennuḍ. Ula nekkini ḥemmleɣ lfen, yeɛni, j'ai eu quand même l'occasion. Xedmeɣ cwiya, j'ai participé dans quelques films tamaziɣt et kullec. Mais la chanson, là, j'ai tourné, yeɛni, je fais pas. Non, non, ur ttwassneɣ ara, non, non. Ɛawed ttnadiɣ ɣef ccuhra, ttnadiɣ ad ttuffɣeɣ. Lfen, c'est i lfen, ad nxeddem lfen i lfen, c'est bien. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kini beaucoup plus là, je combats pour notre identité. Ilaq ad nɛawen tamaziɣt-nneɣ, mačči kan. Voilà. Je fais partie des premières personnes qui ont participé au cinéma amazigh, yeɛni, sans que. Allah ibarek, Allah ibarek. J'aime l'anonymat. Bien sûr. Nchallah nteddu nbennu, nteddu ara nheddem, nteddu nbennu. Nekk ḥemmleɣ beaucoup plus la chanson kabyle. Ḥemmleɣ ad cnuɣ, mi d-yessaweḍ ara lweqt ad d-ssufɣeɣ tiswitin, sɛiɣ tuɣac kan deg yiman-iw. Hḍeṛ-d déjà Sonia, weltma Sonia déjà, on a discuté sur ça. Cniɣ-as déjà, en direct i kullec. Icennu, ah? Icennu, ah, ya xlaṣ. Icennu. Icennu, voilà, ça veut tout dire. Icennu, icennu akken ilaq yernu. Widak i yessnen ad cnun akk tteffren iman-nsen. Ur ẓriɣ acuɣer. Yernu xedmeɣ un hommage i teqbaylit, qqareɣ-as, eh ben, vous aurez quand même l'occasion. Sonia Slas déjà taɣect-agi kan, anɛam. Yeččka-tt mliḥ, yeččka-tt, ḥemmleɣ-tt aṭas, aṭas. Ki tt-ixedmen ɛedda, isem de la chaîne, dans une invitation. Nekkni ɣas ur sɛiɣ ara droit d'auteur, wala ma ffɣeɣ-tt-id cnuɣ akka mdawac. Di lxaṭer, di lxaṭer n Sonia, di lxaṭer n teqbayliyin anda ma llant. Ncallah, allez. Aqla, tḥessi. Ad tecnu kan akka, en live. Akka, akka. Aha kan. Taqbaylit tecɛel, tecɛel deg igenni iḍwan, lsas ibedd ɣef laṣel tt-iṛebban. Zzin lqedd ḍrafa fell-as igernas tidet, ur tt-ẓran ay at Fafa teǧǧa-d abrid i s-itett. Cna fell-as d ṣṣifa d yelli-s n Tubiret. Cna fell-as d ṣṣifa d yelli-s n Tubiret. Seg uraya i d-tcettel tacemmaɛt d-ifkan tafat. Slayes yesɛa azal lḥal, d lalla-s n lxalat. Cniɣ fell-as yak tuklal, d yelli-s n Bgayet. Cniɣ fell-as yak tuklal, d yelli-s n Bgayet. Ǧerǧer iḥureb fell-am ur kem-nettuɣ, nettuɣ. Llebsa-nneɣ d lfeṭṭa, ul-iw d kemm i yettɛuzzu. Cniɣ fell-am d lɛalam, d yelli-s Tizi Wezzu. Cniɣ fell-am d lɛalam, d yelli-s n Tizi Wezzu. Taqbaylit acḥal tecbeḥ, deg wul deg igenni iɣlawan. Ttas yebna f ṣṣeḥ d laṣel i tt-irebban. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Meṣṭafa. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Aṭas n yimsefliden i yettraǧun amaynut n Nadia Baroud. Aṭas i yettraǧun amaynut n Nadia Baroud. Ihi ad ken-ǧǧeɣ ad teslem i tezlit-agi-nni. Teɛǧeb-iyi nekkini, ur ẓriɣ ara kenwi ma wen-teɛǧeb, meɛna nekkini kulci ḥemmleɣ. Kra n wayen i d-icudden ɣer tayri, kra n wayen i d-icudden ɣer leḥmala, ɣer wuguren n tlawin, d wuguren akkagini n tyugwin neɣ les couples, d ayen i yettruḥun srid ɣer wul, yebḍa d iceqfan, ma yella Samir Seɛdawi 8 giga i yettawi wul-is, nekkini kra n win yennuɣnan di ddunit iḥuza-yi, kra n win yemyeḥmalen di ddunit daɣen kif kif. Ssarameɣ leḥmala ara idumen yakk i wid yemyeḥmalen, ma d wid mazal ur d-ufin ara asebbaḍ i sen-iwulmen, nessaram aseggas-agi mkul yiwen neɣ mkul yiwet ad afen lebɣi-nsen. Amaynut si tmurt, Nadia Baroud di lebɣi-nwen. Amaynut si tmurt. Radio Numidya. Ay argaz ur ttḥezzib, ḥku-yi-d ad ak-sleɣ. Meslay ur skiddib, galli-yi-d ad ak-amneɣ. Ay argaz ur ttḥezzib, ḥku-yi-d ad ak-sleɣ. Meslay ur skiddib, galli-yi-d ad ak-amneɣ. Ssneɣ-kem kidi tessneḍ, d lesnin ɛeddan fell-aɣ. Ssneɣ-kem kidi tessneḍ, d lesnin ɛeddan fell-aɣ. Ma d tayeḍ i textareḍ, tegguleḍ ad yi-teǧǧeḍ. Ruḥ, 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 ur nḥenwaɣ. Ruḥ, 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 ur nḥenwaɣ. Tizlit-agi-nni d tin ara yilin di lebɣi n Ḥakim, i yellan ɣef tmacinin. Umneɣ ma tenniḍ-iyi ṣṣifa-m tura tbeddel. Awal-iw udem-ik di lemri, fhem lmeɛna n wawal. Ah, umneɣ ma tenniḍ-iyi ṣṣifa-m tura tbeddel. Wali udem-ik di lemri, fhem lmeɛna n wawal. Tettuḍ amek i yi-tessneḍ, tɛefseḍ kulci tnekreḍ. Ruḥ, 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 ur nḥerwa. Si tmurt. Tkedbeḍ mi ara d-tiniḍ d nekk i yebdan ccwal. Ay tafeḍ anda i teǧǧiḍ ayagi d lmuḥal. Ah, tkedbeḍ mi ara d-tiniḍ d nekk i yebdan ccwal. Ay tafeḍ anda i teǧǧiḍ ayagi d lmuḥal. Ul-iw teǧǧiḍ d amejruḥ, yeḥla kecmen-t lfuruḥ. Ruḥ, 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 ur nḥerwa. Ruḥ, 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 ur nḥerwa. Ay argaz ur ttḥezzib, ḥku-yi-d. Azul fell-awen, nekk d Nadia Baroud, sellem di Radio Numidya. Ay argaz ur ttḥezzib, ḥku-yi-d ad ak-sleɣ. Meslay ur fell-aɣ. Ssneɣ-kem kidi tessneḍ, lesnin ɛeddan fell-aɣ. Ma d tayeḍ i textareḍ, tegguleḍ ay teǧǧeḍ. Ruḥ, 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 ur nḥelwaɣ. Ruḥ, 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 ur nḥelwaɣ. Ruḥ, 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 ur nḥelwaɣ. Ruḥ, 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 ur tumareḍ. Ruḥ, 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 ur nḥelwaɣ. Ruḥ, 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 ruḥ. Awer d-uɣaleḍ, ruḥ, awer d-uɣaleḍ. I s-tenna Nadia Baroud i yir argaz, akkagi, nekk a wen-iniɣ ḥadret ad truḥem. Qqimet da, mazal tekfi tedwilt, aql-aɣ srid di Radio Numidya. I kunwi yettawḍen si Marikan, tinebgit lḥerma-nneɣ tameddit-agi d Nadia Baroud. I tikkelt nniḍen, azul wa nṣuf yis-m. Azul, Sonia. Ruḥ, ruḥ, ihi. Ruḥ, ruḥ, da ulac ana ruḥeɣ, nekk aql-i da. Dagi qqimeɣ. Netta iruḥ. Netta ara iruḥen, awer d-yuɣal, akka. Sonia. Anɛam. Allô. Anɛam, a Mustapha. Bɣiɣ kan ad fkeɣ kra iseqsiyen i Massa Nadia. Nɛam. Axi, maɛlic. Maɛlic, aql-iken dagi, lmend n wayagi. Aql-aɣ dagi i wannect-agi. Kul ifennan ma nḥemmel afennan, nesseqcar-it. Wallah. Bac akken ad yavansi. Nadia. Nɛam. Y a pas de souci, wallah. Weltma Nadia, weltma taɛzizt. Anɛam. Oui. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tcennuḍ, sliɣ-am la première chanson-inem asmi tecniḍ s taɛrabt, c'est une très belle chanson, yeɛni tecniḍ s taɛrabt, très sentimentale i kullec. Ça m'a fait plaisir, tabaɛeɣ-kem i wayen txeddmeḍ i kullec, ama à la télévision, ama à la radio, ayen tabaɛeɣ, ayen txeddmeḍ. Ce que je voulais te dire, parce que d weltma, am d-iniɣ te dire, parce que d weltma. Oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr, y a pas de souci, pas de problème. Je te vois beaucoup plus sentimentale. Eh ben, moi, j'aime ça. Voilà. Moi aussi, je te vois sentimentale. D ayagi i s-nniɣ mi tebda. Ouais, exact. Je te vois sentimentale et une bonne actrice sentimentale. Ça, c'est vrai. D'ailleurs, c'est un genre que je préfère. En général, akka les concerts, donc, c'est pas, mačči folklore, yeɛni d ayen i ḥemmleɣ, iḥemmel wul-iw, ḥemmleɣ lfolklore-agi, ḥemmleɣ-t ad s-sleɣ ar tilawin. Am zik, si Menduyar-nni, di tmeɣra, ḥemmleɣ akka ad yili live. Bṣaḥ, il perd un peu le charme-ines ma yettwaxdem deg studio. En tout cas, c'est mon avis. Mais les chansons kagi à texte, j'aime bien les chansons à texte, le style, parce que nniɣ-ak, si zik, ayen i ttḥibbiɣ akken lmuyun-nni, ttruḥuɣ aṭas, tout ce qui est blues, ḥemmleɣ akka sentimental, les chansons pas trop rythmiques. Voilà. Tu es magnifique dans ce style. Xaṭer tu exprimes et tu joues le rôle dans la chanson sentimentale. Quand tu la chantes, asmi walaɣ, je te connais, la première fois, asmi walaɣ la chanson li tecniḍ s taɛrabt, txedmeḍ le clip, bon, je me souviens pas mliḥ ɣef le texte-nni. Vraiment, c'est une chanson terrible. La façon i s-tecniḍ, Sidna Mustafa, mačči s taɛrabt, justement, parler de ça, s teqbaylit xedmeɣ, d'ailleurs, allié sur YouTube. Tinna n Meẓyan Rachid. C'est une chanson berk, la musique-ines orientale. C'est-à-dire, nexdem am zik, llan aṭas bzaf, twalaḍ, Leqbayel xedmen aṭas, parce que ttmeḥsisen zik i Farid Latrac, ça veut dire, la chanson-nni, elle était la musique orientale, les paroles kabyles. Meẓyan Rachid, Rebbi ad t-yerḥem, ixdem-as le clip, mes débuts. C'est pour ça. Et c'est vrai que c'est les chansons ɛziz aṭas f wul-iw, c'est le sentimental, parce que amek ad qqareɣ, tbanent les capacités. Nɛam. De la voix. Nɛam. Amek i s-tefkiḍ ṛṛuḥ, c'est, alors, c'est le conseil que je peux, c'est-à-dire, te donner par rapport à la petite expérience que j'ai, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Plus dans le style, surtout quand tu te mets en robe kabyle, ma d la robe kabyle, tafulart-nni n At Ɛebdellali. Twalaḍ lexyaḍa-nsen weḥd-s. Nadia Baroud, mačči ḥaca tizlit kan i tessaweḍ, ula mi ara tels akkagi tiqendyar n Leqbayel, n At Wasif akkagi, taddart, txeddem adellel i temnaḍt-nsen. Akka. Ad nɛeddi ɣer yiwen usiwel nniḍen, srid si Paris. Anɛam, anɛam a Mustapha. Kan ameslay-agi ur ṭewwleɣ ara, ameslay-agi. Kemmel ameslay, kemmel awal-i. Aba, Nadia, tettemcabi cwiṭaḥ ɣer ɣur-m dans la façon que vous vivez, c'est-à-dire, kif tettɛicim taqbaylit. Voilà. Allô? Anɛam, azul, nettat tessaweḍ taqbaylit ar l'Espagne, mbeɛd ad nemmeslay xaṭer texdem yiwen n lklip, ar deqqal ad t-id-nesɛeddi ad nemmeslay fell-as. Nekkini wwiɣ-tt-id ar Marikan, meɛna nekkini rẓiɣ-tt. Huddeɣ-tt, bḍiɣ akk Leqbayel, kul yiwen anda yedda. Ad s-iniɣ azul i Naɛima si Paris. Azul a Sonia, azul a Nadia Baroud, ad d-iniɣ mselxir fell-awen, mselxir akk imeslimen akk i d-yesmeḥsisen lawan-agi. Lɛeslama. Ɛeslama-inem di Radio Numidya. La radio n Marikan i kem-id-iɛerḍen ass-a. On est content de t'avoir. Loin, loin, mais loin, mais près du cœur, voilà. Akka, oui, ilaq. J'espère, j'espère, j'espère aussi loin, loin des yeux et près du cœur. Près du cœur. Voilà, voilà, voilà. Je me présente, nekkini, je suis Naïma de Paris. Ben, j'habitais sur Alger. Ben, je vous ai connue déjà quand j'étais adolescente, quand j'étais très jeune. C'était parmi, moi, je vous ai connue, c'était quand vous avez fait le film, les filles, vous étiez les filles, بنات الجامعة. Je sais plus comment ça s'appelait, la fac. Oui. Entre moi et Bouchra, c'était pas moi. Voilà. On travaillait ensemble. Mais vous étiez, Bouchra Loto, vous étiez un petit peu dessus. Exactement. Bon, c'était mon amie. C'était là où a commencé une très belle amitié, moi et Bouchra, parce qu'on a travaillé. On a que je passe le bonjour aussi, que je respecte beaucoup. J'adore aussi ce qu'elle fait. Dɣa Nadia, mi txeddmemt jmiɛ medden. Sonia, aql-aɣ nettḥessis a Sonia. Anɛam, nniɣ-d mi telliḍ txeddmeḍ lakked Bouchra, medden aṭas i iḥesben belli d tiyessetmatin. Wallah, nekkini même, parce que déjà, ils étaient, Sonia, ils étaient très belles. Ils sont toujours belles, avec des beaux cheveux longs. Moi, je me souviens, j'avais quoi ? J'avais 13, 14 ans. 13, 14 ans, hein. Le passé. Tu es toujours belle, toujours ravissante. يعني, ما شاء الله. Alors moi, je me souviens, d'ailleurs, je disais à ma sœur, je disais, oh, comment ils avaient les beaux cheveux et tout ça, comment ils arrivent à faire. On regardait toujours, on attendait toujours avec impatience, يعني, les feuilletons, hein. Franchement, c'était... Paris, par contre, Bouchra, ça fait des années qu'elle est là-bas. Ah, mais d'accord. D'accord, ok, d'accord. D'accord. Voilà, voilà. الله يبارك. C'est bien. Et puis, justement, après, par la suite, on vous a connus aussi avec vos belles chansons. Voilà, avec des variétés. De temps en temps ɣur-wen. Ça va, kenwi dinna, xeddmeɣ quand même de temps en temps. Lɛeslama. Wallah, Nadia, comme elle connaît Sonia, malheureusement, nekkini, j'ai des boulots, ça me permet jamais d'y aller dans des galas. Ah, voilà. J'ai pas le temps du tout, du tout, du tout, du tout. D'ici, c'est normal, c'est pas facile. D'ici, Sonia, d'ici peut-être 4-5 ans, je vais prendre la retraite. إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله. 4-5 ans, on va avoir 40 ans, ça y est. Eh ben, alors, 40 ans, ben, je vais revivre un petit peu. Ah oui, إن شاء الله، إن شاء الله, c'est normal, c'est pas facile. Voilà, on donne notre temps pour le travail, on donne notre temps pour les enfants. Maintenant qu'ils commencent à grandir, voilà, après on va. C'est tout à fait normal. Artiste, Ayen i tella, ayen i tella, c'est pas facile la vie d'une femme. C'est pour ça que cennuɣ aṭas ɣef tilawin, parce que ḥulfaɣ ẓriɣ. Ah, Sonia, tu sais que Aqila, Allah yarḥmu, eh ben, elle adorait Nadia Bouaroud, Bouchra. C'était son style. Elle était vraiment attirée par leur, je sais pas, leur façon, je sais pas comment te dire, la façon de, comment ils étaient à l'époque, sur la télé et tout, c'était des filles vraiment ravissantes. Kemmini a Naɛima, mi tesliḍ ad d-tas Nadia Baroud ar dagini, ur tesɛiḍ ara asteqsi, tebɣiḍ ad as-tefkeḍ? Ad nruḥ ar din ar Marikan a Sonia? Ala, nniɣ-am-d mi d-tusa ar dagi ar radio. Cuf, ad steqsiɣ. Nekkini, en tous les cas, nekkini les anciens chanteurs-agi ḥemmleɣ, ḥemmleɣ akk ayen yeɛnan akk les anciennes chansons. Je suis beaucoup plus attirée par les années 90 et tout. C'est beau, les 2000 et 2015 et tout. Mais je suis beaucoup plus attirée par les anciennes chansons. Nadia Baroud, je sais pas pourquoi. Je suis restée, je crois que je suis bloquée du 2000. De l'époque-nni. Ula d nekkini des fois. Voilà. معليش. Exactement. Alors, parce que c'est les plus belles années. C'est vrai que c'était difficile, elles étaient difficiles, mais c'est notre jeunesse, c'était les plus belles années de notre, balak netta. Di tmurt, c'est normal. C'était difficile, mais on vivait quand même. On s'aimait quand même, on était quand même. Ah oui, oui, oui. Franchement, zik, mi ara nwali une chanson, on attendait toujours, on était impatient pour voir un clip, pour voir. Tura, c'est rapidos. Voilà. Ça passe vite. Rapide, kulci ad s amkan, kulci. Voilà. Voilà. Cuf, bɣiɣ ad m-d-fkeɣ kan asteqsi. Est-ce que mazal-ik, vous avez des films à faire, oui ou non ? Est-ce que vous avez eu des propositions ? Est-ce que vous avez eu des propositions de films ? Le film, le dernier que, d'ailleurs, que j'ai eu l'honneur de participer à un film amazigh de 2010, il a eu le prix, d'ailleurs, le film amazigh, il a eu l'Olivier d'Or, je pense, akkagi. Xdem Baba Muḥ, je pense, il y a même la bande-annonce sur YouTube. Et iɛedda-d akka di la chaîne n tmaziɣt n Lezzayer. Winna, c'est le dernier xedmeɣ s tmaziɣt, winna xedmeɣ, d'ailleurs, j'ai participé avec vous. Donc, s teqbaylit. Voilà, mais s'il y a des propositions, c'est pas pour redoubler, c'est-à-dire pour revenir en un an. Je veux quand même des propositions qui vont me faire avancer, soit des la chanson, des films, pour, voilà. Alors, c'est-à-dire, je fais attention. Ur qebbleɣ ara kan ayen i d-, n'importe quoi, c'est vrai. Arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ. Mais il faut choisir. J'ai pas envie d'effacer les 24 ans quand même de carrière pour revenir en arrière. Voilà. C'est normal. Et au niveau les fêtes et tout ça, vous animez des fêtes en Alger, des beaucoup. Et tout. Beaucoup. Surtout timeɣriwin. Beaucoup de fêtes. Voilà, surtout timeɣriwin. Dagi nxeddem, nɛac, on peut pas dire nɛac, bon, alḥemdulillah, nekkini dagi, je dépends pas de, c'est pas di lfen i fi ɛaceɣ. Alḥemdulillah, c'est juste des extras, yeɛni, alḥemdulillah. Mačči llan wigad les jeunes, tniɛin quand même, les fennanen, parce que ça vit pas, ldahi, ça quand même, tegnit. C'est normal. Mais quand même, les fêtes, on travaille, on fait que ça. Parce que ça travaille pas au niveau, c'est-à-dire, culturel, ça travaille pas. Noël à la culture des nations. C'est normal, oui. Surtout cette année. Ah, oui. Et ce que je voulais vous poser une autre question aussi, c'est que vous, vous faites aussi des variétés algérois aussi, apparemment, non ? Oui, dans les fêtes, oui, je fais un peu, un peu algérois. Pour tout, enfin, pour tout le monde, quoi. L'Algérien, oui, oui, oui. Algérien, tout ce qui est algérien. Voilà. Ah, bah, oui, ouais. Bah, vous avez une voix, vous avez une voix, Allah ibarek, vous pouvez faire toutes sortes de chansons, les variétés, que ce soit kabyle, que ce soit algérois, que ce soit autre chose. Même, peut-être même charqi, même des choses comme ça. Voilà. En général, les Algériens, les mariages, ils préfèrent plus algérien, tout ce qui est algérien, oui, algérois, ouais. Style algérien. Algérien. Ah, bah, c'est bien. Justement, ula s teqbaylit, imi tecniḍ s teqbaylit, tewwiḍ-d iɣunab-nni, akkagi, Aqbayli-nneɣ i yeṭṭfen yakk, netta yakk d, c'est le doyen du chaâbi, netta d aqbayli. Ça veut dire que chaâbi, ça reste, c'est un genre, nezmer ad s-nini plus kabyle qu'autre chose. De très belles chansons ont été composées des styles-agi chaâbi. Ɛziz, amek ara k-d-iniɣ, les chansons, pour citer les chansons de Lɛenqa, par exemple. Lɛenqa, oui. Iẓri iɣleb leḥmali, aṭas les chansons que j'adore dans ce style chaâbi, justement. Comment il s'appelle, aɣennay-nni win akken yettɣennin, sani, sani ad truḥeḍ, awi ad dduɣ. Ala, ruḥ, arǧu kan. Anɛam, winna d Lḥesnawi, meɛna Nadia Baroud. Nadia Baroud, 10 iseggasen akka iɛeddan, neɣ akter, txedmeḍ yiwet n tesfift, kemmini, Rachid Koceila, lakked Baɛziz. Ah, Allah ibarek. Amek i d, viva JSK, anɛam, amek i d-tella temlilit-nni? C'est des duos. Trio. Eh ben, trio, on est déjà amis, on est déjà amis. Acu d-teqqar, Naɛima. Ɣer lweqt-nni, l'époque où on était vraiment, il y avait quand même des bons liens. Des artistes, parce qu'il y avait le terrorisme, il y avait, ça veut dire, on sentait que entre nous, c'était une très bonne entente, c'était une famille. Rachid, Neswa, Bazer, on travaillait beaucoup ensemble, les studios n Ɛmer Ɛezzouz, on était beaucoup, ça veut dire, dinna nxeddem aṭas n lecɣal-nneɣ. Ǧat l'idée تاع, parce que la JSK, là, amek i neẓra yakk, là, c'était une, enfin, inchallah. U dɣa teɣli, ilaq ad nini tidet. Ilaq ad nini. Inchallah, ça va. L'époque n ddheb, inchallah, nni-ines, parce qu'on faisait que c'était la gloire de la JSK. Anɛam, tettawi tiqbucin, anda terriḍ. On a pensé une chanson, ixdem-itt-id Dda Ɛmer Ɛezzouz pour la JSK, et c'était sans penser, يعني, sans hésitation, pour la JSK. Txedmem-tt, anɛam, u dɣa kemmini lweqt-nni d-yeffeɣ l'album-nni n Ça va, ça va comme ça. Exactement, parce que la Ça va, ça va, c'était Dda Ɛmer Ɛezzouz i tt-ixedmen. Tt-ixedmen. Akka, Skura. Aṭas tezlatin. Nekkini txedmeḍ yiwet la chanson daɣen, waqil qqaren-as Ay argaz, non, c'est ça? Tagi d-nesɛedda tura. Tagi as-teqqar ruḥ ad truḥeḍ, awer d-tuɣaleḍ. Telha tagi. Ma tḥemmleḍ tayeḍ, abrid i d-yewwin yerri. Bac ad rfun fell-aneɣ yergazen, ad s-tiniḍ ruḥ ad truḥeḍ pour des raisons, parce que aṭas n lecɣal i yellan gar, bac ad taweḍ ad s-tini ruḥ ad truḥeḍ. Ḥala ma d ayen dépasser les limites. Xaṭer llan yergazen ad iḥemmel 10 f tikkelt, ta ur teẓri belli iḥemmel tayeḍ. Umbeɛd, akka, yaxi, netta d-yas am yettɣenni, ad yettcehhid yis-m, ad s-tiniḍ ḥaca kemm i yellan di ddunit-is. Umbeɛd. Nekkini, j'aime bien la chanson-inem, Nadia, tin akken as-teqqar daɣen Yella Rebbi. Yella Rebbi. Tinna aṭas, elle a fait, c'est pas pour me vanter, mais alḥemdulillah, tinna, yeɛni, elle a cartonné aṭas, parce que timɣarin ḥemmlent ad tcennunt tislatin, tislatin ḥemmlent ad tcennunt i temɣarin. Ihi txedmeḍ-tt-id. Non, en général, xedmeɣ-tt i umdan, tfehmeḍ? Yura-tt i umdan, bac ad ifiq qbel ad yaweḍ s amkan-nni ur d-yettuɣal ara. Amdan-agi, ilaq ad iẓer belli ayen i nxeddem yakk di ddunit-agi, wellah, on est rien sur terre. Yeɛni, xdem tin yelhan, ad tafeḍ. Eh oui. Ad truḥeḍ. U daɣen, txedmeḍ yiwet n tejmilt i Muḥend Saɛid Ubelɛid, Muḥend Saɛid, Tacemmaɛt. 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 Anɛam, tɛawdeḍ-as, tefkiḍ-as ṛṛuḥ akken ilaq. Exactement, ça me rappelle, mi tt-cniɣ, ça m'a rappelé lɣerba, ça me rappelle les moments tiliḍ akka d tawḥidt, ulac, dagi neẓra di lɣerba, yeṣɛeb cwiṭ. Nɛam. Tagnit, ma tiliḍ, bon, alḥemdulillah, nesɛa arraw-nneɣ, on est entouré et tout, بصح ماشي ma tiliḍ txaqeḍ akkagi, ça te rappelle beaucoup de choses, ad d-temmektiḍ tamurt, ad d-temmektiḍ imawlan, ad d-temmektiḍ. U daɣen tizlit-nni i txedmeḍ, lflaminko, d kečč, dinna. Au pays, i qqimeɣ quand même tura aql-i qrib de 17 ans, on a 18 ans. Anɛam. Ça veut dire que, voilà. Dɣa tizlit-nni. Anda, Nadia? Amek? Anda, Nadia? Dagi di l'Espagne. Di l'Espagne. Ça fait quand même. Allah ibarek. Voilà, je suis là en Espagne depuis quand même 17 ans. Mes enfants sont nés ici. Amek ad d-nini akkenni, netta yid-sen, nefraq aṭas yid-sen, c'est un peuple quand même d asennan, ttḥibbin ad cnun, nessen-iten, c'est des Méditerranéens am nekkni. Ḥemmlen ccna, ḥemmlen zzhu akka berra. C'est une musique, très jolie musique, nsen di flamenco, sika. Petit mélange kabyle, voilà, kabyle, taqbaylit. Nekkini lemdeɣ-asen taqbaylit, ccḍeḥ n teqbaylit, nitenti lemdent-iyi cwiṭ le flamenco. Et j'adore, j'ai adoré. Nekkini, bon, c'est un mélange. Je vais partager ça avec vous, inchallah, ad. C'est un mélange de culture, c'est bien. Anɛam, dɣa ad nkemmel ameslay ɣef tezlit-agi-nni, a Nadia, tizlit-agi txedmeḍ le flamenco, i wid i iwalan le clip-ines, ad nwali tewwiḍ tispenyuliyin, tseḥfeḍ-asent amek ara ceḍḥent. C'est toutes des Espagnoles, hein. Ah, voilà. Ayen i iɛeddan yakk d tispenyuliyin. Walaɣ-tent, ur ttagad, ddmeɣ-d aɣerbal, safeɣ akken ilaq, la loupe, walaɣ le clip-nni. Ah, twalaḍ. Colombo. Almi tekfa tezlit, walaɣ amek i sent-tesselseḍ, iban-d kemm i s-t-yesselsen lqecc-nni, amek i tesxelḍem taqbaylit lakked tespenyulit. Je lui ai offert, neɣ bac ad teqqim ɣur-m d souvenir tagi, le traje. Le traje, ça veut dire c'est lǧebba-nneɣ officiel n teqbayliyin, atan s ceṭṭḥent. Fkiɣ-as, elle a adoré, d'ailleurs, tin i s-tettɛellim, teqqim muqel ssaɛa kan di la chanson-nni, tettɛellem, telmed les pas-nni, telmed ccḍeḥ s foulard, ça m'a fait un très grand plaisir, elle a adoré. Anɛam. U zemreɣ ad d-iniɣ, tzemreḍ ad tzelliḍ aɣerbaz dinna, neɣ lakul ad tḥefḍeḍ ccḍeḥ i tullas, i teqcicin, trebḥeḍ. Ur ssineɣ ara, Sonia, je n'excelle pas di ccḍeḥ, ma ad tɛerḍeɣ akka. Ad sen-d-ssakaneɣ si YouTube, ad sen-qqareɣ akkagi, amek ara tdewwer tisfifin, amek ara telɛeb s umendil, amek ara tdewwer tisfifin, irkelli. Exactement, exactement. Nekkini akk i s-imlan yakk wigad-nni, ad sen-d-ssakaneɣ di YouTube, neɣ atan akka, les couleurs, lǧebbat, déjà ssnent akkagi la culture, sen-d-qqareɣ yakk les Berbères, mliɣ-asent yakk, c'est une manière aussi de représenter amek akka agdud-agi di l'étranger aussi, c'est un grand travail aussi. Parce que là, ils veulent d-inin akka, ah, l'Algérie, c'est l'Afrique, c'est l'arabe, là, c'est non, non. Nekkni dinna, c'est le nord-africain, pratiquement yakk d les Berbères, 90% d les Berbères. Atan amek qqareɣ yakk ttarix ttɛawadeɣ à chaque fois. C'est pas ḥaca, quand même, wagi d, yeɛni, taɛrabt-agi n tputiti-nneɣ, c'est pas, mačči zeɛma d asebɛed, ad tt-nessebɛed f iman-nneɣ, mais pour dire que nesɛa nekkni l'identité-nneɣ, nesɛa d ayagi, c'est tout. Cḥal n tesfifin i tesɛiḍ, a Nadia? Amek? Cḥal iḍebsiyen neɣ cḥal n tesfifin i tesɛiḍ? Iḍebsiyen aṭas, llan a Sonia, déjà les cassettes-nni timezwura kan, ur ḥesbeɣ ara acḥal. Nekk ḥesbeɣ 21. Qbel. Amek? Nniɣ-am-d nekk ḥesbeɣ 21. Akkenni, ad ibdu akkenni, de ma tḥesbeḍ les années ḥebseɣ ur xeddmeɣ ara, surtout ces dernières années. Gar 92, txedmeḍ yiwen amezwaru 92, umbeɛd 93, umbeɛd 96. Umbeɛd 96 xedmeɣ déjà l'enchaînement-nni i xedmen daɣen qui a cartonné, Ay aẓru lɣiran. Akka, spécial fête-nni. Qui a marché. Xedmen, nxedem-it l'enchaînement, illa Anda tella, asmi d-iffeɣ daɣen taḍebsit Anda tella. Anɛam. Cekkreɣ tazzayrit Anda tella. J'ai fait pas mal de chansons, yak i tesɛeddaḍ ass-agi, d'ailleurs, tu m'as fait rappeler yak les chansons n zik. Ccna umeddaḥ iɛǧeb-iyi, aha kan. Ccna umeddaḥ iɛǧeb-iyi, iɛeddi. Anta aseggas-agi? Anwa aseggas? Cniɣ pas mal de, llan anga xedmeɣ les hommages, llan win Teẓriḍ, tella yiwet tezlit, cniɣ-tt di 97, kul ma sleɣ ttaḍsaɣ, nniɣ-as amek Nadia Baroud teɣra, tessen, tecna uqbel, mačči tagi d tasfift-is tamezwarut, amek bac i tessaweḍ ad tecnu walaɣ di la gare mmi-s n lǧar, iban mačči d kemm i tt-ixedmen tinna. Walaɣ di la gare. Akka. Tinna urgaɣ tasekkurt. Tinna n Ḥasani Nurdin. Nurdin Cennud i yecnan. Walaɣ tasekkurt sufella tzemmurt. Kemmini tecniḍ walaɣ mmi-s n lǧar ibedd di la gare. Akka. Clis, wala. Amek, ḥku-yaɣ-d cwiṭ fell-as. Sonia. Anɛam a Samir. La chanson-nni d Ḥasiba Ɛemruc i s-tt-yefkan i Nadia. Walaɣ mmi-s n lǧar ibedd di la gare. Tettuḍ waqila, tettuḍ tizlit-agi. Belli ad am-d-iniɣ ayen d-yettarra, anda rreɣ la question, la réponse n Buɛlam Caker, tiḍegger afus lxir. Ma s-inin amek ad txedmeḍ akka, keččini, bon, huwa il est plus f l'instrumental, la guitare. As-inin tewɛer texbizt. Tewɛer texbizt. Meɛna imir-nni ulac la concurrence. Anɛam. J'étais étudiante, Sonia, il fallait bien travailler, il fallait aider ma famille. C'est pas pour rentrer dans les détails. Anɛam. Il fallait bien chanter bac xaṭer lweqt-nni. Am d-yas l'éditeur, am d-yini d acu-t wagi, ah, lazem tagi, lazem tin, la tmeɣriwin, niɣ lḥenni, niɣ akkagi kan. Umbeɛd ad tkecmeḍ kemmini tuɣac akka tebɣiḍ a texte, akka tkecmeḍ zdaxel. Amek bac i m-d-tusa tikti ad tecnuḍ ɣef yessi-m? Tecniḍ ɣef yessi-m, tura mmi-m ad yasem, ah? Tecniḍ ɣef Mélissa. Xedmeɣ-as a Sonia, xedmeɣ-as akka, cekkreɣ-t-id di la chanson-agi taneggarut. Meɛna mačči kif kif. Mačči kif kif, tesɛiḍ Mélissa, tesɛiḍ Camélia, ma d Yanis meskin, tseddaḍ-t-id kan akka. Yettarun, umbeɛd asmi ara neqqim ad s-nehder i baba-s, parce que baba-s-nni i yuran, yaxi ẓriɣ belli les albums-agi 2010, soit Ameqyas, soit wagi le dernier-agi, c'est baba-s-nni i yuran, netta i yuran f Camélia, soit iḥulfa-yas, et la chanson i yuran f Mélissa, par contre, non, c'était nekkini i iḍelben, c'est Farid Kzim, Rebbi ad t-yerḥem. Yerḥem Rebbi. Nniɣ-as aru-yi f yelli, c'était ma première, je voulais chanter pour ma fille aînée. Voilà, yexdem-iyi Mélissa. Umbeɛd, le 2010 nexdem. Tusa-d Camélia, tenna-yi amek ad tecnuḍ f Mélissa, nekk ur cnuɣ. I tura ad yimɣur ula d netta Yanis, ad m-d-yini cnu fell-i. Fell-i, ilaq ad s-theggiḍ si tura. Ilaq ad s-theggiḍ akkagi si tura. Ad yessewǧed, ya. Tuma Qbayli, ad s-tiniḍ cnu f uqcic, ur ttagad. Ad s-d-yaf ixef-is. Ad s-d-yaf, akkagi-nni. Tanemmirt. Ad nuɣal ɣer wayen i d-ttarun yimsefliden di Facebook, dɣa weltma-tneɣ Nura seg At Buɣerdan, tenna-d ḥemmleɣ aṭas tizlit Urgaɣ yiwwas di lemnam. Tenna-d dɣa tettbud i Ǧamila akked Zuhra i yellan di Philadelphie, teqqar-as i Céline, yelli-s n Ǧamila, amulli ameggaz ilmend n umulli-ines, am akken daɣen i teqqar afud yelhan deg wayen i txeddmeḍ. Ma d Nina Ǧazu, tenna-yam-d nettat tḥemmel aṭas, aṭas tizlit Yella Rebbi. Susu Siyax, nettat tḥemmel tizlit n Camélia. Ha-t-an d acu d-uran di Facebook. U kemmini bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ, amek i d-tettili temlilit-inem di Facebook akked wid i tḥemmleḍ d wid i kem-iḥemmlen? Tesɛiḍ lweqt i wakken ad temmeslayeḍ akked d lɣaci? Ad ttafeɣ. Bon, llan win ur d-ttafeɣ, obligé, parce que tellement, ça veut dire, le respect-nni, c'est des gens, ayen akka deg Facebook, nniɣ-am, depuis les années-nni, wala tella quand même la génération mecṭuḥet, yeɛni, akka lweqt-nni bdiɣ nekkini, d imecṭaḥ akkagi, ttḥibbin-iyi, ttgan-iyi-d les encouragements, ur zmireɣ ara ḥsab ad afeɣ, même quand c'est des critiques, hein, je réponds, yeɛni, même akka, même en privé, neɣ bon, en général, les gens qui se respectent, bien sûr. Ad d-mleɣ, ben, yesɛa ṛṛay, nekk ad d-aruɣ, ad d-xedmeɣ ṛṛay-iw. Bṣaḥ wigad qui m'encouragent, je suis surtout avec eux. Et ttafeɣ lweqt a Sonia, des fois, même kan, yeɛni kan s wawal, ad t-id-aruɣ, je remercie, je renvoie. Ma yella akka ad d-afen ur kcimeɣ ara akka, yeɛni, ẓriɣ tameṭṭut artiste, ẓriɣ, u ma yella ur tesɛiḍ ara lweqt, la ɣalba ttɣibiɣ, ad d-tafeḍ ur ḥḍireɣ ara yid-sen, soit akkagi des mois, je rentre pas, la ɣaleb ur ttafeɣ ara taswiɛt, ad yi-semḥen kan. Mais en général, j'aime bien, yeɛni, savoir amek les communautés, parce que zik, ur nesɛi ara le moyen-agi. Bac ad nẓer, sani akka, tfehmeḍ, am ccɣel am lmizan-nni, bac ad twezneḍ iman-im amek i kem-ttwalin yakk ugad-agi, yakk i kem-iẓran zik, i kem-ittwalin à travers la télé, parce qu'on n'avait pas les moyens, di lweqt-nni ulac ayagi, l'internet, bac ad teẓreḍ, soit kem-id-mlin di tmeɣra, am dini. Bon, alḥemdulillah, ana j'ai, yeɛni, si lweqt i bdiɣ, cfiɣ-d même Farid Kzim, yenna-yi-d, Rebbi ad t-yerḥem, yenna-yi-d, d'ailleurs, ma nexdem akka les galas, mes débuts, je parle à Sonia. Anɛam, ih. Ma nruḥ akka ad nekcem, aṭas i iḥemmlen ad kecmen akkagi, ma yella di la loge, ad ttasen, j'étais, mačči, c'est pas pour me vanter, yeɛni, les débuts, yenna-yi-d akkagi, d'ailleurs, il me laissait pas, meḥsab, yenna-yi-d tesɛiḍ, parce que netta quand même yella d imeqqranen asmi yecfa-yas yakk les débuts, les chanteurs, yenna-yi-d, Yeɛni la côte tesɛiḍ mɛa wigad-agi akk les fans, amek i d-ttasent, surtout tilawin akked temɣarin, hein. À l'époque, quand je faisais des galas, akkagi, les villages, c'est surtout, yeɛni, quand d-ttasent, ad twaliḍ, bon, mais en général, c'était les connus, d ayen yelhan, yeɛni, le contact direct, lḥemdullah, yeɛni, amek i m-d-nniɣ akka, j'étais gâtée, soit c'est lxedma, yeɛni, mes débuts, balak, tura, c'est pour ça que, même ad d-iniɣ zeɛma tura, aql-i juste lliɣ d ifennanen, c'est-à-dire même llan yeqqaren, anida-kem, ttnadin fell-i, ma s-nniɣ nekkini, bon, je continue à travailler. Mais mes débuts nekkini, xedmeɣ, yeɛni, ayen i mu ssarmeɣ yakk wwḍeɣ-t di les années 90. Maintenant, mačči ça me dit absolument rien, mais je me dis, lḥemdullah, balak neǧǧa tura abrid i wigad-agi yettenkaren, et la relève, ad texdem, kima qqar kul yiwen ad yesɛeddi lweqt-is. Lḥemdullah, je ne regrette rien. Ayen yakk i ssarameɣ wwḍeɣ ɣur-s di lweqt-nni, pour dire, di lweqt-nni, c'était pas facile. Tanemmirt. Ad nɛeddi ɣer Fransa, s-iniɣ azul i Soraya, lɛeslama-m. Azul a Sonia, ɛeslama-inem ula d kemmini, azul akk fell-awen i wigi d-isellen akka. Lɛeslama. S-iniɣ ɛeslama-inem i Nadia Baroud. Ɛeslama, ɛeslama, azul. D tameṭṭut i ttqadareɣ aṭas, aṭas, ḥemmleɣ-tt, ur tt-ssineɣ ara, je l'ai jamais vue en face. Ttwaliɣ-tt mi ara tt-id-awin à la télévision, yeɛni tban tettqadar iman-is, tsetḥi. Voilà, je le respecte aṭas, aṭas, ttqadareɣ-kem aṭas, aṭas, a Nadia. Merci, merci, c'est réciproque, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, ass-agi nefreḥ imi kem-id-wwiɣ akka Sonia, s-id akk, nesqerdec-d yid-m akk, tura neẓra akk ayen i yellan, ayen i yellan, nessufeɣ-d akk. Voilà, ttmenniɣ-am afud igerrzen, ncallah. Bɣiɣ ad d-iniɣ, bon, ẓriɣ tettruḥuḍ ar tmurt, ttwaliɣ-kem la plupart du temps ma truḥeḍ, toujours tettɛeddiḍ di la télé. D ṣṣeḥ, ttruḥeɣ aṭas, d ṣṣeḥ. Ur ẓriɣ ara est-ce que txeddmeḍ les galas dinna di la maison de la culture neɣ xaṭi? Parce que leɛmer, la maison de la culture à Tizi Ouzou. Tizi Ouzou kan, am iniɣ balak, c'est les débuts-nni-inu, xedmeɣ mertayen berk akka, les débuts. Ayen i qqareɣ f les années 90. Umbeɛd, ttwalin balak, am dini, bien sûr, un artiste, mačči netta ay yettruḥun f tewwura, c'est clair, amek ad d-qqareḍ akka, yiwen yettqadar iman-is. Voilà, si on l'invite pas, mbeɛd, bon, mlaleɣ-t-id, mlaleɣ-d akka tura, qal win i yeṭṭfen le premier responsable, ur tbanem ara. L'artiste déjà qui se respecte, akka, netta ad d-ɛerḍen, c'est-à-dire leɛraḍa mačči netta ay iɛerḍen iman-is. Ça veut dire, wallah, yeɛni, tɛuzz fell-i amek nekkini, c'est la région-nni, am d-iniɣ, des fois, ur nxeddem ara, xeddmeɣ plus di Bǧaya. C'est-à-dire, la question se pose. Semḥ-iyi, justement, walaɣ aṭas les galas. Amek? Walaɣ ḥeḍreɣ aṭas les galas dinna, il y a plusieurs de, walaɣ aṭas les artistes, llan même waɛraben, aṭas les artistes i walaɣ. Ad ttawin, amek ad teqqareḍ akka, ad ttawin si kul ǧiha, ma illa lpexxam, ur ẓriɣ ara d acu ssebba. U des fois, amek ad teqqareḍ akka, Allah ibarek, quand même, llan les noms, aṭas, des fois tatut, des fois kul yiwen amek ad naf, d'ailleurs, mais j'aurais aimé, parce que quand même, je suis de la région, txedmeḍ, llan lɛibad ur zmiren ad d-asen f Alger, même ad txedmeḍ di Alger, ad txedmeḍ di, u llan lɛibad ur meḥsab si Tizi Uzzu ur tteffɣen ara, balak ad ttaḍen zin, ur zmiren ad déplacer, ad tiliḍ tout le temps. Et moi, je suis de la région, normalement, et pourtant, il y a un planning pour les gens comme ça. Aṭas n lɣaci i kem-iḥemmlen, neẓra belli nekkni si lǧiha Iɛekkuren, je sais bien, timeɣriwin akk, nsellam aṭas, aṭas, nḥemmel-ikem aṭas, aṭas. Ur ẓriɣ ara ayɣer umi d-ssawalen ara. Xlaṣ, tura ad nruḥ di, nniɣ-am akka, akka, d acu am nini, akka, nniɣ-am, la question-agi mačči, ur zmireɣ ara nekkini akken ad m-d-rreɣ fell-as, parce que c'est pas nous. Nniɣ-am i Dda Nadia, ncallah ad slen i teɣri-agi-nneɣ. Ncallah, ncallah, balak, ncallah ad yawi, ad yili ar zdat, ncallah. Ad zwiren deg wat wexxam, ncallah, avant ad awin lberrani, ad awin win n wexxam. Exactement, akka, akka. Voilà, nekk semḥemt-iyi, aql-i selleɣ-akent-id, de toute façon, ça fait plaisir. Ṣaḥit. Voilà. Ansa yuki-bin atan yettsuɣun d mmi, mliḥ. Lɛali yenɣan sufrin. Ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Afud igerrzen a Nadia, voilà, teslim ɛla aṭas, aṭas akk, nslam fell-awen. Merḥba, slam-im. Tanemmirt. Tanemmirt. Allô, Sonia. Azul i tikkelt nniḍen, Samir, lɛeslama-k. Nadia, je vais te donner une petite information. Naɛam, je vais vous donner une petite information. Ẓriɣ belli balak ur tesliḍ ara. Ẓriɣ belli tura tesɛam un syndicat, les artistes. Ah, naɛam. Syndicat, nida, amek syndicat? Syndicat, niqal tella yiwet. Il y a un nouveau syndicat des artistes. Bon, je l'ai lancé la semaine passée pour un chanteur, iɛedda syenna. Je l'ai informé, atan il a suivi l'affaire. Il y a un nouveau syndicat qui a été créé à Tizi Ouzou. Naɛam. Et le président, c'est monsieur Rabeḥ Ferḥat, ẓriɣ belli tessneḍ-t. Ah, oui, oui. Il est président du syndicat des artistes. Il y a les droits, il y a un statut, il y a tout ce qu'il faut. Donc, c'est à vous de voir pour adhérer le syndicat. Inchallah, inchallah. Les droits, ils sont dans l'ordre du jour, amek qqaren. Inchallah, inchallah. Donc, vous pouvez prendre contact avec monsieur Rabeḥ Ferḥat, il va vous expliquer mieux que moi. Il est président, donc c'est à lui de vous expliquer. Et pour le, pourquoi ils invitent les étrangers, ṣḥab at uxxam, non? Je peux vous répondre parce que kunwi ṣḥab at uxxam. Ulac nnfeɛ deg, ulac nnfeɛ deg. Acuɣer? Bon, quand ils invitent, am la dernière fois mi d-inviten, ḥaca-k aɣyul-nni Cab Xaled, sersen-as abernus di Tizi Uzzu. Iṣurdiyen-nni d-yejmeɛ, divisé par deux. Mais kemmini ma txedmeḍ akka, tu vas pas accepter ccɣel-agi, ur tettasiḍ ara s rrecwa, ur tettasiḍ ara s les pots de vin. Donc, c'est pour ça ils préfèrent de ramener l'ananic-agi, ṣḥab ṛṛay-agi, akken ad wten iṣurdiyen yid-sen, parce que les Kabyles ur qebblen ara annect-agi. D'ailleurs, vous n'êtes pas la seule ur d-yettɛeddin ara Tizi Uzzu. Eh, beaucoup, ouais, je sais. Ad tremarkiḍ la majorité des anciens-agi, le cas Inem, le cas Rabeḥ Ferḥat, le cas Rabeḥ Asma, le cas, c'est une fois par tremblement de terre, de la maison de la culture, neɣ di Kateb Yasin. Aṭas, aṭas, beṣṣeḥ, beṣṣeḥ. Donc, ad tafeḍ ṣḥab lway-way-agi, Cab Xaled, kan, justement, wagi ur t-ḥemmlen ara irkelli, je suis pas le seul en tous les cas. Ala, xas ur t-nḥemmel ara, xas ur yettwaḥemmel ara, ur nezmir ara ad s-nsemmi akkenni, neɣ ad t-id-nini srid s asawaḍ anda i d-sellen akk lɣaci. Ok, d'accord. Akka, tanemmirt. Ad nuɣal ar Facebook, atan tesla-yam-d Sofia Belamri, tenna-d, ttsellimeɣ fell-am aṭas, aṭas, Nadia, Tata Nadia Baroud, tenna-yam-d de la part, neɣ sɣur Sofia, votre grande fan. Tura-t-id snat tikkal. Tagi tura i d-nehḍer fell-as. Anɛam. Tagi tura i d-nehḍer fell-as. Nessaweḍ-as ssellam syagi. Anɛam. Tura i d-nehḍer fell-as. Hata, nuder-itt-id. Tella daɣen Zakiya si Micli, ula d nettat nettsellim fell-as, tenna-yam-d tebɣa tizlit Yella Rebbi, tḥemmel-itt aṭas, aṭas. Wagi isemma iman-is Not Surrender Denver. Azul, yenna-yam-d azul a Massa Nadia, azul Icawiyen akkel, amek telliḍ? Yenna-yam-d tisfifin-inem toujours leḥḥunt si temdint ar tayeḍ, tanemmirt, yenna-yam-d tbaneḍ d tilemẓit toujours, yettusemma kul ass, aql-ikem am tjeǧǧigt n l'Aurès, la fleur de l'Aurès, am akka d-yura. Yenna-yam-d Allah ibarek, afud akked yiḍ ameggaz. Tanemmirt-ik a gma ula d keččini. Tanemmirt-ik, merci, ṣaḥit. Atan, tanemmirt. Ad nuɣal ɣer wayen i txeddmeḍ. Kemmini anda i tettafeḍ iman-im? Mi ara txedmeḍ isura, mi ara txedmeḍ tizlatin, u neẓra belli nenna-t-id, nezwar deg-s, glinna, kemmini teɣriḍ taɛrabt. Ma yella tettaruḍ tamedyazt neɣ isefra sya ɣer da? Xaṭer wid i yeɣran taɛrabt, yeḍher-am lḥal, ttarun aṭas. Bɣiɣ ad waliɣ kemmini, ma yella tettaruḍ akkagi sya ɣer da. Haka, je fais une petite haka tentative, mais je suis pas, qqareɣ plus, c'est-à-dire, je préfère haka tizlatin ma ad yarun, ad tafeɣ iman-iw, peut-être je ne sais pas m'exprimer aṭas ma yella. Ttakeɣ les sujets, par contre, nekkini ma bɣiɣ lḥaǧa, zeɛma, pour préparer le CD, Nekk ad d-ittafen l'idée du sujet. C'est-à-dire, sujet i bɣiɣ ad t-id-cnuɣ. Ma bɣiɣ akka, ad ila ad lḥuɣ akka, ad d-tas une idée sur un sujet que je veux aborder, iniɣ u xlaṣ. Mais bṣaḥ ur ttaruɣ ara, non, en général, je lis plus que wayen i tettaruḍ, anɛam. Serreḥ-iyi ad ruḥeɣ, anda i m-d-tusa tekti-s? Efk-iyi-d amendil-iw n Ḍrifa? Voilà, nekkini, bon, voilà, nekkini di lɣerba, voilà, ad uɣaleɣ ɣer les sujets-nni. Des fois même c'est comme ça, mais c'est mignon, parce que tiliḍ di lɣerba, yuɣal-as akka, c'est mon mari qui a pensé à ça, il dit, txemmeḍ tin akken, parce que c'est une question. Nettat, efk-iyi amendil-iw, efk-iyi amendil-iw n Ḍrifa, d yiwet n tmeṭṭut, d yiwet n tmeṭṭut ur tt-ttaǧǧan ara ad teffeɣ, ccɣel n uxxam, twalaḍ zik-nni tislatin ar temɣarin, tinuḍin, axxam n lwacul, bac akken ad d-tawiḍ ttesriḥ ad truḥeḍ s axxam-nwen alamma tḥusbeḍ. U kemmini di lɣerba, akkagi, les billets d'avion ɣlayit, bac akken ad d-yekker rrwaḥ ar tmurt, ilaq aseggas n lxedma, alors kemmini tenniḍ-as serreḥ-iyi ad ruḥeɣ, dqiqa kan, ruḥ ad ẓreɣ yemma kan, cedhaɣ yemma taɛzizt ad uɣaleɣ. Parce que lɣerba, ad ẓreɣ, serreḥ-iyi ad ruḥeɣ ad ẓreɣ medden ay ẓren, xaṭer lɣerba acḥal ay walaɣ ara. Medden. Tameɣra ad ḥeḍreɣ d lferḥ n weltma ɛzizen. Amek ur ttruḥuɣ ara, ur ttruḥuɣ. Anɛam. Winna tani iban. Et dire que llan lɛibad msakit di lɣerba, bṣaḥ obligé ur zmiren ad ruḥen. Am d-inin ceggeɛ-as 1000 euros d akadu, tdeɛɛu ṣṣbeḥ meddi fiḥel ma tṣubbeḍ. Am d-yini ceggeɛ-as 1000 euros d akadu, am tdeɛɛu ṣṣbeḥ meddi, kemm fiḥel ma tṣubbeḍ. Ana concernant mes sœurs, ur zmireɣ ara. Lukan, yeɛni, c'est rare ur zmireɣ ad ḥeḍreɣ, mzeyya d ayen i l'avantage i yellan dagi qerbeɣ. Fuma nekkini yessma, ccɣel nekkini, nekki d tameqqrant n uxxam. Ccɣel ḥesbeɣ-ten yakk ccɣel am arraw-iw. Lukan ur ttiliɣ ara, neɣ ḥeḍreɣ ara, ḥemdullah, ḥeḍreɣ-asen yakk, beddeɣ-asen yakk, j'ai eu, yeɛni, l'opportunité ad iliɣ yakk yid-sen di les bonnes occasions. Ncallah, ala les bonnes occasions ay yilin, lḥemdullah ya Rebbi. D ayagi. Mais ccna akka, c'était, amek i s-qqaren akka, ccɣel, c'était un texte facile, ḥlu, tagi, fuma d'actualité, parce que aṭas iɣriben i yellan. Tettxemmimeḍ ɣef tlawin, tettxemmimeḍ, tecniḍ d ayen i la iḍerrun, ayen i d-yettilin, nniɣ-d mačči d yiwet, mačči snat. Mmuten imawlan-nsen, zewǧen watmaten-nsen, ur ḥdiren ara, ur ruḥen ara, xaṭer yebɛed lḥal. Anɛam. Tecniḍ ɣef baba amɣar, tecniḍ nnaɣ a Sidi Rebbi, tecniḍ, daɣen tella yiwet tezlit, A lemnam, tagi d-tessuter seg Lina Nura, makken daɣen Yerwel f rruḥ taqdimt, ha? Yerwel f rruḥ, xedmen-as, j'ai beaucoup, j'ai adoré win i tt-iposen di YouTube, ixdem-itt, yeɛni, c'est un hommage à Meɛṭub, Allah yerḥem, j'ai adoré, ils ont bien fait. Xaṭer d ṣṣeḥ, seg wasmi, yeɛni, i iɣab fell-aneɣ, nḥulfa akkenni, amek ad d-iniɣ, Meɛna kemmini mi d-tecniḍ tizlit-nni, Meɛṭub yella mazal ur yemmut ara, ad t-yerḥem Rebbi. Eh, mazal yemmut après. Moi, je l'ai connu, je l'ai vu une fois. Tefkiḍ-as rruḥ. Ad tḥulfeḍ, même tecniḍ akka, bṣaḥ ma truḥeḍ lxedma-inem, neɣ tesleḍ akk i wiyaḍ d acu xeddmen, umbeɛd ad truḥeḍ tesleḍ i lxedma n Meɛṭub, ad d-tafeḍ iman-im rien du tout. Ṣeddqini, yeɛni, d tidet am dina. C'est vrai, llan imeqqranen yakk, xaṭer ima tuɣaleḍ ad tmeḥsiseḍ akken, neɣ wigad la musique-nni-ines, soit la voix-ines, soit la présence-nni-ines, neɣ ayen akken i yecna, neɣ le courage, amek am d-iniɣ, yak, il a eu le courage que personne n'a eu. Kullec, di lfen, neɣ di la voix, c'est-à-dire, il a eu netta, ça veut dire c'est le chanteur complet. Ulac ayen ad tjebdeḍ akka, Rebbi ad t-yerḥem, lḥaǧa zeɛma tenɣes deg-s, swa d lewter, swa d leɣna, swa d lleḥn, swa ayen, Rebbi ad t-yerḥem, yeɛni ḥulfaɣ akken i ṣṣeḥ, iḍaq rruḥ, mais deg wasmi iruḥ, tcennuḍ akka, mais txuṣṣ-aɣ lḥaǧa di ccna n teqbaylit. Teqbaylit. U tizlit Nnaɣ a Rebbi Sidi, lmeḥna tebɣa ad yi-tawi, bab n uxxam-iw. Ah oui, mais c'est, voilà, c'est un sujet, amek? Imucaɛ. Amek, aql-ikem d nanna-m Sonia, ilaq ad s-d-tiniḍ kullec, u ilaq ara. Iban, tecniḍ tilawin, nniɣ-am, nekkini, ḥulfaɣ aṭas. Je vais pas quand même chanter les sujets d'un homme. Un homme, icennu, twaliḍ icennu f tayri, icennu, il a ses sujets. Aṭas n ddiɛayat, aṭas n wawal i kem-itebɛen a Nadia. Ad am-t-id-iniɣ srid-agi di Radio Numidya, nnan-d tuɣ yiwen ixeddem di l'ambassade n l'Espagne, dɣa teǧǧa imawlan-is, teǧǧa ccna, teǧǧa kullec, truḥ. Umbeɛd asfi tṣubbeḍ ar tmurt, txedmeḍ timeɣriwin n Remḍan, nnan-as atan Nadia Baroud tebra, atan tṣubb ɣer tmurt, tebra. Umbeɛd ata yetbeɛ-itt wergaz-is i wakken ad tt-id-yerr, tenna-yas nekk ur ttuɣaleɣ ara, ḥaca ma teǧǧiḍ-iyi ad cnuɣ, ma tqebleḍ Allah ibarek, akkagi i d-tessneḍ, neɣ ma ulac l'avion i k-id-yewwin akter. Aql-aɣ srid di Radio Numidya, ini-aɣ-d anda-tt tidet deg wayagi. Iba, acu am-d-iniɣ, wellah, yeɛni awal-agi neɣ lhedra-agi ur tesɛa walu, yernu kan 0% n la vérité deg-s, xaṭer, Bṣeḥ twalaḍ-tt kemmini deg isebtaren, di tewriqin, deg iɣmisen, les journaux, ladɣa, iǧernanen. Juste après 2 mois, Sonia. 2 mois de mariage, bdan déjà ṭṭelleq, parce que netta, parce que, eh ben, je peux te dire, alhamdoulilah, déjà, le début, le choix yeɣli favorable déjà, c'est le début déjà. Il était avec moi de l'aventure-agi n ccna. Déjà, netta, la preuve, c'est moi, c'est lui qui écrit, qui compose pour moi. Ça veut dire déjà, netta, c'était un mélomane, iḥemmel annect-agi. Alhamdoulilah, déjà, qbel ad yissin, qbel iḥemmel annect-agi. Iḥemmel, soit déjà c'est lui qui, l'instrument dagi ma xeddmeɣ, c'est lui qui m'accompagne. Ẓriɣ tadyant-nni, c'était juste les journaux lweqt-nni, ulac ni Facebook gaɛ, ulac wacu ad lhun, lhan-d, parce que zewǧeɣ di lweqt-nni, cehrayen mbeɛd suffɣen-d bac ad zenzen les journaux-nsen. Xaṭer Rebbi wkilhum, nekkni wallah il y a jamais eu ça. Alhamdoulilah, si zik iqubel-iyi, si zik il m'encourage, jusqu'à la, des fois, wallah, Sonia, am-d-iniɣ, balak tidet, ass-agi, ad tesleḍ seg-mi-w, pour la première fois. Il y a des moments où nekkini, je veux me retirer. Il y a des moments de, خلاص, de stress, de tellement la, comment dirais-je, la pression-nni, par exemple, surtout tura, leɛwam-agi ineggura, il y a tellement de pression, même par rapport aux gens, les bâtons dans les roues, ad tafeḍ iman-im, il y a pas une reconnaissance, parce que aṭas afennan yettḥulfu i annect-agi, et j'ai pensé, hein. J'ai pensé ad tawḍeɣ akkagi ar tegnatin, ad s-iniɣ akkagi, arǧu waqila xlaṣ, dayen, d lawan waḥed ad yejbed iman-is, balak c'est bon, j'ai donné ce qu'il fallait donner. Eh ben, c'est lui. C'est lui. Netta i d-yettarran leɛqel-iw, yettini, mais non. Tebdiḍ, tesɛiḍ tamkant-im di lismi, acuɣer ara teǧǧeḍ amkan-im? Teǧǧeḍ, tebdiḍ s nnqa, tebdiḍ s tezdeg, tebdiḍ bien, acuɣer? Et je suis là, je te soutiens, et ben c'est ce qui se passe. Jusqu'à la dernière, le moment-agi am heddreɣ, c'est lui qui m'encourage. Alhamdoulilah, akkagi. Tanemmirt. Ayɣer a Nadia, tisfifin-im, leɛmer sliɣ tizlit tecniḍ d wergaz? Ulac les duos di tesfifin-im? D wergaz-iw. Ala, mačči argaz-im, irgazen nniḍen, inaẓuren nniḍen. Ah, inaẓuren. Ah, d'accord, parce que d wergaz-iw, argaz-im ur icennu ara. Il est plus musicien, compositeur qu'autre chose, hein. Il aime pas chanter. Ḍam deg uxxam icennu, beṣṣeḥ il veut pas chanter. Ala, icennu-yam kan i kemmini, gar-awen. Nekkini kan, nekkini kan. Voilà, ok, ok. Non, muqel, Sonia, je d-nehder, nitni-d les propositions. A Sonia, nekkini si c'est un duo, ala, mačči les duos n wiyaḍ. Ẓriɣ tecniḍ d Rachid Koussaïla, Beɛziz, txedmem tizlatin. Di tesfifin-inem kemmini, di les albums-inem. Mes chansons. Anɛam. Déjà, en général, balak, ma ad yexdem akkagi, on n'a jamais pensé, les débuts, Farid, il voulait tellement, meskin, iḥemmel-iyi am tanaẓurt, i d-txeddem kulci nekkini, il a jamais pensé à faire rentrer, zeɛma, quelqu'un avec nous, zeɛma, dans l'aventure. Nettraǧu deg umaynut-inem tikkelt i d-iteddun, amek i tettqeṣṣireḍ, theddreḍ d wergaz-im deg uxxam, netta am d-yecnu kemm as-terreḍ, ma ulac am fkeɣ nekkini, sɛiɣ yiwet tezlit, ur ẓriɣ ara ma tessneḍ tizlit Ɛla bali u ɛla balek n Didine Karo. Ah oui, c'est une très belle chanson qui a partagé, ṭṭfeɣ la musique, nekk la musique-nni ddmeɣ-tt, xedmeɣ-as isefra inu, xedmeɣ-as imeslayen inu. Ma tebɣiḍ, attan ɣur-m. Ad am-tt-fkeɣ. Ah, d'accord. Ça veut dire que Sonia nekkini, c'est pas que je suis contre, mais bac daɣen ad uɣaleɣ, si je veux quand même la voix ad yi-d-iqablen pour un duo. Déjà, le texte, lazem ad yili lḥaǧa lɛali. Chanter pour chanter, nekkini, am tigal-nni, le texte, lazem ad yili bien étudié, yelha. La voix, yili tqabel-it, c'est pas bon, lazem au moins tili, si c'est, tili au moins kif kif, mais mačči qel. Tfehmeḍ-iyi d acu bɣiɣ ad d-iniɣ di niveau. Anɛam, ilaq. Parce que quand même, llan akka les propositions, ma tili je ne peux pas mettre ma voix avec, zeɛma, une voix qui ne convient pas, déjà. Je pense que c'est légitime. Axaṭer umbeɛd, soit umbeɛd wigad am d-proposer, soit tameṭṭut neɣ d argaz, ça veut dire umbeɛd kemmini ad tt-iɛawen bac, mais il faut déjà que je sois déjà, nekkini, steqneɛeɣ s la voix-nni déjà ay xedmen yid-i. Voilà, c'est pour ça que je ne trouve pas au balak dans le fait d'être loin, dagi ur ttiliɣ ara aṭas di les studios, ur ttemlili, ulac timliliyin aṭas nekk d inaẓuren, i d-yeǧǧan, yeɛni ma ulac, ur nxemmem ara di, sinon on parle akkagi ma nemlil akka d'un coup, la, sinon xemmeɣ. Acḥal d abrid, kusayla, on a pensé à des trucs. Mais umbeɛd nekkini ruḥeɣ, netta iruḥ sya, netta xlaṣ, kul yiwen amek, i d-yufa iman-is, nɛam. C'est une voix que j'adore, مثلا, Kusayla, c'est, voilà. Zik-nni kemmini tettabaɛeḍ aṭas tasertit, mi telliḍ di tmurt, mi telliḍ meẓẓiyeḍ, teqqareḍ, cfiɣ-am di les marches, cfiɣ-am akkenni, asfi yeqwa ddḥis. Tura, aql-ikem di tmurt n l'Espagne, tettwaliḍ iɣmisen, u tselleḍ isallen, teẓriḍ d acu i iḍerrun di tmurt. Amek i tettwali tasertit n Nadia tura? 45, 44 iseggasen, akkagi-nni, mačči am akken ma tiliḍ 20, 25 iseggasen, di leɛmer-im akken i teḥmiḍ tamurt, idammen deg wul. Tura, amek i tettwali Nadia Baroud tasertit n tmurt? Amek, par rapport à quoi, amek zeɛma? Yakk ayen i iḍerrun, zik-nni ẓriɣ telliḍ d tilemẓit, tḥemmleḍ tugdut, la démocratie, tnuḍḥeḍ, tkafḥeḍ am akken neqqar, tettekkaḍ i wakken ad tili la démocratie neɣ tugdut di tmurt, tqableḍ rrebrab daɣenni s tezlatin, s tmeɣriwin, lawan ideg i regglen medden ar Fransa, kemmini tessufuɣeḍ tisfifin. Tura aql-ikem di l'Espagne, ad tettwaliḍ irkelli aṭas i ɣ-d-ireggmen, ad ɣ-d-qqaren ad d-heddrem f Lezzayer, ad tzuxxum fell-aɣ dinna, kul yiwen anda yella. Ruḥet-d ar tmurt, dagi tella lpulitik. Amek i tettwaliḍ lpulitik kemmini tura? رغم باش بدينا apolitique, je ne suis pas زعما contre la politique. Déjà, apolitique, c'est pas parce que des fois, d-nini apolitique, بصح bessif fell-aneɣ ad tafeḍ iman-im ad thedreḍ fell-as, parce que amek i d-teqqareḍ akka, idammen-nneɣ ḥman, nḥemmel tamurt-nneɣ. Même ad d-inin wigad-agi tamurt-nneɣ, parce que imawlan-nneɣ dinna, les racines-nneɣ dinna, bɣan ur bɣan ara, nekkni syenna. Amek akka d-iniɣ, lweqt-nni i iɛeddan, i iweɛren, parce que ur llan ara wigad-agi d-iheddren, wigad-agi ad d-yinin, swa fell-am, neɣ fell-i, neɣ fell-aɣ, ad d-fken les preuves. Nekkni dinna, kif ɣer fin 90, ça veut dire armi iɛedda kullec. Almi fuken, almi ten-nenɣa. Almi ten-nekfa i neffeɣ. Almi ten-nekfa. Almi ten-nekfa. Ad ffɣeɣ, eh ben, j'étais comme la petite fille. Ad truḥeḍ, des fois, bac ad ruḥeɣ lxedma, ben, maman m'accompagnait. Yeɛni, kra ur xedmeɣ ara autant que di primaire, ad truḥeɣ weḥd-i, ad xedmeɣ, uɣaleɣ nekkini d tameṭṭut, teffeɣ yemma yid-i. Bac ad truḥ acu nesɛedda. Niɣ teffeɣ gma, umbeɛd des années, je sortais pour travailler avec mon frère. Ur zmireɣ ad ruḥeɣ zeɛni seg umkan ar umkan, lazem ad yili yid-i, parce que imawlan ttugaden fell-i. Ad nettruḥu seg umkan ar umkan, déguisé, nesɛedda, bac ad, kima d-tenniḍ akkagi, swa nekkini sɣarayeɣ, u di ccna, yeɛni, je faisais tout. Lḥaǧa yakk, yeɛni, j'étais contre, ma nekk i d-nxeddmeɣ. Anɛam. I wakken ad s-nini, aql-aɣ da. Nella. C'est ça. C'est-à-dire que, lḥemdulillah, nekkni, en plus, llan ccuhud, llan kullec, lxedma-nneɣ tcehhed fell-aneɣ di lxedma-nni, ayen i xedmeɣ, les succès akk i xedmeɣ yakk di lweqt-nni d les années-nni, yakk, ayen i yeḍran yakk di tmurt-nni, et je regrette rien, lḥemdulillah, nekkini. Tura tettwaliɣ, amek ara m-d-iniɣ tura, tbeddel lḥala, tant mieux pour nous, lḥemdulillah, nekkini, bien sûr, win i yebɣan ad, ulac win i yebɣan ad iwali ccwal, neɣ ad iwali tamurt-is, Cpul neɣ deg ccwal, parce que nniɣ-am, yakk leḥbab-nneɣ, yakk wigad nḥemmel yakk llan dinna. Nekki, ncallah, ad tdum, ad tdum lḥala. Mais bac ad m-d-kecmeɣ s les politiques, neɣ wagi yesɛa lḥeqq, la, wayeḍ yesɛa lḥeqq, nekki, wallah, kima, amek qqaren, لا أفقه ولا أفهم, xaṭer muqel. Tura amek i nusa-d ar lweqt. Ayen, wigad i iɛeḍren di lweqt-nni ttbeddilen, ad twaliḍ wagi atan iḥemmel bleu, azekka ad ibeddel d azegzaw, ass-agi. Nuɣal tura, on sait plus sur quel pied danser. Alors, on préfère, ad nexdem si on sait pas plus comment danser, on préfère rester u xlaṣ s'asseoir. Ad nexdem ccna, wa neǧǧa nniḍen i wiyaḍ. Akkagi. Nniɣ-d ad nexdem, voilà, exactement. Tura balak a Sonia tura d lawan-nsen, wigad-agi iheddren arwaḥut, arwaḥut. D lawan ad naḍḥen nitni, ncallah ad d-afen ixef-is, d ayagi ad neqqar. Akkagi, tanemmirt tameqqrant. Atan ɛeddant 2 swayeɛ-nni, amek i tḥulfaḍ iman-im? Ad nkemmel? Ça va, nkemmel ciṭuḥ. Tant que mazal Mazal yekfi lmatch n Lbarṣa akked Riyal. Ah, winna teẓra akk acu xedmen, atan ffɣen, wallah ma ẓriɣ akk acu xedmen. Ay, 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 aṭas ncallah kan terbeḥ Riyal, xaṭer ma ulac ad kseben ass-agi, gaziw ala Riyal, sans pitié nekkni. Aṭas imsefliden ulac-iten ass-a f lǧal n lmatch waqila, timlilit i ten-yeṭṭfen. La ttwalin timlilit-nni, ulac uɣilif. Ad nsel i yiwet n tezlit, sin akin ad nuɣal ad nkemmel ameslay akked Nadia Baroud, widak i iḥemmlen tizlatin-is timaynutin. Farṣet tagnit skud nella da, qqimet yid-neɣ. Amaynut si tmurt. Ya teḥdayin, lfuḍa f ammas, bzim ireṭṭlen mačči d nnḥas. Iɛǧeb-iyi, ẓriɣ-t yiwwas, yewwi lɛeql-iw, selfeɣ fell-as. Ya teḥdayin, lfuḍa f ammas, bzim ireṭṭlen mačči d nnḥas. Iɛǧeb-iyi, ẓriɣ-t yiwwas, yewwi lɛeql-iw, selfeɣ fell-as. Tafat tɣab ma yebɛed fell-i, axxam-im leqrib ad yeɣli. Ah, ulac, ulac am netta. Azul fell-awen, nekk d Nadia Baroud, sellem di Radio Numidya. Wwiɣ abrid yettawin, ahat ad iḍal fell-i. Ay yessetma ṣṣura-w tettwi, ṣṣber mačči n yiḍelli. Mi d-iɛedda s rḥiwan-is, ur sliɣ ara ṣṣut-is. Mi d-iɛedda yeɛjel tikli-s, a win yellan s idis. Radionumidia.com. Ur sliɣ ara ṣṣut-is. A win yellan s idis. Amaynut si tmurt. Xas akken ur yesɛi lawan, ad rǧuɣ ahat ad iban. D aseggas mačči d ussan, ṛwiɣ akk sser d asawen. fell-awen, nekk d Nadia Baroud, tsellem di Radio Numidya. I yeḍran mačči d lebɣi-w, tebɣa lebɣi ɣef wul-iw. Ur ttlumu siwa iman-iw, bniɣ leqṣer s ufus-iw. Mi d-iɛedda ihudd-it lsas, ur d-igri ula d later-is. Mi d-iɛedda ikemmel abrid-is, kul wa inuda ɣef sseɛd-is. Ur d-igri ula d later-is. Kul wa inuda ɣef sseɛd-is. Ya tiḥdayin, lfuḍa f ammas, d tin ireqmen mačči d nnḥas. Iɛǧeb-iyi, ẓriɣ-t yiwwas, yewwi lɛeql-iw, selbeɣ fell-as. Tafat tɣab yebɛed fell-i, axxam imal qrib ad yeɣli. Ulac, ulac am netta. Ulac am netta, ad t-iḥrez Ṛebbi. Ihi, nekkni ad d-nini tanemmirt yakk i wid d tid i yellan yid-neɣ, yakk wid i yemyeḥmalen, ncallah ad awḍen ɣer lebɣi n wulawen-nsen. Ad s-iniɣ azul i gma-tneɣ Muḥend si Tizi Uzzu, lɛeslama-k. Azul fell-awen, weltma Sonia. Azul. Muḥend si Tizi Uzzu, oui. Ad nini tanemmirt-inem, tanemmirt-nwen irkelli. D acu tebɣiḍ ad d-iniɣ? Tura, aql-aɣ Nadia Baroud, tameddit, Nadia Baroud, keččini d yiwen gar wid i iḥemmlen inaẓuren, tettxalaḍeḍ inaẓuren, tettiliḍ yid-sen. D acu ad d-tiniḍ ɣef Nadia Baroud, u ma tesɛiḍ isteqsiyen, attan gar-aneɣ. Ad yili ahat yiwen usteqsi neɣ sin, mais tesmektiḍ-iyi-d yiwen usteqsi s-fkiɣ i Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem. Nniɣ-as ayɣer keččini isem-ik Lwennas avec E. Ayt Mengellat avec I. Xalwi avec A. Yenna-k lfenn-agi am ujardin, ideg llant les fleurs, llan ifrax. Alors, les roses et tout, kulci yella, yenna-k kul yiwen ad d-yefk l'odeur-ines, wa kul yiwen ad d-yefk ṣṣut-is. Akken d lebḥer lfenn-agi. As-nini tanemmirt-is, weltma-tneɣ Nadia Baroud. Allô? Anɛam, la nsell, anɛam. Azul, azul. Azul fell-am, a weltma Nadia. Azul. Ur ilaq ara. Ɛeslama-inem ula d kemmini, azul fell-am. Ɛeslama, ɛeslama. Tanemmirt-inem imi d-telliḍ i la Radio Numidya. D ayen igerrzen. I wakken ahat wid ur kem-nessin ara di tmura ibeɛden. Ass-agi ad iyi-ssinen, ldiɣ-d yakk, ad kem-id-découvrin, ad kem-id-découvrin. Exactement. Tesliḍ d acu d-nniɣ, d acu d asteqsi i d-yerra Lwennas Meɛṭub. Oui, exactement. Yesɛa tmuqel l'intelligence, exactement, ṣaḥ. Rebbi ad t-yerḥem. Llan s leqhawi, un café ensemble, nniɣ-as ayɣer keččini Lwennas avec E, Ayt Mengellat avec I, Xelwi avec A. Yenna-k, ilaq, il n'a pas eu de réponse. Yuɣal yenna-k, teẓriḍ, yenna-k lfenn-agi, l'océan, lebḥer ur nesɛi lqaɛa, yenna-k kul yiwen, yenna-k yal yiwen, voilà, d ajardin, d tibḥirt, deg-s ijeǧǧigen, deg-s ifrax. Yal ajeǧǧig ad d-yefk rriḥa-ines, yal afrux ad d-yefk ṣṣut-is. Xaṭer ur nezmir ad nili kif kif, yak, d ṣṣeḥ, kul yiwen, Effectivement, dans tout ça, win d-yernan kra, Exactement. Merḥba yes. I lfenn n teqbaylit-nneɣ, d ayen igerrzen, c'est tout à fait normal. Ayen igerrzen, d ṣṣeḥ. Ça m'a fait plaisir imi d-sliɣ, selleɣ i tezlatin-inem. Ça ne veut pas dire, nekk selleɣ beaucoup plus i wayen i uqdim, voilà. La vérité, ur lliɣ ara d amɣar. Aqdim, aqdim, ad d-tiniḍ aqdim. D acu d aqdim ar ɣur-k a Muḥend? Aqdim, d tizlatin i ɣ-d-isekren asmi nella meẓẓiyit. C'est-à-dire tura, nekkni nettwali iman-nneɣ tura mazal-aɣ meẓẓiyit. Mais d tizlatin i ɣ-d-isekren, anida? Di lweqt-nni, axaṭer aqbayli, semmeḥ-iyi a weltma Sonia. Aqbayli iḥemmel tizlit icennun beaucoup plus ɣef lḥif. Axaṭer liser, armi d iseggasen-agi ineggura i d-iban liser i uqbayli. Ihi qqim da, qqim kan dagini, tura ad d-sɛeddiɣ tizlit imi kečč tḥemmleḍ iqdimen, ay d-tiniḍ ihi anwa wagi. Ur gezzem ara. A tacemmaɛt ur ttnus, ur ttnus, qqim yid-i, yenɣa-yi lweḥc d lweswas. A tacemmaɛt ur ttnus, ur ttnus, qqim yid-i, yenɣa-yi lweḥc d lweswas. A tacemmaɛt ur ttnus, wansi-yi ad yali wass. A tacemmaɛt ur ttnus, wansi-yi ad yali wass. Wansi-yi, wansi-yi ad yali wass. A tacemmaɛt. Atan ihi sɛeddaɣ-ak-d aqdim. D acu ad d-tiniḍ? Ibloki lmux-iw, elle a bien interprété, Nadia. Voilà. Naɛam, elle a bien interprété la chanson-agi. Tefka-yas ṛṛuḥ, igerrez. Tecna-tt-id akken ilaq. C'est gentil, merci. Twalaḍ? Le chanteur seul. Anwa wagi? Arǧu kan, arǧu anwa nẓer yettabaɛ iqdimen, netta ad d-yinin anwa-t. Anwa wagi? Amek? Anwa-t? Tebɣiḍ ad d-afeɣ anwa chanteur? Ur ssineɣ ara. Twalaḍ? Isem-is Muḥend. Ad k-d-fkeɣ un indice. Muḥ, Muḥ. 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 Ala, mačči d Muḥend Racid, ala. Ala, ad t-yerḥem Rebbi, ala. Yerḥem Rebbi, ala. Qrib, qrib, Muḥend quelque chose. Muḥend, ayu, yenɣen ass-agi ad d-aɣ taṛumit. Kan, Muḥend. Arǧu kan, arǧu, arǧu, arǧu. D win d-yettqeddimen tadwilt di la chaîne 2, Seqsi Uzekka, arǧu. Anwa wagini? Seqsi Uzekka. Seqsi Uzekka. Voilà. Muḥend. Ay, ay, ay. Tacemmaɛt ur ttnus, ur ttnus. Ttnus, wansi-yi, wansi-yi, yani wass. Tacemmaɛt ur ttnus. Allah, ça mieux que la voix. Twalaḍ? J'avais raté. Wansi-yi, wansi-yi. Tacemmaɛt. Ay, huẓer, tblokiḍ lmux-iw mi tesliḍ tecna-tt-id. Voilà, tecna-tt-id akken ilaq, mbeɛd ad as-d-nɛiwed ticki. Wagi d Muḥend Saɛid. Arǧu, arǧu, aywa. Muḥemmed Saɛid. Muḥemmed Saɛid, iruḥ uqerruy-iw, voilà, voilà, voilà. Effectivement. Ixdim ara aṭas n tezlatin netta. Ula d netta, nɛam. Ruḥ, ruḥ, non? Anɛam, ruḥ, ruḥ. Xas ruḥ, xas ruḥ, teǧǧiḍ ul-iw d amejruḥ. Mbeɛd iɛawed-as Sami Lǧazayri, ad t-yerḥem Rebbi. Sami Lǧazayri. Sin akin tɛawed-as Nuria. Sami que j'ai eu l'occasion de connaître un mois qbel ad yemmet. Ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi. Ula d Sami d Meẓyan Racid i t-id-yewwin. Ouais, ouais, Meẓyan Racid aṭas i yexdem, yexdem même icennayen, aṭas icennayen i yessuli, effectivement. Nɛam, ad t-yerḥem Rebbi. Dɣa tizlit Yerwel f ṛṛuḥ, d netta i m-tt-yuran neɣ ala? Yerwel f ṛṛuḥ, non, c'est Farid Kzin. Farid, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad nuɣal ɣer Muḥend, ma yella tesɛiḍ aseqsi, ma ulac ad nɛeddi ɣer Sonia si Fransa. Sagi Fransa en force, hein? Fransa, lakk d Lezzayer, Marikan ur ẓriɣ anda iruḥen, Kanada, sagi. Waqil yella ugala i d-nnin ara. Sonia, je vais pas monopoliser l'antenne, comme d'habitude, ttqadareɣ lfen. I wakken ad nefk awal i wid yebɣan ad d-mmeslayen akked weltma-tneɣ Nadia Baroudi, ad s-nini aḥuddu aḥunnu fell-am. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Toujours, ẓriɣ acu kan, un conseil, tezdeg kan, tezdeg i lfen, tezdeg. Ilaq ad d-ternu tezdeg i lfen, i wakken d ayen ara yelhun i nekkni. Win d ṣṣeḥ, win d ṣṣeḥ. Voilà, voilà, tezdeg kan i lfen. I wakken taqbaylit ad teqqim toujours d taqbaylit. Voilà. Sinon, Sonia, j'aurai l'occasion. I wakken ad m-ǧǧeɣ les messages, j'ai quelques Ulac uɣilif. Akka, d icennayen d inaẓuren i nḥemmel. Ad ilin d inebgawen. Oui, j'ai eu quelques discussions akked Ɛmer Xuǧa, akked Ɛmer Xuǧa, Ɛmer Xuǧa, ugadeɣ ad yeṭṭef aɛekkaz. Awa, meslayeɣ yid-s mliḥ, d'ailleurs, après mi nefka tilifun-is, nekk ḥas fka-as-t, yecfa fell-am. Xaṭer netta yebɣa ad yi-d-yessufeɣ, yebɣa ad yi-d-yessufeɣ ad uɣaleɣ d tacennayt di 1987, nniɣ-as ala, nekk xḍiɣ i ccna. Axaṭer daymi ugadeɣ, nniɣ, ay d-iwali d-yini ad. Amek? C'est pas trop tard, hein? Tura bɣiɣ, tura ur d-skiddibeɣ ara, meɛna mi meẓẓiyeɣ ur bɣiɣ ara ad cnuɣ. Yettḥellil i wakken ay d-issufeɣ, uqbel ad d-teffeɣ Silya, ur ẓriɣ ma tessneḍ tacennayt-nni Silya. Uqbel ad d-teffeɣ Silya, d nekkini, yefka-yi tizlatin, u yenna-yi-d ad tecnuḍ, nniɣ-as ala, ur cennuɣ ara, meɛna ndemmeɣ di ṛṛay-iw. Awi-d yerni ass-nni d ass-a. Nɛam, après ma nefka le numéro-ines ad thedreḍ yid-s, parce que yenna-d xas efk-as numéro-inu. Nɛam. Illa, a Sonia. Nɛam. A weltma-tneɣ Nadia, semḥi, yeɛni aql-aɣ neffeɣ cwiya hors sujet, ɣef tedwilt-inu. Mais maɛlic, leɛnaya-m, ssmaḥ, teɣzi leɛmer. Nɛam, illa yiwen ufennan, ilaq ad s-nexdem tajmilt i leɛnaya-m, a Sonia. Ulac uɣilif, anwa wagi? Teẓriḍ anwa-t? Anwa? Wagi yecna netta d Ḥnifa. Duo d Ḥnifa. Anɛam, isem-is? Alors, wagi d Yusef Awḥid, c'est mon voisin. Anɛam, ih, anwa ur nessin ara Yusef Awḥid? Awḥid Yusef. Alors, mlaleɣ-t il y a 4 jours de ça, nqeṣṣer waḥed snat swayeɛ nekk yid-s. Netta i icennun Madame Serbilatay. Voilà, mais yesɛa aṭas n tezlatin nniḍen. Nɛam. Donc, yenna-k, je suis prêt, y a pas de souci. Nniɣ-as a weddi, wakken Leqbayel di le monde entier ad d-slen i ṣṣut-ik, madam aql-ak teddreḍ. Nɛam. U, yeɛni, ula d win yuḍnen, mi d win meqqren. Ala, nekk nniɣ-awen-d aql-i di Marikan beɛdeɣ, win yessnen albeɛḍ ad t-id-yawi, nekk ferḥeɣ nezzeh, asmi d-ɛerḍeɣ Mulud Ḥabib, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, yusa-d ɣer Radio Numidia, yenna-d ttun-iyi, ulac wi d-yesteqsayen fell-as, ulac, ass-n fi yemmut ad t-yerḥem Ṛebbi, nniɣ-as lḥemdullah xedmeɣ lwaǧeb-iw. Tura, mi lliɣ di tmurt, ur ten-id-ɛerḍeɣ ara, xaṭer tella Samira, d nettat i ixedmen tadwilt n icennayen, ur nezmir ara kul yiwen ad yels isebbaḍen n wiyaḍ, kul yiwen yesɛa tadwilt-is. Meɛna dagi di Radio Numidia, nekk nniɣ-d, llan ijdiden nḥemmel-iten, meɛna ttmenyif ula d iqdimen, d nutni i d igejda n ccna n teqbaylit, d nutni i d-inejren tiwwura, awufan ad ten-naweḍ axxam axxam, yiwen yiwen, ad ten-nfaṛes skud ddren. Axaṭer ttwaɛezlen, awal nebda-d deg-s sgellinna, nekk d Nadia Baroud, mbeɛd imi d-bdan isawalen neḥbes, ur ẓriɣ ara nekk acuɣer i d-ttawin icennayen iberraniyen, Stina, ur ẓriɣ ara anta, ad ttawin, ad sen-xedmen publicité, adellel ad ten-ssalayen, nekkni wid-nneɣ ɛezlen-ten, rran-ten ɣer ṭṭerf, ulac win i ten-yessnen, ad kkren icennayen nniḍen, ad sen-akren tizlatin-nsen, nutni ddren, mebla ma ẓran medden wilan tizlatin-nni, umbeɛd mi ara d-neṭqen, ad ak-inin ruḥ ad tcetkiḍ, am akken i t-id-nniɣ, acuɣer i nḥemmel ad nerfed aberrani, nekkni ayla-nneɣ neǧǧa-t, neɛzel-it, umbeɛd imi ara mmten ad nettazzal, iḥeqqa winna ur ruḥeɣ ara ɣur-s, win ur t-ssineɣ ara. Twalaḍ? Nekk nniɣ-ak-d, a Dda Muḥend, xas ulamma meẓẓiyet, qqareɣ-ak Dda, s tin n leqder. Akka. Tanemmirt. Nniɣ-ak 50 aseggas-agi, ha kan. Allah ibarek, Allah ibarek, seɣzi leɛmer. Seɣzi leɛmer. Donc, ad ilin tura icennayen imaynuten, ifat wara, mi ad nfaṛes iqdimen. Iqdimen, u nekk aql-i da. Yak a Nadia Baroud, vous êtes d'accord yid-neɣ, ccɣel igerrzen, neɣ ala? Oui, bien sûr, d ṣṣeḥ, tidet. Voilà, avec plaisir. I d-qqaren akka, ajdid ḥemmel-it, aqdim ur ttferriṭ ara deg-s. Ur ttferriṭ ara, toujours aṭas fell-as, akka i qqaren lemtel. Ajdid ifat wara, madam nedder, madam nedder, rrbeḥ ur ifut. S tidet, meɛna ilaq ad nesɛu iqdimen-nni. Iqdimen, i wakken ad ilin les témoignages-nsen. Atan am Yusef Awḥid-agi, c'est une bibliothèque. S lferḥ d ameqqran. Netta, Acer Maǧid, Ḥasan Ɛebbasi. Ẓriɣ Ḥasan Ɛebbasi yugi ṛṛadyu d tilivizyu, bṣeḥ ẓriɣ lukan ad hedreɣ yid-s ad d-yas. Ẓriɣ iḥemmel-iyi, yettqadar-iyi si zik. Ẓriɣ lukan ad as-iniɣ ad d-tas d Radio Numidya s lferḥ d ameqqran ad d-yas. Je vais lui proposer, il habite à 300 mètres de chez moi. Nettemqadar. Mais seg ẓriɣ yejbed iman-is akk si medden, iruḥ-d kan l'hommage n Crif Xeddam, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Meɛna ẓriɣ lukan ad s-hedreɣ ad d-yas, axaṭer yeẓra d acu taqbaylit. Netta mačči d win i yettmeslayen s teqbaylit, yettmeslay taqbaylit. Tura, on va essayer de le convaincre, i wakken ad yeqqim d asmekti, xaṭer tura les émissions-agi ttɣimant akk di YouTube, ttɣimant akk, tfehmeḍ, donc ad tt-id-taf leǧyal i d-ileḥḥun, d ayen igerrzen, ayɣer ala? Akkagi, netta, Ɛetmani, Ɛmer Kubi, akk akken ma llan, tiwwura n ṛṛadyu llint, qqareɣ-awen-d yal tikkelt, mkul tikkelt imi ara ceggɛeɣ albaɛḍ ɣer tejmilin i d-xeddmen di tmurt, mi d-uddren Radio Numidya, ad d-azzlen yakk, ḥemmlen akk Radio Numidya, ihi in-asen, a wen-teqqar Sonia, ruḥet-d srid, ad temmeslayem i wid i ken-iḥemmlen. D ṣṣeḥ, yiwen kan n wawal i wakken ad sellkeɣ yid-m, ad teṭṭfeḍ les auditeurs nniḍen, auditrices nniḍen. Illa Belxir Muḥend Akli, ilaq ad s-nɛawed yiwet tedwilt. Tecfiḍ yexdem yid-neɣ tadwilt, ssaɛa kan yehlek. Yehlek, yeɛya, ttaḍsaɣ yal tikkelt, dɣa iḍelli mi xedmeɣ le poisson d'avril, ɛawdeɣ sɛeddaɣ-t-id, imi s-nniɣ, amek tettiliḍ, ad d-iqqar ad twaliɣ tilivizyu. Iwḥac, iwḥac, iwḥac. Anɛam, ttsellimeɣ fell-as. Heureusement, heureusement, lliɣ nekkini tili iwḥac. Donc, on va essayer de contacter un petit peu les anciens, au moins trois, quatre émissions, i nitni. Ulac uɣilif, teẓriḍ melmi nettili dagi, awi-ten-id melmi sen-yehwa, axxam yelli, tiwwura llint. Am ibarek Rebbi, aḥuddu ḥnu fell-awen akk-nni. Merci beaucoup, Nadia Baroud. Afud igerrzen di lfenn-inem. En avant, bonne chance, akken qqaren Lwennas Meɛtub. Bonne chance. Tanemmirt, bonne chance ihi. Ar tufat. Ruḥ di slama Rebbi, nruḥ ɣer Fransa. Ruḥ di slama Rebbi. Ruḥ di lehna. Am nefk après, am nefk akk le nécessaire. Ulac uɣilif. Tanemmirt-ik, iḍ ameggaz. Sonia si Paris, azul. Azul a Sonia. Allô, allô. Allô, azul fell-am a Sonia. Azul, ɛeslama, amek tettiliḍ? Azul fell-am, azul fell-am. Allô, oui. Am selleɣ, selleɣ-am-in, amek tettiliḍ? Oui, azul fell-am. Ça va, alḥemdulillah. Azul a Sonia. Azul, azul a Dda Crif, dqiqa. Labas, dqiqa a Dda Crif, dqiqa, efk-iyi kan dqiqa, tezwar-ik-id Sonia. Ṣṣawab ɣur-m a Sonia, Nadia Baroud yid-neɣ. Azul fell-am a Sonia, tikkelt tis snat, azul, anṣuf yis-m a Nadia Baroud. Azul, azul, azul a Sonia, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ulac uɣilif, azul akk s imsefliden i d-isellen akka lawan-agi, d inebgawen i yellan akkagi en direct dagi di la radio. Donc, nekk ur lliɣ ara d tacennayt, juste, je suis de passage i wakken ad m-d-iniɣ coucou i Nadia Baroud, ça fait un plaisir. C'est gentil, c'est gentil, ça fait que... Ulac uɣilif, ur sɛiɣ ara une belle voix daɣen bac ad wen-d-cnuɣ ass-agi. Ad tecnuḍ cwiṭ. Win ad d-yadin ad yecnu ass-agi. Justement, d annect-agi wala. Donc, nekk ur sɛiɣ ara, déjà aql-i yuḍneɣ abeḥri, donc la voix truḥ. Donc, d areqqeɛ kan. Voilà. Voilà, Sonia, ça me fait plaisir, akkagi ma d-nettemlil akkagi en direct di ccnayen-nneɣ, ça fait vraiment plaisir, surtout aql-aɣ di lɣerba, ça fait vraiment plaisir ad tesleḍ i teqbaylit akkagi. Tura lliɣ d yemma, ceɛleɣ la radio, tenna-yi-d, cukkeɣ tceɛleḍ neɣ s radio, tenna-yi-d, yah, d la radio, nniɣ-as, yah, la télé ulac acu yellan, nniɣ-as, aɣ-d-tesmi tceɛleḍ, aɣ-d-tessexlaɛen, meqqar d lfen, meqqar d ccna, meqqar d lferḥ. Voilà. D ṣṣeḥ. Akkagi, tanemmirt. Voilà. Sonia, sɛeṭṭleɣ fell-am, aṭas i yettarǧun. Nadia Baroud, ça me fait plaisir, mi d-hedreɣ akkagini kra n tedqiqin. Ça me fait plaisir aussi, c'est réciproque. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ulac uɣilif, ulac uɣilif. Ssarameɣ-am afud igerrzen deg ubrid-agi n ccna, ncallah daymen ar zdat. Ṣaḥit, tanemmirt. Twacult-im kemmini, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, merci. Ulac uɣilif, ṣaḥit. Ṣaḥit ula d kemmini a Sonia, ar tikkelt nniḍen, ad neqqim kan. Ar tikkelt nniḍen. Aql-i yid-m a Sonia, aql-i ad sleɣ akk i tedwilt-agi, ad ǧǧeɣ nnuba i wiyaḍ. Ihi akka, bonne soirée à vous tous. Tanemmirt-im. S-iniɣ azul i Dda Crif, azul fell-ak. Amek telliḍ a Sonia? Labas, i keččini, ɣef ṣṣut-ik? Ana raḥeɣ tamurt. Asmi lexmis. Ah, tezgiḍ di tmurt keččini, aql-i seqḍeɣ. Tura kul ass ad tṣubbuḍ, nekk ad qqimeɣ da. Arwaḥ. Arwaḥ a Sonia, arwaḥ. Amek ttilin di tmurt, ur ten-yuɣ wara? Labas a Sonia, raḥeɣ lami di Twertiran, raḥeɣ Friḥa, raḥeɣ dewwreɣ-d nnuba, ddeqs. Ay, yelha, igerrez ihi. Ini-yi. Yerna yedda-d, ass-a yusa-d mmi. Lɛeslama-s. Lɛeslama-s. Tili-aɣ-d labaɛid, ini-ak ad aɣ-d, ur tteqqaleɣ ara ɣer Lezzayer, ini-ak tili-yi-d labaɛid n dayen, ɛas-as-iniɣ i Sonia ma ɣ-taf labaɛid. Tennum Radio Numidya tettaf-d irgazen i tlawin, tilawin i yirgazen, zewǧeɣ akk. Rebḥa tafat, ad s-d-naf yiwet. Attan, attan, twalaḍ, si zik bdiɣ-tt-id si yal tibḥirt tajeǧǧigt, wwiɣ-tt-id ar Marikan, xerṣum ad awiɣ ttwab. Ma semman arraw-nsen Sonia, ma semman, win d-yesɛan taqcict s isem-is Sonia, iɛumm-iyi. Dda Crif, ad s-d-naf tameṭṭut i mmi-k, ur s-d-nawi Nadia Baroud ad s-tecnu di tmeɣra-ines, akka. Ruḥ a Sonia. Ncallah. Ncallah, atan dinna. Atan ad d-isel, ihi, lɛeslama-k. Aql tuḥwaǧ kra a Sonia, aql-aɣ daya. Ayen ur kem-ttsamaḥeɣ ara ma tuḥwaǧ kra dayen deg Lezzayer. Seɣzi leɛmer-ik. Yettuма di Lezzayer i telli, aql-ik dinna tuɣaleḍ. Nniɣ-ak-d Nadia Baroud, tessneḍ-tt neɣ ala? Ur ssineɣ ara, xaṭi. Ay, ay, ay. Mliḥ. Tessneḍ-tt, sɛeddi-d mmi-k, sɛeddi-d mmi-k a Dda Crif, sɛeddi-d. Azul fell-am a Sonia. Azul, ɛeslama-inek a gma, Radio Numidya deg Marikan. Wa twaliḍ-t-id? Ur ttwaliɣ. Ah, ttwaliɣ, azul fell-ak. Azul fell-awen. Azul, ɛeslama-inek. Nekk ur tteqqaleɣ ara ɣer Lezzayer. Yella win iruḥen ɣer Fransa, yeqqel ula d keččini. Akka, tura ad d-yaf, llant, llant. Ladɣa tiqbayliyin teččur ddunit. Nettagad, Fransa tuɣal nneɣ. Hadi mačči Fransa, dinna Kanada. Ah, yebɣa deg Marikan. Ih, ini-d akka. Meqqer ccɣel-is ziɣ. Atan ihi Nadia Baroud yid-neɣ, nettat i d tinebgit tameddit-agi. Isem-ik ma ulac uɣilif? Ɛebdellaṭif. Ɛebdellaṭif, lɛeslama-inek. Atan tinebgit-nneɣ d Nadia Baroud. Ass-agi, d acu as-tiniḍ? Tzemreḍ ad thedreḍ yid-s, tettwaliḍ-tt di tilivizyu, tselleḍ-tt di radyu. Ass-agi attan dagini srid. Nadia Baroud d tacennayt i yellan meɛrufet, surtout tella deg l'ENTV, tettban-ay-d aṭas. Taxira-yi tɣab, ɛla kulli ḥal. Naɛam. Tesɛa d tachanteuse i yellan tesɛa la voix, Allah ibarek, akken i qqaren ḥninet. Tecna f tyemmat, tecna f tegmat, tecna f tayri. Parmi les chanteurs imeqqranen n la Kabylie. Voilà. Akka, tanemmirt. Ixdem-d une petite biographie, c'est gentil. Voilà, wallah, même surtout d tacennayt i yellan tefka-d akken i qqaren ṣṣifa tacebḥant i tmeṭṭut taqbaylit. Voilà, la beauté kabyle, surtout. Ça rassure. Voilà. Tanemmirt. Ça fait plaisir ass-a aql-aɣ nehḍer yid-s. Ṣaḥit. Bɣiɣ ad s-d-iniɣ ma yella kra ujdid, ma yella. Yella justement, aql-aɣ atan kullec ar Sonia. Argaz d-tsellem lyamat-agi, ncallah. Ncallah, ncallah. Ça fait plaisir. Aql-aɣ nettraǧu. Merci, ṣaḥit. Tanemmirt-nwen. Salam aleykum. Tanemmirt, bslama, ruḥ di lehna. Tanemmirt. Nadia, ad nuɣal ad nemmeslay akkagini ɣef l'album neɣ tesfift-agini tamaynut. Ur ẓriɣ ara ma yella txedmeḍ-as adellel neɣ la publicité anda nniḍen. Ẓriɣ yella di YouTube i wid i kem-iḥemmlen. Ma yella timeɣriwin i d-theggaḍ neɣ yella wacu ara txedmeḍ i wakken ad t-issinen? Xedmeɣ yakan, bien sûr, je vais ad xedmeɣ, ncallah. Normalement, début d'été, ad xedmeɣ des galas spécialement pour pour la promotion de l'album-agi. Ad d-iɛeddi, ncallah, d liyamat, ncallah, le clip ad d-iɛeddi di les chaînes-agi n tmaziɣt, normalement, di les chaînes n Le clip-nni n Selbeɣ. Le clip-nni d-nesɛedda seg-llina, n Flamingo. Voilà. Anɛam. Le clip, ad d-iɛeddi le clip, quelques chansons, ncallah, des émissions. Aql-i ttruḥuɣ ttuɣaleɣ xedmeɣ quelques émissions ttɛeddint aussi di. U ncallah tilint yakk di les chaînes n kra. Mais donc, tura, bien sûr, tura d l'internet, netta ixeddmen, c'est le roi de تاع l'information, mi yella dinna, bien sûr, j'ai des échos, alḥemdulillah. Quand même, même pas une semaine, yewweḍ qrib 5000 de vues, ça va, ça m'encourage. D ayagi, nxeddem-it bac ad nili quand même, mačči bac ad nili aql-aɣ dagi quand même 5 ans xedmeɣ ara. Depuis segmi d-ilul Yanis. Voilà. Voilà, nerǧa cwiya akken kul ɛam akka ad nessewǧed. Mais c'est pas, amek akka neqqar, c'est pas évident. Xaṭer lazem kul merra ad txemmeḍ f le texte ajdid, ḥaǧa mačči consommée, ayen ur cnan ara yakk, les musiques daɣen ad d-nadiḍ. Nekk aql-i nniɣ-am-d. Amek? Nniɣ-am-d, nekk aql-i nniɣ-am-d. Ma tebɣiḍ tizlatin n tayri, sentimental, am akken i s-neqqaren. Ladɣa ma terniḍ-as les musiques, ma terniḍ-as la musique turque, ma terniḍ-as la musique turque, atan ad terẓeḍ yes ddunit. Nniɣ-am-d ma tebɣiḍ, akka, ma tebɣiḍ tizlatin n tayri, aql-ikem tettwaliḍ, llan isefra-inu daɣen di YouTube, tzemreḍ ad tesleḍ. Ma twalaḍ dayen ad kem-iɛeǧben, tzemreḍ ad ten-teddmeḍ, tzemreḍ ad ten-tecnuḍ. Ma tebɣiḍ lḥif, ma tebɣiḍ amaru, ini-yi-d isentlen neɣ les thèmes i m-yehwan. Par contre, j'ai vraiment, ma la txedmeḍ akkagi un texte fell-am, f ton histoire, j'aimerais bien la chanter. Peut-être je vais l'exprimer deg-s, je sais que ça va être une belle chanson. Ma tebɣiḍ, bien sûr. Llan isefra, atni-d di YouTube lakked Facebook, ɣef wayen akkagi. On va en choisir yiwet, akkagi, xtir-as, ad nefren, ad nxeyyer akka lḥaǧa lɛali qui représente vraiment l'histoire akkagi de Sonia, une femme algérienne, tamaziɣt. Yakk lḥikaya akkagi, ad tt-id-nejmeɛ, le texte ad t-nexdem. Tanemmirt. Kemmini ṣṣut-im nniɣ-am-d yeǧhed u yelha aṭas i tezlatin-agi-nni, le slow, am akken i s-qqareɣ nekkini. Akka. Nɛam, u daɣen lḥewzi lakked cceɛbi, daɣen tettakeḍ akken ilaq lḥal. Tzemreḍ, telliḍ kemmini, yella Idir At Lḥaǧ daɣenni, yesɛa ṣṣut-is yeǧhed, i wakken ad yexdem lmaluf, ad yexdem aɣanib akkenni. Et parce que la base, a Sonia, kuni yesɛa la base andalus, kini xedmeɣ akka ɣef l'andalus, asmi lliɣ di lycée, c'est la base-nni n andalus, mbeɛd xedmeɣ cceɛbi, c'est normal. Wigad i xedmen yakk la base andalus, d'ailleurs, même ma truḥeḍ akkagi, puisqu'on parle chanteur-nneɣ. Nɛam. Rebbi yerḥem Meɛṭub, eh ben, la base-nni akk cceɛbi, d'ailleurs, netta-t. La base, le conservatoire. Oui. Wid i ixedmen, txedmeḍ conservatoire, kemm neɣ ala? Eh, le conservatoire, amek? Txedmeḍ le conservatoire? Non, pas le conservatoire, xedmeɣ di lycée, xedmeɣ mɛa, c'était Cheikh Lino d Lɣebrini, déjà, lui, il était conservatoire, mais أنا, j'ai pas, comme j'étudiais, j'ai pas pu, ça veut dire, xedmeɣ en même temps le conservatoire, mais on avait fait yak les bases, yak l'andalus, c'est-à-dire, je chantais plus à la base, yak de l'andalus, cennu. Nɛam. Et même cwiṭ, cwiṭ, U kemmini, txeddmeḍ akkagini alalen, les instruments? Ala, ala, tinna ur zmireɣ ara xedmeɣ la musique, jamais tekcem-iyi deg uqerru, ẓriɣ ara. Pour moi, ça a toujours été difficile, hein, c'est ma, et pourtant j'adore, hein. Tura ilaq ad teddmeḍ tičenčunin-nni n l'Espagne, tidak-nni n ṭṭar, la kul. Ad tḥefḍeḍ winna, bdu s win, mbeɛd cwiṭ, cwiṭ. T'as pas besoin de les répartitions, sahelt. Bṣaḥ les instruments, quand même, il faut avoir une petite base. Pourtant, les instruments, c'est pas ce qui manque, hein, chez moi. Nɛam. C'est dderbuka, alamma d lmandol, lɛud, kulci yella ɣur-i. Akka. J'essaie, inchallah, mes enfants, balak ma bɣan aql-i, mais apparemment, balak qqimen, bon, à part mon mari qui joue. Nɛam. Ihi, S lferḥ d ameqqran i kem-id-newwi ɣer Radio Numidya, ur ẓriɣ ara d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, asawaḍ atan ar ɣur-m. Ur ttṛaǧu ara ad kem-steqsiɣ d acu tḥemmleḍ ad teččeḍ, acḥal n warraw i tesɛiḍ, d acu ṭumubil i twalaḍ amek i steqsayen wiyaḍ. Nekk ad m-d-iniɣ, atan Radio Numidya telli, asawaḍ n radio. Acu tḥemmel? La paella, ini-d paella. Ah, tura, non, ḥemmleɣ akka les plats nneɣ, llan cwiṭ dagi. Ini-d la paella. Tura walfeɣ cwiya lmakla n dagi, bṣeḥ lmakla nneɣ wala ma ttuɣ-tt. Ala, ini-yi-d la paella. Par exemple, ass-agi. Niɣ twalaḍ acu m-nniɣ ad xedmeɣ, acu m-nniɣ? Anɛam, i tessewwayeḍ sgelli-nna. Tenniḍ tcedhaḍ seksu. Seksu xedmeɣ, taxfust ibawen. Akka. Ruḥeɣ ad m-d-iniɣ, txeddmeḍ la paella s seksu. Ah, xedmeɣ seksu weḥd-s. Kkes rruz-nni, txedmeḍ seksu deg umkan-is. Ah, wa, lmerqa-nni ur tezmireḍ ara a Sonia. Ḥaca ma s-terseḍ kan. Balak, c'est nouveau. Ilaq ad d-nesnulfu. Il faut, oui, bon, il faut rénover, bah, c'est revisité, une recette revisitée. I wakken ad tessemlileḍ gar idurar n Ǧerǧer akked idurar, ulac idurar, d l'Espagne, d luḍa. Aql-aɣ gar les Voilà, zdat n yilel agrakal. Kul amkan, kul tamurt tesɛa akkagi les plats-ines. Mais en général, nekkini, voilà, j'aime tout ce qui est bon, xeddmeɣ akka, bien sûr, tout ce qui se mange. Ur sɛiɣ ara zeɛma. Anɛam, nniɣ-am-d nekk ur kem-id-seqsayeɣ ara d acu tettetteḍ, d acu tḥemmleḍ, ad m-d-iniɣ kan belli Radio Numidya telli, asawaḍ yelli. Ini-d ayen i m-yehwan. Ma yella yiwwas, yaxi twalaḍ tikwal mi ara ɣ-d-ɛerḍen akkagi ɣer tedwilin, ad tini d acu ay d-yesteqsi? I lukan ay d-yini akka? Daymen ad truḥeḍ ad tbeddeḍ zdat lemri, ad theddreḍ d yiman-im, i wakken ur tɣelleṭeḍ ara, i wakken tura nekkini ad m-d-iniɣ d acu useqsi d-yusan di lbal-im, txemmeḍ ad am-t-id-fkeɣ, ur m-t-id-fkiɣ ara, aha efk-it-id i yiman-im tura, tefkeḍ-aɣ-d tiririt i wakken ad d-nsel. Non, on a fait le tour, je ne sais pas. Des fois, kni ad txemmeḍ deg-s, bṣeḥ ma d-awḍeḍ ar tedwilt, toujours, ẓriɣ ḍerru-yi-d akkagi ma sɛiɣ tidwilin, même à l'avance. Des fois, nekkini ttxemmimeɣ d acu ara d-tini l'animatrice-nni, l'animateur, ad s-ttarraɣ, ssewjadeɣ yakk iman-iw. Des fois, même en général, nekkini, bon, je suis spontanée, yeɛni, parce que ça va, yeɛni, lḥemdullah, yeɛni, ttafeɣ, c'est ce qu'on me dit, yeɛni, en général, les interviews, yeɛni, c'est-à-dire, je trouve quand même, je réponds, en général, c'est-à-dire, je ne suis pas celle qui tettnadi f les mots-ines, quand j'ai lfikra ad tkemmleɣ, ma bdiɣ akkagi l'idée-nni, lazem ad tkemmel. D'ailleurs, parce que bon, c'est vrai, l'enseignement, مع القراية، شو خدمة، ياك، ça m'a appris un petit peu à trop parler, même. نعم، نعم. Mais bon, voilà, c'est-à-dire, nuɣal am kenwi, les animateurs, il faut pas, on nous a appris, parce que d'ailleurs, on nous a appris à ne pas laisser le vide. Aha, mi yeɛfu Rebbi. Aha, sfehm-asen-d, llan kra semman-iyi-d lpost, semman-iyi-d ṛṛadyu, nnan-iyi-d ṛṛadyu, mi ara tt-nessexsi, ad teḥbes. Kemmini, ilaq-am abuṭun, akken ad kem-nessexsi, theddreḍ aṭas, ur tessusumeḍ ara. Mais il faut parler a Sonia, lukan theddeḍ aql-ikem di ṛṛadyu, ṛṛadyu, ça, c'est ça le, ur tezmireḍ ara, justement, c'est pas que la télé, des fois, avec les gestes et tout, on peut quand même s'exprimer autrement. Bṣeḥ di ṛṛadyu, lazem d awal-nni ara yessiwḍen l'idée, d awal lazem ad d-tafeḍ awal i ilaqen, il faut pas laisser le vide. Le vide-nni, d ilem-nni. Tuɣal d tannumi ula deg uxxam mi ara heddreɣ, ilaq mi ssusmeɣ, ilaq ad yi-d-rren awal, neɣ ma ulac ad kemmleɣ lehdur, ttagadeɣ ad yili yilem-nni, le vide. Exactement. Et comme moi, nekkini xedmeɣ la télé, xedmeɣ, c'est devenu peut-être bon, des fois, mes amis disent, bon, ça va. Yesteḥmilen, بصح wiyaḍ i d-nuni, vous me laissez parler, ok, d'accord. On a appris, force, c'est le métier, c'est le métier. Même l'enseignement, à Sonia aussi. Parce que l'enseignement, comme kini sɣareɣ i tumal les années-nni, c'est-à-dire, il faut quand même avec l'élève, il faut pas rester à chercher les mots, même pour la phrase, neɣ l'idée-nni, lazem ad tkemmleḍ, ad tt-id-txedmeḍ, ad tt-id-tebduḍ, ad tafeḍ kullec, ad tafeḍ ixef-is si kul ǧiha, ulac, Ad d-inin, acu teqqar tagi? C'est-à-dire, ils vont te prendre pour quelqu'un qui sait pas de quoi il parle. C'est ça, c'est des fois bon. C'est ça. Lukan tura kem-id-steqsiɣ, kemmini mi tebdiḍ, baba-m yella yesseklas-ikem, ixeddem-am akkagi mi ara tcennuḍ, yettɛawan-ikem. Tura imi iwala yelli-s tesɛa, ɛeddant 20 n tesfifin u tettwassen deg umaḍal d tirni, d acu i m-d-yeqqar? D acu? Amek i kem-yettwali tura? Tura, ils sont fiers, iɛedda, yeɛni, le stade-nni, lḥemdullah, yeɛni, même vis-à-vis de la famille, ma yeffeɣ akka, ad iruḥ ar tmurt et tout, quand on lui parle de moi, déjà, il est fier parce que, lḥemdullah, nekkini, balak lukan i yella netta deg umḍiq-agi, netta ad d-ihḍren axir di temnaḍt-agi, ça veut dire, am d-ini, la plupart n wid i d-yennan, amek i d-tenna tmeṭṭut-nni tɛedda tgelli, elle a un petit peu résumé ma carrière. Lḥemdullah, Sonia, ça donne teffeɣ ɣer ccna et tout. Mais, lḥemdullah, l'image-inu, je pense que, en tant que déjà algérienne, tamaziɣt, mbeɛd taqbaylit, il faut représenter la femme-nni, justement, préserver l'image-nni n tmeṭṭut, tameṭṭut n, amek ara m-d-iniɣ, que c'est-à-dire, ma tkecmeḍ akka la famille neɣ ad tecɛel la télé, amek i m-d-nnan, on te respecte. Et le respect-nni, c'est ce qui reste, ça veut dire, برغم انه ccna-yagi zik mal vu, même ar tura mazal. Llan, llan, llan temnaḍin akka kem-id-walin, ccɣel, mais amek, comment, une femme, tfehmeḍ-iyi-d? Nɛam, mi ara twaliḍ kemmini, tɛeddaḍ di tedwilt n icennayen n uzekka, tɛeddaḍ di tilivizyu, u tura tadwilt-nni n Lḥan wa Cabab neɣ aẓawan d yilmeẓyen, am akken i s-neqqar akkagi s teqbaylit, ssawalen-d i Nadia Baroud, i wakken ad truḥ ad teḥḍer, wa twali icennayen n uzekka. Kemm telliḍ d tacennayt uzekka, 25 iseggasen ɣer deffir, ass-a ad am-d-ssiwlen i wakken ad twaliḍ icennayen n uzekka. D amek i ten-tettwelliheḍ, u amek i ten-tettwaliḍ imi tɛeddaḍ-d yakan syin? Bon, déjà, أنا, je pense même, lḥemdullah, nekkni les anciens, même asmi nebda akkenni, llan, bon, amek ad d-nini, فيهم وعليهم, ça veut dire, llan wigad, ils nous ont soutenus, toujours, ils m'ont encouragé, balak nekkin daɣen fkiɣ l'image ilaqen, ttqadareɣ win i di, ḥta i iɛeddan akka qbel, j'aime dire, amek am d-iniɣ akkagi, meḥsab netta i ikecmen ar lfenn-agi, s annar-agi qbel-i, nesɛa akkagi, yella lqanun. Ça veut dire, yella le respect umeqqran, win i kem-ifaten ar lfenn. Llan wigad-agi tura ur ssinen ara ṣṣeḥ lqima-agi n inaẓuren-agi, tfehmeḍ-iyi, tbeddel cwiya lɛeqliya. Ṣṣeḥ nekkini, wigad-agi, imecṭaḥ-agi, toujours, je pense, ana ulac win ad yasen zeɛma il va dire le contraire. Même mi ruḥeɣ, nniɣ, même di la relève ma ttwaliɣ. Des fois, oui, tu le vois, belli ils sont pas valables, mais je ne viendrai jamais, zeɛma, ad ten-qerḥeɣ, zeɛma, s wawal, neɣ, je dis toujours, il faut travailler, il faut, ça veut dire, acmumeḥ toujours yella, les encourager. Parce que surtout, kagi di la chanson n teqbaylit, asmi kagi ruḥeɣ ɣer, justement, le programme-agi, j'ai vu déjà, machallah, alhamdoulilah, déjà la chanson tmaziɣt, elle était bien représentée, soit di teqbaylit, neɣ tcawit, neɣ, et la preuve, trois fois de suite, c'est des Kabyles qui ont gagné. Déjà, c'est un honneur pour nous. Mais voilà, ça veut dire, nettɣimi toujours, surtout ma teɣliḍ d lɛibad i yessnen akkagi, i yettqadaren-kem. Kemmini, il faut toujours tefkeḍ afud i wigi, les encourager. Parce que llan wigad akkagi, les anciens, cwiya, ils sont un peu stricts, nessen-iten. Et ccɣel, ils nous ont pas accepté lweqt nekkni nebda, on avait du mal cwiya, llan kra kan akkagi, ddmeḍ gar-asen. Ça veut dire, il y a là, toujours akken la jalousie, yettwali amkan-is. Nekkini, non, alhamdoulilah, j'ai pas ce problème, Sonia. Je pense que la relève-agi, c'est pour, surtout kagi de la ccna n teqbaylit, c'est pour nous. As-iniɣ, cwiṭ, ayen ad yernu, amek i d-yenna akkagi imsefliden i iɛeddan, ayen ad yernu i ccna n teqbaylit, as-nini lɛeslama, mreḥba, parce que, et je pense que, ncallah, ad d-yawi Rebbi, ncallah, ad d-tawiḍ kra seg maynuten-agi, neɣ seg wigad i ikecmen. Alhamdoulilah, j'ai, yeɛni, de bonnes relations yid-sen, J'encourage quand il faut, même mačči kan di lfen, di kullec. Yeɛni, di terrain, lḥemdulillah, non. Je pense que c'est ce qu'il faut faire. Voilà. Tanemmirt tameqqrant, nekk bɣiɣ ad am-iniɣ tanemmirt yirkelli ɣef wayen i d aɣ-d-tenniḍ, ayen i tebḍiḍ yid-neɣ tameddit-agi di Radio Numidya. Ssarameɣ tesɛeddaḍ tagnit yelhan igerrzen, u mazal ad nettemlil yid-m di tegnatin n lxir sya ɣer zdat. Bɣiɣ kan ad ɣ-d-tiniḍ, ma ulac uɣilif, amek i tḥulfaḍ iman-im tameddit-agi deg uxxam? Neɣ tella tergagit? Wallah, ḥulfaɣ iman-iw d axxam-iw, amek akka d-tenniḍ, ulac, yeɛni, ulac yakk les protocoles, ḥulfaɣ iman-iw, yeɛni, bien, très bien, à l'aise, yeɛni, il y a des vérités, llan lehdur, balak c'est la première fois ten-iniɣ dans une radio, yeɛni, ur tteffreɣ ara fell-am. Nɛam. Parce que, bon, c'est vrai qu'en général, kagi, ḥulfaɣ iman-iw gar la famille, même wigad imsefliden i d-isawlen yakk, ḥulfaɣ-as akkagi, même wigad akka meḥsab i ssneɣ, qerben-iyi, c'est ma famille, xaṭer bɣan-iyi, même wigad, même dans les petites critiques, ḥemmlen-iyi, bɣan-iyi lxir, bɣan-iyi, mačči critiquer pour critiquer, neɣ, voilà, yeɛni, ḥulfaɣ iman-iw akkagi lliɣ deg salon avec ma famille, et je discutais, et voilà, et on se disait les quatre vérités. Moi, j'aime amek ad d-qqareḍ akka, yella lḥaǧa akkagi ma m-tt-id-inin xir, xir balak ad tseggmeḍ iman-im, ad tbeddleḍ, ad tkurijiḍ iman-im, wala ad telḥuḍ, kemmini amek ad d-qqareḍ akka di ṭṭlam, ur tettwaliḍ ara, akkagi c'est bien, même les émissions akkagi-inem, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. C'est pas des émissions juste pour jeter des fleurs. Akkagi d-tjebdeḍ yakk ayen i yellan, amek i qqaren di tsuyt yakk, iddem-it-id. Uɣenja. Atan wwḍen-d sin isteqsiyen di Facebook, yiwen sɣur Amelia Menṣuri, wayeḍ sɣur Céline Rateb. Dɣa Amelia Menṣuri tenna-yam-d: d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef Sofia Belamri? U tenna-yam: bonne continuation à la diva, kemmini. Ma d Céline Rateb tenna-yam-d: tanemmirt, azul d ameqqran pour la grande diva Nadia Baroud. Tenna-yam-d: vous faites le buzz avec le nouvel album Ay Argaz. Tenna-yam-d: bravo Reina. Tenna-d: coucou, ad t-id-qqareɣ am akken i t-id-tura. Tenna-d: est la plus grande fan au monde, Sofia Belamri. Tenna-yam-d sɣur les filles de Télémli. Atan ihi, d acu ad d-tiniḍ ɣef Sofia? Tettmettat fell-am. Lbarrio, yessi-s n lḥuma-inu, aya, c'est bien. Atan ihi, yessi-s n Télémli, urant-am-d. Ad sent-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛni, ttsellimeɣ fell-asent aṭas, sslam ameqqran syagi, si Radio Numidya. Ad sent-iniɣ merci beaucoup, semmant-iyi Reina, xedment-iyi-d nekkini la reine. Voilà. Bon, ad d-iniɣ nekkini, yeɛni, wwḍeɣ ara, lḥemdullah, aql-aɣ cwiṭ. Ayen i nexdem akk di lfen-agi, balak ur yettɛedday ara, llant, yeɛni, timeqqranin fell-i, llant igad balak yestahlen le titre-agi. Ad sent-iniɣ merci. Sofia, ad sent-iniɣ, sɛiɣ snat tullas d weqcic. Sofia, c'est ma troisième fille. Parce que amek tettḥarab f yemma-s, lḥeqq, tettɛawan-iyi, m'encourage, angi ddiɣ, c'est-à-dire, surtout, netta, c'est, huma yakk, c'est une championne تاع l'internet, akka tessen. Axir, u nekkni twalaḍ, c'est pas une génération vraiment internet. Tettɛawan-iyi, tettak-iyi zeɛma afud di kullec. Ad s-iniɣ merci beaucoup, Rebbi ncallah ad tt-id-yerr, c'est kullec, c'est leḥlal, u bonne continuation di leqraya-nkent, a tullas, balakut, balakut leqraya, man, le hobby après. Après, c'est lhiwaya, c'est après, voilà. Akka. Tanemmirt tameqqrant a Nadia Baroud, imi telliḍ yid-neɣ, s lferḥ d ameqqran i d-nemlal yid-m, u ssarameɣ ad nettemlil di teswiɛin n lxir yecban tagi. Afud igerrzen di leqdic-im, u azul d aḥmayan sɣur Camélia-inu, i m-yeqqaren tanemmirt ɣef tezlit-nni. Inès, la prochaine chanson, ça sera juste pour toi. Terfa. Voilà. Terfa, terfa, asenfi tt-id-tessufɣeḍ, tefreḥ, tenna-yi-d fell-i. Umbeɛd asenfi kem-twala di tilivizyu, tenniḍ-as cniɣ ɣef Mélissa, umbeɛd mi d-tlul Camélia, uɣaleɣ, tenna-d ziɣ teskiddibeḍ f yelli-s i tecna, nekk ɣileɣ fell-i. Bayen, bayen. Inès, am xedmeɣ, am xedmeɣ, teshel n tezlatin n Camélia. Suden-iyi-tt, ncallah afud igerrzen ula kemmini, leqdic-agi-inem i txeddmeḍ yakk i teqbaylit, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, di la radio, i txeddmeḍ, merci beaucoup. Wigad i d-yettaken yakk, yeɛni afud i la radio-yagi, il faut continuer, aql-aɣ yakk yid-m, nekkni anda teḥwaǧeḍ, aql-aɣ dagi. Et tu verras, mačči kan d awal. Ncallah, ncallah, am d-isiwel uɛessas n tmurt-agi, i wakken ad d-taseḍ ad txedmeḍ tameɣra dagi i Leqbayel yellan d Imaziɣen, yellan dagi di Marikan. Ncallah ad ili, ncallah ad ili, di Ktewrup, ncallah ad nemlil. Dinna s wanwali yakk Leqbayel-nneɣ dinna, ncallah ad s-ngerrez tameɣra. Niɣ ailleurs, et voilà, u semḥet-aɣ ma yella gar kan neɣleḍ niɣ acu d-nenna, d aya ad d-nini. I Leqbayel-nneɣ yakk yellan deg umkan di lɣerba, surtout iɣriben, parce que ẓriɣ ḥwaǧen aṭas i lḥamu-agi, ṣṣut n la radio. Et reste comme ça, ne change pas, Sonia. Tanemmirt, nekk deg yiḍelli n wass-a n uzekka. Akken i s-neqqar-aɣ, nxeddem akken newɛa, maca nxeddem seg wul. Akkagi, win i iḥemmlen kra, ur yezmir ara ad t-yeǧǧ, tezdeɣ radio-yagi deg idammen. Ferḥeɣ nezzeh imi mmeslayeɣ yid-m, aṭas iseggasen ayagi-nni imi nemfaraq, yessemlal-aɣ-d Facebook, wass-agi srid aql-ikem di Radio Numidya. Afud yelhan di leqdic-im, iḍ ameggaz, u ttsellimeɣ fell-am aṭas. Merci. Tanemmirt a Nadia, ula d nekkni ay imsefliden akkagi ara nemfaraq i wass-agi. Ssarameɣ tesɛeddam tignatin yelhan igerrzen yid-neɣ. Ad nemlil yid-wen ussan i d-iteddun d inebgawen nniḍen, am akken i t-id-qqareɣ yal tikkelt. Tizlatin n Nadia Bouroud mazal ad d-tɛeddint, imi teẓram yal tikkelt i ma ad d-nawi anaẓur, tizlatin-is ad iɛeddin deg wahil. Ihi, i widak i tt-icedhan, u d wid ur tt-nessin ara, i wakken ad tt-issinen yid-neɣ, ad walin d acu i tcennu. Wa d awen-iniɣ, am akken i t-id-qqareɣ yal tikkelt, ma tella-d teɣzi n leɛmer, ad nezzi ɣer da ɣur-wen, f ayen imeɛnen ad nqeṣṣer srid deg usadrar-nwen, s yal tikkelt nniḍen ma nedder, agerrez deg liser, neǧǧa-ken, tanemmirt, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, war timlilit. Ṭṭir-inu, ilaq ad qebleɣ akka yegra-d, ad t-waliɣ yethenna ṭṭir-inu. Yani d ameqlaq, ttwaliɣ lexyal-is, ɛzizen tasa, uxxam ixuṣ. Afus tiɣratin, yewweḍ-d lweqt-is, zzwaǧ aseɛdi yeffeɣ s ubernus. Anida muqleɣ, ttwaliɣ lexyal-is, ɛzizen tasa, uxxam ixuṣ. Afus tiɣratin, yewweḍ-d lweqt-is, d zzwaǧ aseɛdi yeffeɣ s ubernus. Arwiɣ leɛtab, mi meqqer iruḥ ṭṭir-inu. Amek ara ṣebreɣ mi iruḥ iɣab, yewɛer lfiraq ṭṭir-inu. Ilaq ad qebleɣ akka yegra-d, ad t-waliɣ yethenna ṭṭir-inu. Ilaq ad qebleɣ akka yegra-d, ad t-waliɣ yethenna.